Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur 5. 1. október. Í upphafi fundar áður en gengið til dagskrár upplýsir forseti að borist hefur ósk borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að leita verði afbrigða til að taka á dagskrá tillögu að ráðast verði í tafarlausar neyðaraðgerðir til að bæta umferðaröryggi við gatnamót Sæbrautar og Kleppsmýrarvegar. Mun forseti leita afbrigða í lok fundar. Þá gengið til fyrsta máls á dagskrá sem umræða stefnumótun í málefnum innflytjenda og úttekt OECD að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata, Viðreisnar og Vinstri græna og frummælandi Stefán Pálsson, borgarfulltrúi. Borgarfulltrúum ætti að vera kunnugt útkoma skýrslu OECD fyrir 3 vikum síðan sem að unnin var að beiðni stjórnvalda og þá sérstaklega Guðmundar Inga Guðbrandssonar félagsmálaráðherra og mikilvægt innlegg í vinnu við fyrstu innflytjendastefnu Íslands sem áætlað að samþykkja innan skamms fyrir árin 2024 til 2038. Og það kann að í rauninni koma einhverjum á óvart að slík stefna sé ekki við lýði og hafi aldrei verið samþykkt. Nógu menn til í að ræða afmarkaða og sértæka hluti af málefnum sem að snúa að útlendingum í íslensku samfélagi og svo umræða ekki alltaf uppbyggileg eða falleg. Forsenda fyrir góðri stefnumótun náttúrulega að hafa gögnin, hafa upplýsingarnar og þess vegna var mjög gott að fá þessa vönduðu og miklu skýrslu frá OECD og það kallaði eftir þessari umræðu, kannski til þess að gefa borgarstjórn bara tilefni og hvata til þess að kynna sér efni hennar. Auðvitað margt í skýrslunni sem að sérstaklega snýr að ríkisvaldinu, annað kannski að fulltrúum atvinnulífsins, en ég tel að það sé mjög margt í henni líka sem að hefur bara erindi við sveitarstjórnarstigið og þar af leiðandi þennan sal. Og þungamiðja í þessari skýrslu áherslan á tungumálið. Tungumálakennslu, íslenskukennslu á öllum skólastigum og sem hluti af fullorðinsfræðslu. Það dregið fram að við séum langt á eftir til að mynda hinum Norðurlöndunum þegar kemur að bara framboði á íslensku námi fyrir nýja Íslendinga. Bent á dæmi sem hafa gengið sérstaklega vel. Það talað luxemburgíska módelið svokallaða sem að felur í sér 200 tíma launað leyfi fyrir starfsfólk á vinnumarkaði til þess að fara í íslensku námskeið bara á vinnutíma þar sem að vinnuveitendur og ríki skipta kostnaðinum. Á meðan á Íslandi heyrir það til undantekninga að menn fari í meira heldur en þessa 200 tíma sem að í boði í námskeiðum þar sem ekki sérstaklega sundurgreind með við bakgrunn og færni þátttakenda þar. Það En þó svo að kannski tungumálaþátturinn sé stærstur í skýrslunni, þá líka vikið að öðrum þáttum. Það
Í kafla 2 til að mynda rætt það hvað hlutfall útlendinga miklu hærra á leigumarkaði heldur en heimamanna, hversu miklu hærra hlutfall útlendinga teljast vera í of þröngu húsnæði og of lélegu og skýrsluhöfundar benda sérstaklega á að mikilvægt tæki í þessu sé aukið framboð af félagslegu húsnæði. Það bent á að meira en helmingur kæra til verkalýðsfélaga vegna bara brota á starfsfólki komið frá útlendingum. Og þar við nú komin inn á mál sem að verður tekið á dagskrá hér síðar í dag sem að tillaga félaga minna eða hugsjónasystkina minna í sósíalistaflokknum varðandi vinnumarkaðsmál. Og við sjáum líka ábendingar eins og í kafla 4 það að á Íslandi sé lægra hlutfall innflytjenda heldur en innfæddra í störfum hjá hinu opinbera, ríki og sveitarfélögum, heldur en í svona samanburðarlöndum og Norðurlöndunum sérstaklega. Þetta bent á að í Danmörku og Noregi séu beinlínis kvótar hugsaðir til þess að jafna þetta og velta upp þeirri hugmynd hvort það sé eitthvað sem að menn ættu að taka til athugunar hér heima. Skýrsluhöfundar eru mjög skýrir varðandi það að heimgreiðslur séu skaðræði þegar að kemur að því að tryggja það að öll börn, eða sem allra flest börn, fari inn í leikskólakerfið. Og það bara mjög augljós og sláandi fylgni milli þess hvernig börnum tekst að fóta sig í skólakerfinu og þess að þau fari snemma inn á leikskólana. Það líka áhugavert að miklu púðri í þessari skýrslu varið í það að kalla eftir gögnum hvers konar og þar hljótum við að velta því fyrir okkur hvort að þar liggi boltinn að einhverju leyti hjá okkur. Það virðist vera mjög erfitt að finna bara niðurbrot eftir fæðingarlandi við hverskyns rannsóknir og því svona velt upp hvort að svona mjög orthodox túlkun á persónuverndarsjónarmiðum standi í vegi fyrir nákvæmara niðurbroti og rannsóknum og hvort að þetta mikla og ríka skólasjálfstæði sem að við höfum í okkar kerfi sé kannski tvíeggjað sverð þegar að kemur að þessum málum. Stundum eins og skýrsluhöfundar benda á þá tekur þetta á sig furðulegar myndir eins og þegar að menn eiga í miklum vandræðum til að leggja mat á brottfall nemenda úr framhaldsskólum. Skipt eftir uppruna að þá eiga menn í miklum vandræðum með að átta sig á því hverjir af þessum nemendum hafi verið skiptinemar sem hafi hreinlega bara komið til landsins í 1 ár og þess vegna kannski ekkert undarlegt við það að þeir hafi horfið frá námi ári seinna. Þetta er dæmi hluti sem að bara vertværi fyrir sveitarfélag eins og okkur að leggjast yfir. Hvað það sem að við getum hjálpað? Sem fyrr segir, megnið af umfjölluninni, langstærsti kafli skýrslunar snýr að íslenskukennslunni. Þar sem verið að benda á að námskeiðin fyrir fullorðna, þau hafi einkum beinst að atvinnulausum, þau hafi einkum beinst að
að þeim sem fengið hafi hér alþjóðlega vernd, en í rauninni hafi sko gleymst sá hópur sem að kemur hingað bara til að mynda í gegnum sko fjölskyldumeðlimir þegar sem að fara bara eftir EES leiðum hingað inn á vinnumarkað. Því að það er líka bent á, og það er það sem er sagt svo skýrt í skýrslunni, að þrátt fyrir ýmsar brotalamir að þá eru Íslendingar í ótrúlega góðri stöðu til að vinna vel með þennan hóp vegna þess að atvinnuþátttakan svo mikil. Vegna þess að við erum með miklu hærra hlutfall af innflytjendum frá EES löndunum, við erum með svona minnsta kynjamunin í atvinnuþátttöku útlendinga og þar mætti lengi telja. Það var stofnað sem sagt til þessarar umræðu, ekkert til þess að setja einhverja putta á loft og leita að einhverjum sökudólgum, heldur bara beinlínis til þess að við hefðum færi á að ræða þessa ágætu skýrslu og draga lærdóma. Borgarfulltrúi Stefán Pálsson hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Nú þætti mér gott að fá upp á skjáinn glærur. Ég langar að þakka Stefáni Pálssoni borgarfulltrúa fyrir að nálgast þessu umræðu nákvæmlega svona. Það er mjög mikilvægt að ræða þessi mál. Þessi skýrsla, glöggt gests augað og allt það. Hún var unnið fyrir félags- og vinnumarkaðsráðuneytið og umræðan fólk með erlent ríkisfang hefur verið áberandi í samfélaginu undanfarin misseri, en hún hefur verið aðalega beinst að flóttafólki og ágætt að hnykkja á því að þegar talað innflytjendur í átt við fólk sem flytur hingað sjálfviljugt til landsins með það í huga að hefja nýtt líf og vera hér til frambúðar. Og í þessari ræðu minni ætla ég svona bara rétt aðeins að fara yfir það sem við erum að gera. Ekki til þess að segja það að hér sé allt fullkomið og við séum búin að finna upp hið endanlega kerfi, heldur bara aðeins að varpa ljós á það. Því að stundum í umræðinni látið eins og ekkert sé gert. En síðan hlakka ég til að heyra umræðina hér í dag og vonast til þess og gerir ráð fyrir hún verði málefnileg og öflug. Í skýrslunni kemur fram að innflytjendur á Íslandi séu tiltölulega einsleitur hópur. 80% þeirra koma frá EES-löndunum. Hlutfallslega hefur innflytjendum fjölgað mest á Íslandi síðastliðinn áratug af öllum ríkjum innan OECD og á landinu öllu eru þeir 80.000. Atvinnuþátttakan er mjög há og hefur verið og það eru gríðarleg verðmæti í því. Samkvæmt Hagstofunni eru innflytjendur 23% allra þeirra sem eru á íslensku vinnumarkaði, en það eru þó blikur á lofti og það er áhyggjuefni að sjá vaxandi atvinnuleysi á meðal þessa hóps. Heilt yfir kemur ítrekkað í ljós að færni innflytjenda á Íslandi nýtist oft ekki nægilega vel á íslensku vinnumarkaði. Meira en þriðjungur hámenntaðra vinnustörf sem krefjast minni hæfni en þeir búa yfir og oft eru það störf í þjónustustörfum sem tengjast ferðamennsku. Góð íslensku kunnátta lykilatriði þegar kemur að inngildingu og aðlögun að samfélaginu, en tölurnar sýna okkur enn og aftur að íslenska er stærsta hindrun innflytjenda að okkar samfélagi. Bara 18% innflytjenda segjast hafa góða kunnáttu í málinu og nefna ítrekkaða skortur á íslensku valdi því að þau fá ekki tækifæri á vinnumarkaði. Og hvað ungu kynslóðirnar snertir, þá er námsárangur barna sem fæddur á Íslandi en eiga foreldra með erlendan bakgrunn, hann er áhyggjuefni. Þeim gengur einfaldlega ekki nógu vel í PISA-könnuninni og eiga erfitt með að skilja og túlka einfalda texta á íslensku. Eins sjáum við merki það í okkar kerfi að börn með erlendan uppruna eru líklegri til að fara aldrei á leikskóla en börn með íslenska foreldra. Og við vitum það hefur veruleg áhrif á alla skólagöngu ef börn læra ekki íslensku strax fyrstu árin. Aðeins vegna þess að Stefán Pálsson borgarfulltrúi nefndi heimgreiðslurnar og athugasemdir OECD, þá tek ég undir það að það gengur alls ekki að vera með heimgreiðslur þannig útfærðar að foreldrar geti sleppt í að senda börnin sín og svipta þau leikskólagöngu.
Hér hefur þó á Íslandi verið aðalega útfært þannig, þessar heimgreiðslur þannig að það sé skilyrði fyrir því að fólk þiggi plássið ef það býðst og þá falli niður heimgreiðslurnar ef fólk hins vegar hafnar plássinu. Þannig að ég veit ekki til þess að OECD hafi rannsakað þá útfærslu. En í skýrslunni lagt til að bætt verði í gagnasöfnunum innflytjendur, íslenskukennsla aukin, unnið að því að auka menntun og færni innflytjenda og lögð verið áhersla á inngildingu fjölskyldna sem flytjast til landsins vegna vinnu. Nú mannfjöldinn, þessar niðurstöðar ríma mjög vel við reynslu okkur hjá Reykjavíkurborg og borgin hefur náttúrulega ótal snertifleti við innflytjendur gegnum leik- og grunnskóla, frístunda- og íþróttastarfs og þjónustumiðstöðvarnar en síðasta áratug hefur fjölgað jafnt og þétt í hópnum. 2013 bjuggu í Reykjavík rúmlega 13.000 innflytjendur en á síðasta árið 2023 voru hér 35.000 sem fjórðungur Reykvíkinga, langflest frá Póllandi. Haustið 2022 voru tæplega 21% barna í grunnskólum með annað móðurmál en íslensku og nærri 33% í leikskólunum. Síðustu ár hefur farið fram mikil stefnumótun í málefnum innflytjenda sem hefur skilað sér í ýmsum verkefnum. Starfsfólk borgarinnar metur færni grunnskólabarna í eigin móðurmáli við komu til landsins með sérstökum matstæki og það hjálpar kennurum að átta sig á hugtakaskilningi barnanna. Og svo árlega íslenskukunnátta mæld með millimála könnunarprófinu og sama á við börn í leikskóla með erlenda bakgrunn, stuðningur og þjálfun síðan metin til hliðsjónar við þessi próf. Og fyrstu vikurnar eða mánuði, allt eftir þörfum, fara elstu börnin í sérstök íslenskuver, en 4 slík eru í borginni og starfið þar miðar að því að undirbúa börnin betur fyrir þáttöku í íslensku skólastarfi. Velkomin í hverfið þitt, hófst árið 2018 í öllum hverfum borgarinnar og ætlað að taka heildrænt á móti nýjum fjölskyldum sem flytja til landsins. Og svo það miðja máls og læsis sem var sett á fót 2016, styður við starfsfólk skóla- og frístundasviðs, meðal annars í málefnum fjöltengdra barna. Og þar starfa brúarsmiðirnir sem eru tvítengisráðgjafar og þeir byggja brú á milli fjöltengdra barna og foreldra við starfsfólk skóla- og frístundasviðs og hjá miðjum máls og læsis eru námskeið, vinnustofur og fræðsluerindi fyrir starfsfólk og foreldra. Og svo erum við með að styðja við samtökin móðurmál með því að veita þeim gjaldfrjáls afnot af skólahúsnæði þar sem að börnin fá kennslu í sínu eigin móðurmáli sem mjög mikilvægt til þess að þau læri önnur tungumál. Svo það sammála sem eitt af okkar nýrri verkefnum þar sem börn með íslensku sem móðurmál hitta börn sem að læra íslenskuna og sem markmiðið að auka íslensku í málumhverfi, tengi með menningabakgrunn frá Miðausturlöndum, útgáfa myndaorðabóka, íslensku brú, FabLab, 111 miðberg, flotin og svo margt fleira. Og svo það starfsfólk borgarinnar. Það náttúrulega víða með erlendan bakgrunn. Við erum með samning við 5 tungumálaskóla sem allir koma og kenna í okkar húsnæði sem og bara tala appið og kennslan á vinnutíma, oftast 2 tímar á viku. Og ef fólk kýs að fara utan vinnutíma þá greiðir Reykjavíkurborg fyrir kennsluna. Við skipuleggjum þessa kennslu nálægt starfsstöðum fólks og það gaman að segja frá því að þetta ágætlega nýtt. 400 að 1500 starfsmönnum af erlendum uppruna á skóla- og frístundasviði til dæmis í skipulögðu íslensku námi. Og það alveg ljóst að stefnumótun borgarinn í málefnum innflytjenda hefur skilað þessum verkefnum inn í kerfið og þessum ferlum. Og það akkúrat það sem að skýrsla OECD að benda á, að við verðum að vera með þessi verkefni í gangi og vera með stefnu og fylgja þeim eftir með aðgerðum. Nú borgin, hún bara einfallega fjölmenningaborg. Þetta vitum við öll. Miðað við síðustu ár líklegast að fjölgun innflytjenda haldi áfram og samfélagið í borginni verði sífellt fjölbreyttara og litskrúðara og ég segi bara Guði sé lof. Allar stórborgir í heiminum eru fjölmenningaborgarinnar og að framlagi innflytjenda verði gert hærra undir höfði. Og ég bind vonir við að vinna stýrihópsins skila okkur áfram í metnaðarfullri stefnu í málaflokknum. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Takk fyrir. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, allt þessu vant, þá fyrir ég í ansvars að taka undir með borgarstjóra.
Forseti ágæta borgarstjórn, aldrei þessu vant, þá bið ég nú orðið til að taka undir með borgarstjóra, en ég hef tekið eftir því að þeir sem eru andsnúnir hugmyndum heimgreiðslur hafa dregið svolítið fram þessa skýrslu og umfjöllun skýrslunar heimgreiðslur og litið í rauninni á niðurstöðuna sem ákveðna fallengun fyrir tillögur sem upp hafa komið heimgreiðslur hér á landi. Og borgarstjóri lýsti því svo sem vel að skýrslan ekki að fjalla samsvarandi hugmyndir og þær sem hér hafa komið fram á þessum vettvangi eða annars staðar hérlendis eða í sveitarfélögunum í kringum okkur. Á þessum vettvangi þegar við sjálfstæðismenn höfum til að mynda lagt til heimgreiðslur eða fyrirkomulagið eins og það í nágrannasveitarfélögum snýr sannarlega ekki að því að taka réttin af barni að fá að stunda nám á leikskóla, heldur þeim mun frekar að tryggja eins konar biðlistabætur á meðan að barn bíður og fjölskylda bíður eftir þjónustu. Þannig mér bara gott að þetta var dregið fram í ræðu borgarstjóra og ég vildi bara taka undir og ítreka þetta því það skiptir máli. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Mest þegar ekkert kemur mér á óvart lengur. Kveiksþátturinn til dæmis í síðustu viku kom mér ekki á óvart. En þessi skýrsla svo sannarlega þess virði að staldra við hana. Þarna afavöndu umfjöllun og samanburður við önnur lönd sem opnar svo oft augu okkar fyrir því sem við þurfum að bæta. En það sem meira að hér kemur fram samhengi sem afar flókið og nær dýpra en að innflytjendur þurfa bara að vera duglegri að læra íslensku. Stóru niðurstöður skýrsluna einmitt, eins og hér við bent á, atvinnuþátttaka hæst miðað við OECD-löndin, líka utan Evrópu, EES, líka milli kynjanna, líka hjá flóttafólki. 4 af 5 koma með frjálsu flæði í Evrópu, aðri hópur sem flest frá Bandaríkjunum, Filippseyjum og Bretlandi. Atvinnuþátttaka innflytjenda 83%. Og það ekkert öðruvísi hjá þeim sem sest hér að sem koma sem flóttafólk. Til dæmis í hópi Venezuela búa atvinnuþátttakan 86%. Stóra áskorunin hins vegar vannýting á færni, en þetta snýst meira en bara það þurfi að bæta kerfin til að viðurkenna menntun. Hér þurfum við líka að skoða af hverju innflytjendur festast í láglaunastörfum og hvaða afleiðingar þetta hefur fyrir samfélagið. Og stóra spurningin kannski líka, finnst okkur þetta kannski bara allt í lagi? Það hentar okkur, eða mörgum okkar, ágætlega. Við þurfum þetta fólk í þessum störfum og það hefur nú gengið svo vel að horfa á erlend vinnuafl, svona pínu eins og börnin mín horfa mikið á bíómyndir Maurarnir, það svona þeir koma, þeir vinna, þeir fara. Og stóri hópurinn, eins og Stefán Pálsson borgarfulltrúi hefur bent á, sem við ekki kannski að horfa nógu vel til, EES-innflytjendur sem sjá svolítið sig sjálf. Þetta hópur sem við þurfum ekki að skipta okkur mikið af, sem redda sér svolítið, eins og ég segi, þeir koma, þeir vinna, þeir fara. Hámennta fólk hins vegar vil síðust vera hér til langstíma. Þannig að hlutfall hámenntra sem flytja hingað líka lægst af OECD-löndum. Okkur gengur ekki nógu vel að vera aðlaðandi fyrir þennan hóp og það áhyggjuefni. Ferðaþjónustan á veitingageirin en líka opinberi geirin þurfa mjög mikið á störfum að halda sem ekki krefjast mikla menntun. Hins vegar þarna hverfandi hlutfall innflytjenda í ábyrgðarstörfum. Fyrir nokkrum árum gerði lögmannsstofa réttu skýrslu sem skoðaði sérstaklega opinbera geirann. Það kom í ljós ég held af 700 eða 800 störfum í ráðuneytum var einn manneskja þar að störfum sem var af erlendum uppruna. Það lítur aðeins betra út hjá sveitarfélögum en hins vegar erum við einmitt að sjá að allir þeir sem vinna núna í ráðuneytum sem hefur svo sannarlega fjölgað koma frá sveitarfélögum. Þannig við erum að byggja það fólk upp og missum það svo. En það ekki gott ef við hjá borginni erum ekki með innflytjendur í ábyrgðarstörfum. Það hefur afleiðingar. Við sýnum ekki fjölbreytileika. Við vitum síðan Vigdís Finnbogadóttir tók hér sem forseti Íslands að það skiptir máli
að fólk getur endurspegla sig, að börn getur endurspegla sig. Hvar geta börn af erlendum uppruna núna endurspegla sig? Og getum við veitt viðeigandi þjónustu ef við erum ekki með fólk sem skilur og þekkir aðstæður þeirra sem þeir eiga að þjónusta. Samræmda móta flóttamanna hefur batnað mikið, en ennþá alltaf lítið í þessum samningum sem snýr að starfi með börn. Og þá það íslenskan. Jú, skýrslan snýst þetta mjög mikið. Hér eru 18% innflytja sem hafa tök á að nýta sér íslensku í sínu lífi miðað við 60% í öðrum löndum. Af hverju? Ég vona, ég móðga engan þegar ég segi það snýst ekki að íslenska sé erfiðasta tungumál í heiminum. Það hún nefnilega ekki. Jú, það snýst framboð á kennsluefnum námskeiðum, en það bara einn lítil hluti sem stór hópur sem fólk sem býr hér sér einfaldlega ekki ávinning í því að læra íslensku. Því ég kynnist ekki fleiri Íslendingum, þá ég fær hvort sem ekki betra starf. Af hverju ætti því þá að læra íslensku? Og það gildir nefnilega líka fyrir þau sem hafa búið hér lengur, í 10 ára eða lengur, það einungis 38% sem hafa tök á völda íslensku. Verkalýðsfélögin endurgreiða oft ekki fyrr en eftir margra mánaða búsetu hér, kannski of seint þá, til að byrja. Við þurfum að taka mið af dvalaráætlun, ætla fólk að stoppa hér eða ætla það ekki að stoppa hér. Það getur verið mjög mismunandi. En svo ætla ég komast aðeins líka að stóra hópnum, það stóra málni sem börn af erlendum uppruna. Þetta mælikvarðinn fyrir inngildingu hvernig okkur tekst í þessu málaflokki. Skýrslan skýr, námsframvinda barna af erlendum uppruna mikil áhyggjuefni og við fengum kynningu á þessari skýrslu frá skýrsluhöfunda í skólafrístundaráðinu. Reykjavík að gera marga góða hluti, borgarstjórinn hér búin að fara mjög vel yfir. En það margt það sem við þurfum að skoða. Leikskólaaðgengi hefur verið nefnd, heimgreiðslur í þessu tilefni, við ætlum kannski ekki, það ekki stóra máli í dag, en skýrsluhöfundurinn samt mjög skýrt. Hvernig sem fyrirkomulag þá eru þetta peningar sem fara ekki í uppbyggingu á leikskólum og það að vera mjög snemma í íslensku málumhverfi stærsti þáttur fyrir menntun þessara barna á lífsleiðinni og erum við að tala það sem jafngildir 2 árum á skólagöngunni. Þannig að það skiptir mikla máli, en það sem þessi skýrslan gerir líka, sem mér finnst svo ótrúlega merkilegt, að hún teiknar upp samhengi. Og stærsti áhyggjuvaldi eitthvað sem við höfum séð líka í gegnum okkar millimálapróf og það undirstrikar skýrslan að ekki bara börnum af erlendum uppruna gengur ekki nóg vel í náminu, heldur að þeim sem fædd hér á Íslandi gengur ekki heldur betur og það held ég bara Mexíkó sem stendur sig verr. Þannig að það sé staða Íslands að börn af erlendum uppruna sem með erlenda foreldra fædd hér á landi gengur svona illa. Og það samhengi við hvar þessa foreldra vinna, hvort þeir kunna íslensku, hvernig inngilding þeirra og þetta stóra samhengi sem við verðum að hugsa. Ef við sinnum þessu ekki betur, þá mun þessum börnum ekki heldur ganga betur í framtíðinni. Við þurfum að ná þeim inn á máltökuskeiðinu. Við sjáum eins og ég sagði í grunnskólanum að þeim gengur ekki betur heldur þeim sem fæðast hér. Málumhverfi barna til þess að ná tökum á tungumál þarf að vera milli 40 og 60% á máltökuskeiðinu. Það þýðir náttúrulega líka fyrir að ná tök á heimatungumálinu, en málið hér á Íslandi og það líka sérstaða Íslands
enska í málumhverfi sterkari og meira áberandi en í mörgum öðrum löndum. Þannig að ef við náum kannski 30% ensku mælandi umhverfi á vökutíma barnanna, þá lendum við náttúrulega líka í áskorun þar. Þannig að það þetta stóra samhengi hversu illa okkur gengi að innflytjendur læra sjálf íslensku, fá tækifæri að komast upp úr láglaunastörfum, þurfa að vinna vaktavinnu, erfitt að ná endum saman og styðja börnin sín í náminu. Forseti, í borginni eru 80% nýra skattgreiðanda fólk af erlendum uppruna. Fá þau viðeigandi þjónustu, stöndum við okkur nógu vel til að sinna inngildingu. Þegar forseti, ég ætla að koma hér aftur upp í seinna ræðu. Borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Frú forseti og ágæta borgarstjórn, ég vil líka þakka fyrir að þessi skýrsla kom hér á dagskrá. Þetta ákaflega mikilvæg skýrsla stöðu innflytjenda á Íslandi, mikilvæg til að skilja stöðu innflytjenda og hvernig við getum bætt stöðuna. Innflytjendum hefur fjölgað hlutfallslega mest á Íslandi síðastliðinn áratug af öllum ríkjum á Evrópska efnahagssvæðinu. Þeir eru jafnframt með hæstu atvinnuþátttökuna, en þrátt fyrir mikla atvinnuþátttöku þá bent á að mikið vantar á inngildingu innflytjenda í samfélagið. Innflytjendur eru tiltölulega einsleitur hópur á Íslandi miðað við stöðuna í öðrum löndum, en 80% innflytjenda koma frá Evrópska efnahagssvæðinu. Flóttafólki hefur líka fjölgað eins og í öðrum löndum, en eru samt í miklu minni hluta. Bent á að það þurfi að huga miklu betur á þessum stóra hópi innflytjenda frá Evrópska efnahagssvæðinu. Í úttektinni bent á að íslenska sé algjört lykilatriði við að skapa inngildandi samfélag og geti brotið flestar þær hindranir sem innflytjendur standa frammi fyrir. Fram kemur að tæplega helmingur innflytjenda sem átt hafa í erfiðleikum með að fá vinna á Íslandi að nefna skort á íslensku kunnáttu sem aðal ástæðu. Ergo, ef innflytjandi hefur ekki góð tök á íslensku, fær hann síður vinnu. Mikil fylgni á milli góðrar færni í íslensku og starfstækifæra á vinnumarkaði, sem hæfa menntun og reynslu. Það sem var mest sláandi í skýrslunni var að hlutfall þeirra sem segist hafa góða kunnáttu í tungumálinu lægst hér á landi á meðal svarenda í OECD-ríkjum, eða 18% samanborið við 60% af meðaltali innan Evrópska efnahagssvæðisins. Útgjöld til kennslu fyrir fullorðna eru sömuleiðis talsvert lægri en í samanburðaríkjum. Skýrsluhöfundar benda á að helsta vísbendingin langtíma árangur aðgerða á málefnasviðinu sé hvernig afkomendum innflytjenda reiðir af námsárangur barna sem fæddir á Íslandi en eiga foreldra með erlenda bakgrunn áhyggjuefni. Meir en helmingi þeirra gengur illa í PISA-könnuninni sem þýðir að þau eiga erfitt með verkefni eins og kom hér fram áðan að skilja og túlka einfalda texta. Þessu tengt þá langar mig að vitna í skýrsluna því við vorum að ræða hérna námsmat, samræmt námsmat, komið inn á þetta í skýrslunni með leyfi forseta. Þetta beint úr skýrslunni. Börn innflytjenda þurfi meðal annars íslensku stuðning í skóla sem byggi á kerfisbundnu og samræmdu mati á tungumálakunnáttu þeirra. Slíkt mat sé ekki til staðar á Íslandi í dag, en reynsla frá öðrum ríkjum OECD bendir til þess að kerfisbundi mat innan menntakerfisins geti bætt námsárangur þeirra. Tilvitnun lýkur. Það augljóst að við þurfum að gera betur í þessum málaflokki.
Ég tók þátt í menntaþingi í gær og ég tók meðal annars þátt í hópavinnu undir yfirskriftinni Jöfn tækifæri fyrir alla. En þar kom fram að ein af aðgerðum stjórnvalda að samræma verklag á landsvísu móttöku, menntun og inngildingu barna með fjölbreyttan tungumálabakgrunn og menningarbakgrunn. Ég tel einmitt að menntun barna, og sagði það hér í ræðu og síðasta borgarstjórnarfundi, sé ein stærsta áskorunin í innflytjendamálum á Íslandi. Og því fannst mér gott að sjá þessa aðgerðaráætlun stjórnvalda samræmt verklag og svo bara að vona að það komist í framkvæmd. Ein áskorun að grípa ekki alltaf til þess úrræðis að tala ensku, eins og kom hér frá borgarfulltrúa Sabine Leskop hér áðan. Ef viðmælandi hefur ekki gott vald á íslensku, þá erum við mjög gjörn að grípa til ensku. Ég hef til dæmis margsinnis lent í því að vera beðin að tala ensku við nemendur sem hafa búið á Íslandi nokkurt skeið. Og smá dæmisaga, nýlega kom drengur í skólan til mín og það fyrsta sem hann baði mig að var að tala ensku. Ég var nokkuð hissa því ég vissi að hann hafi búið á Íslandi í nokkur ár og börn á þessum aldri eru tiltölulega fljót að tileinka sér tungumálið. Ég sagðist ekki tala ensku, það svona regla hjá mér, en ég þýði ef þau skilja ekki við nemendur, en ég spurði hvort hann ætti ekki íslenska vini og hvort hann, jú, en það bara, þeir tala allir ensku við mig. Og þetta því miður reynslu saga frá mörgum kennurum að nemendur eru farnir í síauknum mæli að tala ensku í frímínútum og á frítíma sínum. Eitthvað sem við þurfum að huga að. Það áhyggjuefni að 18% innflytjenda segist ekki hafa góða kunnáttu í tungumálinu. Þessi samanborið við 60% í öðrum löndum. Þessi staðreynd stór áskorun fyrir okkur öll. Við í Flokki fólksins teljum áskorunina sem við stöndum fram fyrir sé svo stór að við þurfum vitundavakningu í þessum málaflokki. Við þurfum einhvers konar átak í þjóðinni þannig að með samstilltu átaki hjálpumst við að gefa fólki tækifæri til að tala íslensku. Ábyrgðin hjá okkur öllum. Hvernig mætum við innflytjendum sem ekki tala íslensku og hvernig hvatningu sendum við til þeirra að það sé mikilvægt að læra íslensku og síðast sem ekki síst, hvernig leiðbeinum við þeim í þeirri vegferð. Það ekki nóg að senda fólk á námskeið og svo gefst því aldrei kostur að æfa sig. Hvað við? Jú, það sem mætir fólki oft óþolinmæði og lítil hvatning frá okkur og allt og margir grípa strax í að tala ensku, jafnvel, þó að viðmælendinn tala ekki ensku. Ég hef áður hér í ræðustól nefnt átaki gefum íslenskunni séns. En það átak sem Háskólasetur Vestfjarða í forsvari fyrir, ég veit ekki alveg hvað það var, allavega í gangi hérna fyrir rúm ári. Átakir hefur það meðal annars að markmið að gefa öllum sem eitthvað kunna í íslensku tækifæri til að tala hana, æfa sig og fá stuðning. Tungumál lærist með því að það notað. Fólk þarf áreiti og tækifæri til að tileinka sér samtalið. Skilaboð átaksins þau að það þarf tíma, þolinmæði og sína umburðarlyndi. Skilaboðin líka þau að það í lagi að tala íslensku, þó maður tala hann ekki fullkomlega. Okkur í Flokki fólksins finnst þetta verkefni mjög spennandi og eitthvað sem Reykjavíkurborg gæti tekið upp í einhverri mynd. Reykjavík gerir margt og Reykjavíkurborg gerir vel í því að bjóða upp á íslensku kennslu fyrir starfsfólk borgarinn á vinnutíma. Einnig smáforritið bara að tala aðgengilegt fyrir starfsmenn borgarinnar. Hvað meira getur Reykjavíkurborg gert? Við í Flokki fólksins teljum að það mætti fylgja betur eftir hvernig þessi námskeið nýta starfsfólki og fylgja því eftir hvort starfsstæði sé að nýta sér þessu úrræði. Og ég hef heyrt til og með að starfsfólk Sundstaða séu að nýta sér bara að tala appið. En það væri til dæmis fróðlegt að kanna það hvernig það nýtist á öðrum vinnustöðum, til dæmis eins og hjá Strætó eða einhverjum öðrum vinnustöðum.
En það ótal margt sem við getum gert betur, en við þurfum að gera betur og minna okkur á þá staðreynd að ef við viljum að innflytjendur aðlagist þjóðfélag okkar og nái frama í samfélag okkar, þá verðum við að kenna þeim íslensku. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið máli sínu. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Það borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar að þakka borgarfulltrúnum Helga Þórðardóttur fyrir prýðilega ræðu. Það er rétt að við þurfum að tala íslensku og gefa innflytjendum tækifæri til þess að tala við okkur íslensku en ekki skipta alltaf bara yfir í ensku. En hún kom inn á mjög mikilvægan punkt sem er nefndur í OECD-skýrslunum það að þurfi samræmt mælitæki á kunnáttu barna þegar þau fara inn í skólana, koma hingað til lands. Og mér langar bara að rifja upp það sem að ég kom á inn í ræðu minni að við erum með samræmt mælitæki hér hjá borginni. Eflaust þurfum við að athuga hvort við getum bætt það eða styrkt það og nýtt það sem stjórntæki. En milli mála könnunarprófið metur alla nemendur sem koma hingað inn í skólana og gefur kennarunum einhverja mynd af því hvernig hugtakaskilningur þeirra er. En þetta er bara að því ég rak augun í þetta í OECD-skýrslunni en við erum sem sagt með allavega svona tæki. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Já, forseti og ágætu borgarfulltrúar, ég vil bara þakka borgarstjóra hrósið og ábendinguna. En við vissulega skýrslan líka höfða til alls Íslands og við þurfum öll að gera betur og það sem eiginlega mestu skilaboð mín eru að við tökum öll ábyrgð á hvernig við högum okkur. En það var ekki fleira. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hjartanlega sammála því. Hér hefur innflytjendum fjölgað svo mikið á svo stuttum tíma að það eins og við höfum einhvern veginn ekki alveg verið tilbúin. Og tilbúin sem samfélag, þar að segja hvert sig. Og það sláandi að heyra það að þessi stóri hópur hér í okkar samfélagi til þess ekki hafa jafn góð tök á íslensku og innflytjendur í öðrum löndum Evrópu til þess að hafa tök á málunum þar. Og það eitthvað sem við þurfum að horfa inn á við og einn af lyklunum þar það sem þú nefnir Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi að leyfa okkur að tala og við sem sagt gera ekki þá kröfu og senda ekki þau skilaboð að það sé bara í lagi að tala fullkomna íslensku en ekki aðeins bjaga það og broga það og aðeins meira umburðarlyndi og skilning á því að þetta sannarlega samvinnuverkefni. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Pavel Bartosek. Virðulegi forseti, ég þakka þessa umræðu og þakka líka þessa góðu skýrslu sem hér rædd í borgarstjórn. Það kannski stundur svona í þessari umræðu að hlutir sem við getum verið stolt af þykist síðan enginn kannast við og öfugt. Ég ætla að segja sem frjálslyndur hægri maður að mér finnst margt sem við getum alveg verið ánægð með hvernig við gerum. Ég held að það verið mjög mikið heillaspor fyrir Ísland að opna vinnumarkaðinn fyrir fólki innan EES-svæðisins leið og Evrópusambandið stækkaði til austurs í stóru stækkunni árið 2004. Við gerðum það ekki strax, en við gerðum það samt örfáum árum síðar og nýttum okkur í allan þann tíma sem við gátum eins og mörg önnur ríki. Og það var mikið heillaspor fyrir okkur og þannig kom kynslóð af fólki sem fékk tækifæri til þess að gera frábæra hluti á Íslandi, auðga okkar samfélag og nú eru börn þessa fólks að vaxa úr grasi og verða fullorðin. Og við getum bara verið nokkuð stolt af því og við getum líka verið nokkuð stolt af því að hafa
tekið til okkar stóran hóp fólk sem var að flýja borgarastyrjaldir í Írak og Sýrlandi þessum tíma. Við höfum ekki að skammast okkur fyrir það. Við höfum heldur ekki að skammast okkur fyrir það, hafa tekið á móti hópi fólk sem var að flýja harðræði kommunismans í Venesúela. Við höfum heldur ekki að skammast okkur fyrir það, hafa tekið á móti mjög mörgum Úkraínumönnum sem voru að flýja grimmúðlega innrás Rússlands í sitt ríki og heldur ekki flóttafólki frá Palestínu. Við eigum að vera stolt af því að það verðist einhvern veginn eins og í dag sem fólk sé frekar að mæla árangur af því að hafa, ég veit ekki, komið veg fyrir það eða ekki, en ég held við eigum bara að ána með þetta. Og í almennt séð þá margt sem við höfum verið að gera vel og það sem við höfum helst verið að gera vel, svo ég árétta það líka, það hefur allt kannski snúið að svona formlagalegu réttindum fólks. Formlagalega réttindum fólks til þess að flytja til landsins, þau hafa ekki verið að minnka, þau hafa verið að aukast. Lagalega réttindi fólks á vinnumarkaði hafa líka verið að aukast, það að þessi fyrstu kynslóðar réttindi til að stunda atvinnu. Sumt af þessu hefur verið komið í gegn í raunar oft með ákveðin andstöðu verkalýðshreyfingarinnar, svo það sé þetta líka, en ég ánægður með þau skref sem þarna hafa verið tekin. Þannig að við höfum í raunin gert ágætlega í að hafa stað sem sæmilega opinn. Vandamálin okkar ef einhverju eru kannski stað af því að þó að staðurinn sé opinn þá kannski þjónustan þegar þangað komin ekki nægilega góð, allavega ekki með við þann mikla fjölda sem hefur valið að flytja til landsins að undanförnum árum. Og það kannski það sem skýrslan frá OECD setur í ákveðið samhengi. Það að segja að það sé góð samlíking, staðir við með góðan stað og það mikið fólk í honum og það alveg frekar gaman og margir að gera frábæra hluti en kannski eru raðir inn á klósett og barinn og maturinn mætti eflaust vera betri. Vegna þess að margt af því sem gátum gert ágætlega þegar við vorum að fá til lítið fólki gengur ekki með sama hætti og þegar að fólkinu hefur fjölgað. Ég nefndi það til dæmis að þegar ég flutti til Íslands fyrir 600.000 árum síðan þá fór ég í Melaskóla og starfsfólk Melaskóla tjáði foreldrum mínum nokkuð ánægt að það hafði nú komið annar pólskur strákur í skólan fyrir einhverjum 15 árum, þannig að það var reynsla fyrir hendi og það þurfti engar áhyggjur að hafa af því að það hefði ekki tekið vel á móti mér líka. Og það reyndist nú reyndar ágætlega vel og það rétt. En það svolítið annað auðvitað að þegar samfélagið tekur á móti einu barni heldur að þegar fjöldin orðin miklu meiri þá þarf bara allt aðra innviði. Og það kannski það sem skýrsla OECD dregur svolítið fram. Þannig ég held að við megum samt ekki gleyma því, þó að við tölum ýmislegt sem þetta bæta hvílíkt heillaspor það hefur verið fyrir íslenskt samfélag að vera opið og við eigum bara að vera stolt af því að hafa skrifið svo skref og verið með sæmilega opin landamæri og eigum að vera það áfram. Kannski vegna orða Stefáns Pálssonar sem ég hjó líka eftir verastu skýrslunar svona erfiðleika við að safna gögnum hitt og þetta. Við rekumst á þetta reglulega. Við vorum til dæmis að funda í menninga íþrótta og tónlistarráði þar sem var rætt erfiðleika þess að halda almennilega utan tölfræði hve mörg börn sem hafa einhvern annan bakgrunn en hreina íslenska bakgrunn síðan að stunda frístundir með frístukort vegna þess að sú samantekt ekki algjörlega á hreinu. Og það eru fleiri svona atriði sem mætti nefna. Ég held almennt séð þarna raunir ekki við persónuvernd að sakast, hún svo sama alls staðar í Evrópu. Ég held að það sé það við að sakast að okkar hagskýrslugerð því miður bara í skötulíki samanborið við það sem gerist í mörgum öðrum þjóðum. Ég hef unnið við það að safna og halda utan samanburð á hagskýrslugögnum frá mismunandi löndum. Í Eurostat dæmigert ríki með 2000 gagnasett sig. Við erum með sirka 200 gagnasett á Hagstofuvefnum. Munur þarna á þessum 200 og 2000 munur á því hvað vel við vitum okkur sem samfélag. Það þetta til ágætis gögnum þetta fyrir árin 2009 til 2013 þegar við vorum umsóknarríki að Evrópusambandinu þá þurftum við að gera þetta allt saman. Þannig að einhver vill vita eitthvað Ísland á þessum árum þá eru betri gögn til staðar þar heldur en fyrir margt annað. Það var líka nefnt hér fordæmi frá Luxemburg og þannig að ég held ekki að það sem við þurfum örlítið að horfa til núna að lagalegur réttindin að mörgu leyti hafa batnað. Það við erum ekki almennt lokað samfélag. Við höfum verið að útvíkka kosningaréttin. Við höfum verið að útvíkka réttindi fólks á vinnumarkaði þannig að til dæmis fólk sem sem vegna tíma við skort á vinnuafli getur öðlast réttilega dvalar í nokkur ára og ég held að ætti að ganga fleiri þannig skref þó svo að það séu áhyggjur
af mögulegri misnotkun annars staðar. Við höfum bara að tækla það á öðrum hætti en ekki með því að refsa duglegu fólki og fækka tækifærum þess. En það til dæmis kemur að hlutum eins og tungumálakennslu, þá verðum við að vera svolítið loksins að grípa held ég almennilega í taumana þar. Og ég veit ekki hvað hefur valdið því að við höfum ekki gert meira af því, kannski annars vegar bara hinn hefðbundna, ég veit ekki, maður veit ekki hvað máli snýst oftast peninga eins og hefur verið sagt. Það að segja, þetta bara kostar að bjóða meira og vera með meiri kennslu, sérstaklega fólk á ekki borga fyrir það sjálft. Og í öðru lagi kannski hefur mig grunað að það sé einhverja áhyggjur þá svona meira kannski frjálslyndismegin á þessum ási að ef við búum til of mikil tæki til að prófa getu fólks í tungumáli, þá hætta við að þau verði með einhverjum hætti misnotuð. Að það sé kannski undirliggjandi, kannski er það rangt hjá mér, en það sé undirliggjandi andstæð við það að vinna að því að koma slíkum tækjum á. En ég held að valkostun sé ekki endilega betri. Hér var nefnt Luxemburg sem dæmi og það held ég ríki sem við ættum aðeins að taka okkur til fyrirmyndar hvað varðar tungumálakennslu fólks af erlendum uppruna. Það svona kannski svipuð lýðfræðileg samsetning og hjá okkur. Það líka ríki þar sem talað lítið og fámennt tungumál sem ekki auðvelt að sannfæra fólki að opni dyr fyrir því allan heim með því að læra. Luxemburgska fámennt mál, svona svipað okkar, en auðvitað partur af þeirra svona national identitet eins og svo sannarlega í tilfelli íslenskunnar. Og í Luxemburg getur alla 4 sinnum á ári labbað inn í opinbera tungumálastofnun Luxemburg og tekið staðlað evrópskt tungumálspróf í luxemburgisku sem nær frá A2 upp í C1 fyrir þau ykkar sem þekkja þann ramma, og þá fólk komið með eitthvað opinbert skjal yfir því hver góða tökur þá hefur á máli landsins. Og ég held að eitthvað svona kerfi gæti, þó að séu hættur í því að það verði sett sem allt og íþyngjandi við allt og mörg störf, þá samt einhvers staðar miklu meiri möguleiki á hvatningu tel ég. Vegna þess að við verum átt okkur á því að út af því eins og hefur verið nefnt að langstærsti hluti okkar innflytjenda kemur frá löndum EES, þá getum við sama hvað við öskrum okkur hása, ekki neitt langstærsta hluti fólksins að læra íslensku nokkuð skapan hlut fremur það vill það sjálft. Við getum ekki sagt að þú þurfur að ná tökum málunu innan einhvers tíma ellar hitt og þetta. Fólk getur verið eins lengi og vill án þess að læra startótt íslensku. Þannig lagalega umgjörðin. Þannig ef við viljum breyta því einhvern veginn, þá verðum við að hugsa einhverja skapandi leiðir til þess að vera með meiri hvatningu, vera með meiri kennslu, bjóða, ég veit ekki hvort að ég bjóða upp á frístundakort eða einhvers konar sambarlegt fyrirbæri til þess að fólk geti átt einhvern tékka til þess að innleysa í tungumálanámi ef við viljum ekki færa þetta allt saman inn í hið opinbera eins og við kannski sem á hægri vængjum vildum ekki gera. Og síðan að hafa einhverja leið til þess að prófa kunnáttunum með stöðlum hætti og mögulega þá í einhverjum störfum hægt að segja að það æskilegt að sá sem tekur þetta starf hafi náð ákveðnum færni í íslensku innan einhver ákveðins tíma. Og þannig gætum við verið hvetjandi til þess að fólk sæi sannarlega kosti við það að læra tungumálið og auka þannig möguleika á vinnumarkaði. Virðulegur forseti, þetta búið að vera mjög skemmtileg umræða hingað til og ég hlakka bara áfram að heyra þau sjónarmið sem hér eru. Ég þakka fyrir mig. Borgarfulltrúi Pavel Bartósek hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum hér mikilvæga og mjög merkilega skýrslu OECD sem að gerða með stuðningi félags- og vinnumarkaðsráðuneytisins innflytjendur og stöðu þeirra í okkar samfélagi. Það sem ég tek úr skýrslunni þetta. Innflytjendur eru bæði mikilvægur og nauðsynlegur hluti af okkar samfélagi, atvinnulífi og hagkerfi. Stórar atvinnugreinar eins og mannvirkjageirinn og ferðaþjónustan treysta á vinnuframlag innflytjenda og þær gætu í raun ekki þrifist með góðu móti án þeirra. Atvinnuþátttaka innflytjenda góðu hilli svo hæsta innan OECD hér á Íslandi eða 83% og þátttaka þeirra í samfélaginu sömuleiðis með þær forsendur sem OECD gefa sér. Mesta fjölgun innflytjenda innan OECD hefur verið hér á landi síðastliðinn áratug.
Hlutfall innflytjenda hækkaði úr 8% árið 2013 í 18% árið 2023 og langflestir eða 80% í þessum hópi koma frá EES-löndunum. En það eru miklar áskoranir sem mæta þessum hópi og hin hliðin á mikilli atvinnuþátttöku innflytjenda sú að þetta líka svo hópur sem hættast við að missa vinnuna eða fá ekki vinnu. En annar hver einstaklingur á atvinnuleysisskrá úr röðum innflytjenda og það hlutfall hefur hækkað gríðarlega á mjög stuttum tíma, úr 15% fyrir 10 árum í 50% í fyrra. Og það ljóst á meðal annars viðhorfskönnunum sem að gerðar hafa verið meðal þessa hóps að stærsta hindrun innflytjenda inn á vinnumarkaðin skortur á íslensku kunnáttu. Tungumálið stærsti þröskuldurinn sem mætir þeim í þeirra atvinnuleit. Hvernig erum við að mæta þessum hópi í samfélaginu? Hér hefur verið farið ágætlega yfir í ræðum ýmissa það sem við höfum gert fram að þessu og það hefur ýmislegt verið gert en ég held að við verðum að viðurkenna það að við höfum ekki gert nægilega mikið til þess að mæta þessum miklu breytingum, þessari miklu fjölgun í þessum hópi á undanförnum árum. Og sem samfélag þá höfum við staðið okkur illa í að meta menntun innflytjenda að veruleikum og það eru allt of mörg dæmi um það að þessi hópur sé hlunnfærinn þegar kemur að störfum og launum vegna þess að menntun þeirra í heimalandinu ekki metin sem skildi á íslensku vinnumarkaði. Það segir sína sögu að rúmlega þriðjungur háskólamenntaðra innflytjenda 35% í störfum sem nýta ekki menntun þeirra með fullnægjandi hætti. Sambarilegt hlutfall okkar innfæddra 3 sinnum lægra eða 10%. Þarna birtist líka skýr kynjahalli því konur eru fjölmennari í þessum hópi, þar að segja í starfi þar sem menntun þeirra ekki að nýta sem skildi heldur en kallar. Og þessi mikli munur milli innfæddra og innflytjenda að þessu leyti á því sem við getum kallað vannýtt menntun í starfi með því mesta sem gerist innan OECD-ríkjanna. Íslenskukennslu hefur verið ábótavant bæði í skólakerfinu og á vinnumarkaði. Við þekkjum öll dómsmálið okkar við ríkið út af þeirri mismunum sem reykvísbörn með annað móðurmál en íslensku mæta í krafti þess að þau búa hér í Reykjavík en ekki í öðru sveitarfélagi. Þetta dómsmál enn óafgreitt, héraðsdómur dæmdi borginni í vil í lok síðasta árs, ríkið áfrýja og við bíðum enn niðurstöðu 10 mánuðum síðar. Reykjavíkurborg hefur sannarlega margfalda framlög sín til íslenskukennslu barna með annað móðurmál en íslensku á undanförnum 7 til 8 árum en það dugar hins vegar ekki til að mæta þörfinni megna þeirra miklu fjölgunar sem hefur orðið í þessum hópi síðastliðinn áratug. Mér finnst mjög mikilvæg athyglisverð þessi niðurstaða skýrslunar að innflytjendur á Íslandi virðast búa yfir minni kunnáttu á þjóðtungunni hér heldur en raunin kunnáttu innflytjenda á þjóðtungu í öðrum löndum. Kannanir sýna aðeins 18% telja sig hafa fullnægjandi vald á íslensku meðan sambarilegt hlutfall í öðrum löndum í kringum 60%. Þetta sérstakt rannsóknarefni sem þarf að bregðast við með fræðslu, vitundavakningu, auknu aðgengilegu námsframboði en kannski líka naflaskoðun okkar innfræta á því hvernig getum við girt okkur í brók varðandi það að tryggja eðlilegan framgang fólks af erlendum uppruna á vinnumarkaði, þar með talið í ábyrgðarstöður. Samanber sjónarmið Sabine Leskov borgarfulltrúa í umræðunni hér áðan það að það vanti kannski skýrari hvata fyrir fólk af erlendum uppruna að leggja stund á íslensku. Íslensku kunnátta nemenda af erlendum uppruna skiptir lykilmáli upp á menntunarstöðu þessa hóps núna og síðar á lífsleiðinni. Við sjáum þetta vel í PISA-niðurstöðum þar sem að munurinn á frammistöðu þess hóps nemenda af erlendum uppruna sem tala íslensku á sínu heimili og hinna sem gera það ekki mestur hér á landi af öllum ríkjum OECD. Það líka eins og nefnt hefur verið athyglisvert að skýrslan dregur sérstaklega fram hve mikilvægt að börn með innflytjendabakgrunn njóti þeirra menntunar sem leikskólavistin býður upp á, ekki síst þjálfun í íslensku og þar sérstaklega dregið fram að heimgreiðslur sem valkostur við leikskólapláss geti haft neikvæð áhrif varðandi menntunarstöðu viðkomandi barna og auðvitað stöðu foreldra þeirra á vinnumarkaði, ekki síst kvenna. Þarna verk að vinna því þessi börn af erlendum uppruna sækja leikskólana mun síður en börn af innlendum uppruna og fara því frekar á mis við fyrsta skólastigið sem eins og mikilvægt að rifja upp hefur mjög mótandi áhrif á málþroska barna og máltöku sem aftur hefur heilmikið forspárgildi varðandi læsi og gengi á menntabrautinni síðar meir. Við þurfum að horfa í eigin barm sem samfélag varðandi framboð á íslenskukennslu fyrir þennan hóp og það áberandi í skýrslunni að opinber fjármögnun á slíkri kennslu mun minni hér á landi en gengur að gerist á hinum Norðurlöndunum sem standa okkur
mun framar í að fjármagna kennslu í þjóðtungu viðkomandi landa. Við þurfum að gera betur, nýta betur menntun innflytjenda og meta hana að verðleikum og auka fræðslu til innflytjenda mikilvægi þess að læra íslensku og auðvelda þeim aðgengi að íslensku kennslu. Stórefla íslensku kennslu bæði barna og fullorðinna á röðum innflytjenda svo þeir geti orðið virkari þáttakendur í okkar samfélagi og geti nýtt tækifæri sín og hæfileika til jafns við þá sem eru með innlendan bakgrunn. Við þurfum sérstaklega að beita okkur gagnvart jaðarsetningu barna með erlendan bakgrunn, sjáum að þau skila sér til dæmis ekki eins vel í skipulaða frístundir eins og önnur börn. Við sjáum það vel á tölfræði nákvæmri nýtingu frístundakortsins eftir hverfum, því hún sannarlega undir meðalagi í hverfum eins og Breiðholti, Miðborg og að hluta til á Kjalarnesi þar sem hlutfall innflytjenda hvað hæst í borginni. Samandregið, þessi skýrsla stórmerkileg. Hún geymir afar mikilvæga niðurstöður fyrir okkar vinnu hér við stjórn borgarinnar og ég fagna því að stefnumótun fari nú í ganga þessu tilefni eftir of langa meðgöngu. Samfélagið okkar hefur breyst gríðarlega á undanförnum áratugum. Við höfum ekki staðið okkur nægilega vel á landsvísu í að bregðast við þeim breytingum, höfum hreyft okkur of hægt og nú þurfum við að gera betur. Ríki og sveitarfélög þurfa að vinna þessi mál mjög þétt saman, rétt eins og þau hafa gert með mjög myndarlegum árangri í samgöngumálum upp á síðkastið. Báðir þurfa hér að koma fjármögnun því hér einfaldlega að ræða eitt brýnasta samfélagsverkefni okkar tíma, að tryggja jafnræði barna og fullorðinna óháð búsetu og uppruna. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, við erum að ræða hér þessa ágætu skýrslu frá OECD sem inniheldur margar niðurstöður sem ég held að eigi bara beint erindi til okkar sem stýrum sveitarfélögum og eru mjög mikilvægar fyrir samþættingu innflytjenda í íslenskt samfélag og fyrir okkar íslenska samfélag að taka á móti fleiri íbúum sem vilja hingað flytja. Það kemur meðal annars fram í skýrslunni eitthvað sem við vissum að Ísland hefur búið við mesta fjölda innflytjenda, hafa flestir flust hingað til lands, svona miðað við íbúatölu hér á síðustu árum, miðað við OECD-löndin og ég held að það hafi ekki farið fram hjá neinum íbúa hér og ég held að við finnum öll fyrir því að þetta stór samfélagsbreyting sem við erum að takast á við og það þurfum við að gera öll saman. Við búum líka við það að 4 af hverjum 5 innflytjendum hafa komið frá Evrópusambandslöndum af afleiðing þess að við höfum, eða Evrópusambands- og EFTA-löndum, við erum ekki öll ennþá alveg þar, sem eru auðvitað afleiðing þess að við ákveðum að opna atvinnusvæði sem ég tel líka að hafi verið gott skref, rétt eins og hægri maðurinn sem talaði hér áðan. Enda erum við með atvinnuhlutfall sem það eitt það hæsta sem gerist í OECD meðal innflytjenda og það bæði gott og kannski ekki bara gott af því að við sjáum líka að fólki ekki að fá þann stuðning í vinnunni sem að það í til þess að aðlagast íslensku samfélagi, læra tungumálið og taka þátt. Við erum heldur ekki að sjá að fólk sé endilega að nýta þá þekkingu sem það kemur með og ég held að þarna þurfum við að búa til nýtt orð, það mikið talað spekileka. Allt unga menntaði fólki sem fer frá Íslandi, hérna erum við kannski að tala spekisóun, fullt af menntuðu fólki sem hér býr og við erum ekki að nýta þeirra þekkingu. Þetta held ég að sé allt saman mikilvægt, líka vegna þess að við megum ekki búa til samfélag þar sem að fólk sem að fæðist í öðru landi en Íslandi eða með ríkisborgararétt í öðru landi gegnir öðruvísi störfum heldur en hinir. Af því við verðum að búa hér til samfélag þar sem við eigum öll sama rétt og við búum öll við sömu tækifæri. Og ég held að við séum öll stödd á þeirri stundu núna, ég held við þurfum að áttu gráðu við erum stödd á þeirri stundu núna á Íslandi að við verðum að taka þetta alvarlega. Að það ef við viljum að allir búir hér í sama samfélagi þá verðum við að bregðast við núna og ég veit að allir hér þekkja dæmi samfélög þar sem að ójöfnuður mikill og fólk upplifir ekki að það tilheyri samfélaginu, að það tilheyri jaðarhóp, að því fylgir mikið vantraust, vanlíðan,
sundrung, auðvitað ójöfnuðurinn sem er birtingamynd, en líka bara mikil óhamingja, vanheilsa og ýmislegt sem að kostar okkur öll og hefur áhrif á okkur öll, alveg sama í hvaða stétt eða stöðu við erum. Ég veit að þetta er svo sem ekki einhver umræða sem er að byrja núna. Við auðvitað höfum samþykkt hér að fara í stefnumótun. Á vettvangi ríkisins hefur verið í gangi stefnumótun og mér var svo sem allt í lagi að bíða svolítið eftir því að hún kemi fram og hún verður lögð fram núna á þessu hausti. Og ég veit að umræðu hefjandi hér, flokksfélagi hans mun standa fyrir því á Alþingi. Þar er verið að tala að stefnu í málefnum innflytjenda til næstu 15 ára og framkvæmda áætlun til 4 ára og ég held að sé rétt að við líka rýnum þá framkvæmda áætlun hér og skoðum hvort okkur finnst hún nægileg. Og mér finnst margt af því sem kemur fram í þessari skýrslu bara benda til þess að við kannski erum ekki að ganga nægilega langt. Og ég held líka að þessi skýrsla sýni okkur fram á að núverandi aðgerðir sem við höfum ráðist í hafa ekki verið nægilega markvissar og við verðum að vinna meira saman að því að þróa okkar samfélag. Framtíðarsýn stefnumóturinnar er að skapa samfélag þar sem öll njóta jafnra tækifæra hér á landi óháð uppruna og ég held og vona að við séum öll sammála að sú framtíðarsýn er nauðsynleg og við þurfum að finna leiðir til að finna hana. En niðurstöðurnar eru auðvitað unnar á grundvelli gagna sem er aflað á Íslandi. Það sýnir okkur stöðun á Íslandi og afleiðingar þeirra ákvarðana sem hafa verið teknar á Íslandi. Allt það sem er lýst á afleiðingar af ákveðnum leikskólaaðgerðum, heimgreiðsluaðgerðum eru gögn frá Íslandi og við þurfum að taka þau alvarlega og ég held að margt sem við höfum gert hafi bara ekki verið nægilega gott. Ég held að margt sem að ríki hafi gert hafi ekki verið nægilega gott. Ég held að eiginlega mjög margt sem atvinnulífið hefur gert hafi ekki verið nægilega gott og ekki við íbúar heldur. Og þar tek ég kannski svolítið undir með Helgu Þórðardóttur, borgarfulltrúa Flokks fólksins sem segir að við þurfum öll að átta okkur að okkar stöðu og okkar ábyrgð. Þannig ég bara legg það til að við bara tökum þessa skýrslu, lesum hana og nýtum gögnin og nýtum öll þau gögn sem eru til og líka tökum undir með skýrsluhöfundum sem leggja til að við köllum eftir fleiri gögnum. Og þarna höfum við núna tækifæri til þess að móta okkar stefnu fjölmenningarborgin okkar, borgina Reykjavík sem eru auðvitað fjölmenningarborg en hefur kannski fengið aðeins svo mikið að verða það aðeins að við höfum beint sett okkur stefnu það. Ég held líka að sveitarfélögin þyrftu að setja sér betri stefnu saman og ég held að það væri gott að við gerðum það. Það er mismunandi samsetninga íbúa, það er allt upp í 70% íbúa sem tala ekki íslensku að móðurmáli í sumum sveitarfélögum. Við þurfum öll að tryggja aukna tungumálakennslu. Það var samþykkt í vor aðgerðaáætlun sem að ég heyri og sé að menningar- og viðskiptaráðherra hefur lagt mikla áherslu á að komast til framkvæmda og ég held að þar séu aðgerðir sem að geti skipt okkur máli og við höfum auðvitað verið að reyna að auðvelda okkar fólki að læra tungumálið á vinnutíma. Við þurfum að gera betur og ég held menntun, það hafa einhverju komið inn á það hér, ég þarf svo sem ekki að fara yfir það en við þurfum greinilega að gera betur þar. Við þurfum það bara. Við sjáum að það eru færri börn innflytjenda sem komu í leikskóla heldur en okkar sem að fættumst hér. Við þurfum að laga það. Við sjáum að það hefur slæm áhrif á þeirra árangur. Það stendur í skýrslunni að munurinn á þeirra sem tala íslensku heima og þeirra sem ekki gera það er 81 stig á lestrarskorum sem eldir þau út lífið og getur haft áhrif á þeirra tækifæri. Við sjáum að helmingur þeirra sem að innritast í framhaldsskóla og eru erlendum uppruna útskrifast ekki. Það hefur mikil áhrif á þeirra tækifæri í lífinu og svo framvegis. Þannig ég held að við þurfum, þarna eru við með gott tækifæri, ég tek bara undir það með borgarfulltrúa Skúla Helgasyni að það væri mjög gott að fá það hringt að Reykjavíkurborg fái þá sömu framlög og jöfnunarsjóði með erlendum börnum þannig að við getum sýnt þeim þann stuðning sem þau eiga rétt á. Nú ég held að við mættum bæta okkur í upplýsingaflæði, við höfum auðvitað verið með velkomin í hverfið mitt, við bjóðum öllum nýjum íbúum sem eiga börn og koma inn í hverfin okkar í heimsókn, í félagsmiðstöð, á vettvangi miðstöðana og við förum yfir hvað er í boði fyrir þau. En ég held að við mættum teygja okkur lengra og við þyrftum kannski að skoða betur upplýsingagjöf til einstaklinga, þeirra sem eru að koma hingað til þess að vinna, hvernig við getum náð samstarfi við þau og það getur vel verið að það sé einmitt í samstarfi við Vinnumálastofnun eða aðra aðilar sem eru að taka móti þeim. Ég held að við þurfum líka að kynna lýðræðið. Ég veit af mörg hver við sem að vorum nú ekki, það eru 2 ár síðan að voru síðustu kosningar, vorum að tala við fólk, íbúa Reykjavíkurborgar
og mörg þeirra vissi ekki að þau væri með kosningarétt, vissi ekki að endilega það væri til borgarstjórn og ég held að þarna þurfum við að gera betur. Og við þurfum að efla lýðræðið og taka þessa mikilvægu íbúa sem hafa jafnvel aðra reynslu og aðra þekkingu heldur en við og gætu kannski bara verið með frábærar hugmyndir meira inn í okkar samráð. Við hefum gert það á vettvangi velferðarráðs og við hefum fengið frábærar ábendingar oft, einmitt frá fólki sem hefur aðeins annað sjónarhorn. Þannig ég held að það ótrúlega margt sem við getum gert. Það auðvitað að tala húsnæðismálin, en það tengist öllum hópum og ég held að við séum öll sammála það að við þurfum auðvitað að gera þar betur þannig að unga fólki okkar geti búið hér, þannig að fólk sem flytur hingað geti búið og við séum ekki að sjá búsetu skipta eftir efnahag eða uppruna. Okkur vantar kannski meiri gögn, en okkur vantar kannski ekki meiri gögn, því ég held að við höfum næg gögn til að setja stefnumótunina í gang og svo ákveðu hvernig við ætlum að mæla árangurinn og ég held að það sé gott að við reynum að sammælast þá með ríki og öðrum sveitarfélögum hvert við ætlum að fara. Mér hugnast vel það að markmiðið okkar sé að skapa samfélag þar sem öll njóta jafnra tækifæra og háð uppruna. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Sabine Leskov. Forseti, staðan sem skýrslan teiknar upp staðan af gífurlega miklum tækifærum, en við þurfum svo sannarlega að bregðast við núna. Eitt sem við höfum ekki verið að ræða hér með aldurspíramíta. Aldurssamsetningin, einungis 6% innflytjenda eru í dag yfir 60 ára aldri á meðan það 25% meðal Íslendinga. Þannig að 80% innflytjenda eru á aldrinum 15 til 64 ára á meðan það 60% hjá Íslendingum. Þannig við þurfum að horfa svolítið inn í framtíðina og hvað að gerast þá, hvernig verður aldurssamsetning og samsetning í samfélaginu. En hvað getum við gert? Og ég vil nefna hér eitt dæmi sérstaklega sem ég vil hafa leiðandi nálgun í þeirri stefnumótun sem framundan. Barna- og menntamálaráðherra nefndi í gær hversu hátt hlutfall starfsmanna af erlendum uppruna í mörgum leikskólum. Og það sama gildir reyndar líka á frístundaheimilum. Þetta getur verið leiðin út úr manneklu, en getur líka verið varhugavert ef þetta starfsfólk sem sinnir til dæmis fyrst og fremst yngstu börnum á máltökuskeiði. Ég nefni þetta sem dæmi vegna þess að ég vil sérstaklega skoða leiðir til að tryggja að inngilding ávinningur fyrir alla í íslensku samfélagi í heild og innflytjendur. Win-win, með leyfi forseta. Við þurfum til dæmis ramma, eins og Pavel Bartošek borgarfulltrúi nefndi, Evrópska tungumálaramman, sem gæti hjálpa okkur að segja, hvað lágmarkskunnátta til að geta unnið með börnum í leikskólum og hvar á hver að vinna. Í augnablikinu engin rammi, enga leiðbeiningu fyrir stjórnendur, hvar fólk með hvers konar tungumálakunnátta getur unnið með börnum. Við vorum hér á skóla frístundasviði með mjög skemmtilegt tilraunaverkefni þar sem við leitum sérstaklega til fólks frá Venezuela sem var með kennara eða uppeldismenntun og það alveg það sem okkur bráðvandar. Og settum þau í sérstakt prógram til að læra íslensku sem vinnutengt, starfstengt og með vettvangsnámi. Þetta leiðin til þess að við getum aukið hlutfall háskólamentara eða uppeldismentara, en líka leiðin fyrir þetta fólk að komast inn í betri störf. Það eru til námsbrautir, til dæmis á Reykjanesbæ hefur verið leikskólasmiðja, þar sem fólk læri íslensku, fær mikla starfsþjálfun, mikið vettvangsvinna. Þarna voru held ég 20 manns í þessu verkefni, enginn þeirra hætti, flesti fengu vinnu í leikskólum og 2 þeirra héldu áfram í frekari menntun. Þetta nálgun sem við þurfum. Þetta win-win fyrir samfélag, innflytjendur og það áskoranir sem við stöndum frammi fyrir. Við þurfum líka virka aðgerðir til að bjóða
fólk ábyrgðarstörf, til að fá fólk í ábyrgðarstörf hjá borginni, gagnaöflun. Mjög oft erum við kannski feimin, getum eða viljum ekki spyrja, eða megum ekki spyrja uppruna, en í skólakerfinu til dæmis hefum við verið mikið að vinna með að spyrja hvaða tungumál talað á heimilinu. Ég held fæðingarstaður gæti einfaldlega verið hluti af stærstu af öllu gagnaöflun eins og fæðingardagur. Það myndi hjálpa okkur mjög mikið. Við getum farið í fullt af verkefnum sem hjálpa okkur það. Stafstengt íslensku kennsla eða foreldra íslenska. Við höfum líka gert tilraunir hér og þar með því að kenna foreldrum íslensku að virkja þau inn í skólakerfi. Ég held við getum farið lengra þar. Við þurfum líka að ávarpa hvernig við getum unnið hér gegn hatursorðræðu eða mismunun, sérstaklega sem beinist að börnum. Forseti, borgarfulltrúar, við erum að fara inn í kosningavetur, ekki hér í sveitarfélögum en á þinginu, en það er brýning til okkar allra hér. Við megum ekki tala inn í óttann, ekki tala inn í útlendingaandúð í kosningabaráttum sem framundan, sem tengist að sjálfsögðu okkar flokkum og jafnvel kannski einhverjum frambjóðendum hér, sem koma hér úr þessum hópi. Þessi skýrsla hefur svörin að það ekkert að óttast. Að við höfum tækifæri og möguleikar og sýnir okkur hvar. En hinn endanlega mælikvarði inngildingar og það með samfélagsins og verður hvernig börnum af erlendum uppruna gengur í skólakerfinu og félagslífinu, ekki síst í íþrótta og tómstundastarfi. Hvernig við stöndum okkur þar það mikilvægasta af öllu. Skýrslan sýnir að Reykjavík á réttri leið en meira þarf til. Reykjavík fer núna í þessa stefnumótun, það mun skýrsla að mínu mati vera lykilhlutverk vegna þess að við þurfum að ákveða núna hvers konar samfélag við viljum og áherslan verður að vera á inngildingu, virka þátttöku og tryggja að fjölmenningargildi endurspeglist í allri stefnumótun hjá borginni. Borgarfulltrúi Sabine Leskov hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Björn Gíslason. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þetta búin að vera þörf og góð umræða hérna þessa skýrslu og eins og kom nú fram hjá borgarstjóra í hans máli að við erum orðið mikið töluvert fjölmenningarsamfélag og held ég getum bara verið stolt af því. Nú það ljóst, já, að innflytjendur og þessir sem koma flesti frá EES-svæðinu og það náttúrulega atvinnuþátttaka þeirra mikil eins og komið hefur fram. Og sjálfur hef ég kynnst iðnaðarmönnum frá þessum svæðum og þetta bara flottir iðnaðarmenn og vinna verkið vel og eru bara snjallir, svona flestir, en mjög margir náttúrulega í láglaunastörfum. Og það þekkjum við og eins og hefur komið fram að við þurfum að íslensku kunnáttan náttúrulega lykillinn að þessu samfélagi. Og mér leist nú vel, það kom fram áðan að við kannski myndum hugsanlega koma fram með einhvers konar frístundastyrk eða hvað við köllum hann. Þannig að þeir sem ætla að vera hér hafi áhuga á eða geti hafið einhvers svona íslensku nám. Því það alveg lykillinn held ég að ekki maður nú ætlast til þess að kunni íslenskuna alveg fullkomlega, maður bara ánægður þegar maður hittir einhvern og hann talar þá einhver íslensku og hún sé bjöguð, það allt í lagi, maður bara sáttu við það og hefur gaman að þessu og bara ánægður. Nú það sem mig langaði nú kannski að minnast og hefur komið fram líka að það þáttaka barna í íþróttastarfi og tómstundastarfi
og og við vitum það að íslensk börn, held ég svona, þau eru flest það í hverfum, þetta nálægt 80% þáttaka barna í íþróttum og það ekki að skila sér með sama hlutfalli barna sem eru barna innflytjenda, það eru bara sést eins og þetta hefur verið svona smá vandamál hjá heldur íþróttafélögum, við vitum það að börn þau skilja leikinn vel og það mjög gott að þeir sem eru í hópíþróttum, þetta leikurinn alveg eins, alveg sama hvar þú ert í heiminum náðast, að þau vinna saman og kynnast og þarna fá börn oft sína bestu vinni og jafnir til framtíðar. Þannig að það mikilvægt að börn af innflytjenda komist í íþróttir, svo ég segja bara svo og að því að þekki náttúrulega til í þessu þá hefur þetta verið skoðað og það eitt vandamál þarna að foreldrar barnanna eru náttúrulega mörg hver í láglaunastörfum og vinna mikið og oft eru, ég hef sagt það hér áður, eldri systkinin að passa þau yngri og þar að þetta komast þau ekki á æfingar og þvíumlíkt og þetta svona, þetta kom fram í skýrslu hjá ITR fyrir nokkrum árum og þetta þarf að vinna einhvern veginn í þessu. Ég held að við getum fengið mjög gott fólk hjá þessu börnum eða við færum í íþróttir og þá myndum við kynnast og jafnframt kynnast íslenskunni betur og eignast fleiri vinnu og þvíumlíkt. En ég held að þetta eins og ég segi, við þurfum það þarf að gera eitthvað átak í því að koma þeim að þau hafi aðgang að íslensku námskeiði og læra íslensku. Það engin ætlast til þess að hún sé fullkomin íslenskan, en bara þau getur gert sér skiljanlega og við skilja þau, þannig að við séum ekki að æða yfir í enskt mál, bara leið og maður heyrir að það eitthvað erlend tungumál. Enda þeir innflytjendur vilja við tölum við á íslensku. Þannig að ég held að skoða þetta, ég held ekki að hafa þetta meira. Takk. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari, það borgarfulltrúi Sabine Leskov. En forseti ætlar að tilkynna hér með að mælendaskrá lokað. Já, forseti þakka Björni Gíslasyni fyrir sína ræðu og sína innsýn í málaflokknum, var bara ágætt. Nú þekkir hann alltaf mjög vel til í íþróttahreyfingunni og það náttúrulega líka stórs málaflokkur sem við vitum, það sem við vitum að börn af erlendum uppruna skila sér ekki í sömu mæli og íslensk börn og það getur verið peningaskortur, það getur verið tímaskortur hjá foreldrum en það getur líka verið kannski einmitt þekking og aðgengi. Það hefur oft verið talað hvernig keppnisferðir til dæmis fjármagnað í gegnum klósettpappírsölu sem náttúrulega stílað inn á hóp sem hefur mikið fjölskyldu og tengslandi í kringum sig. Þannig að íþróttahreyfingin tilbúin að takast á við þetta. Borgarfulltrúi Sabine Leskov fyrir lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka Sabine Leskov borgarfulltrúa fyrir. Já, ég held ég geti fullir það að íþróttafélögin öll eru tilbúin því að þau eru mikið að hugsa þessa hluti, hvernig þau geta fengið börn af erlendu bergi broti til þess að koma til sín á æfingar og því líkt. Og ég held að eins og nefndir svona krakkarnir fara að selja þau að taka þátt í einhverju. Ég vil meina það og það sem ég hef séð að ef að þau taka þátt í íþróttum, þessi krakkar, og komast í íþróttunar, þá eru þau mjög fljóta að kynnast öðrum og íslenskum börnum og maður sér eiginlega að þetta dálítið lykilatriði. Og þannig að ég held að þau verða bara einn á hópnum, mjög fljótt. Og eins og ég sagði áðan, í svona hópleik, eins og hvað maður segja, fótbolta, handbolta, eitthvað því líkt, krakkarnir þekkja leikinn og þau vinna saman í þessu og skapa liðsheild. Þannig að ég vil meina það að þetta mun allt ganga ágætlega fyrir sig. Og íþróttafélögin, svo ég segi það aftur, þau eru
mjög sem sagt inn á öllu að skapa þeim tækifæri. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið við að svara andsvari, þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég vil aðeins fjalla núna stöðu innflytjenda á Íslandi. Það ljóst að þó að ég veit að mörg sé að gera sitt besta, þá Íslandi yfir það heila að bregðast innflytjendum og því lengur sem við bregðumst, því meiri vandamál bíða til. Aðfluttu fólki líður verr, upplifir sig ekki hluta samfélaginu, upplifir sig aukastærð. Á sama tíma hefur orðræða gegn innflytjendum og sérstaklega gegn hælisleitendum og umsækjendum alþjóðlega vernd orðið háværari. Það ekki til að bæta stöðuna. Þetta fólk skipast í fylkingar og verða mikla tilfinningar í málinu og þau sem eru reiði yfir þessu á þann kantinn upplifa ekki að það sé hlustað á sig heldur. Þannig að þetta Við getum komist á mjög slæman stað ef við förum ekki að standa okkur betur. Því að leiðin til þess að takast á við þetta að gera betur í að taka á móti fólki, ekki að loka og læsa eins og sumir myndu vilja. Ég held að við skiljum það vel hérna. Fjölgunin vissulega mikil, hún ekki hættulega mikil, alls ekki. Og fólk sem hingað flytur auðgar samfélagið og bætir það og við fáum meiri fjölbreytni og fleiri sjónarhorn. Og svo ég vitni í mikinn hugsuð með leyfi forseta. Það gleður mig að sjá hvað við erum mismunandi. Það þýðir að í sameiningu getum við orðið meira en summa hluta okkar. Fólk sem hingað flytur þáttakendur í samfélaginu. Þau versla, þau vinna, þau ganga í skóla, eignast börn, þurfa heilbrigðisþjónustu, þau geta kosið og farið í framboð. En við höfum ekki verið að gera þeim það auðvelt eða sjálfsagt að verða fullgildur hluti samfélagsins. Við metum ekki menntun innflytjenda að verðleikum. Við gerum þeim ekki auðvelt að læra íslensku, þá eru mjög lítið af góðum íslenskunámskeiðum þannig. Við erum ekki að gera kleift að fá þá hugsanlegu viðbótarmenntun sem þarf í sumum atvinnugreinum til þess að geta nýtt sína menntun að utan til fulls. Og við ættum að vera að gera það. Íslensku ungmenni flytja til útlanda til að læra og þau komi ekki öll tilbaka. Það allt í lagi, fólk má það. En við eigum að geta náð því upp með þeim erlendu sérfræðingum sem hingað koma á móti. En við höfum ekki verið að bjóða þau velkomin. Við erum með lækna og verkfræðinga að vinna ófaglega störf og það ekki bara óréttlátt gagnvart þeim, það sóun á hugviti og það veikir samfélagið. Við erum líka með dvalarleyfi beintengt við atvinnuleyfi og tiltekinn vinnuveitanda sem setur fólk í mjög viðkvæma stöðu gagnvart þessum vinnuveitanda. Fólk getur verið í þeirri stöðu að ef það missir vinnuna þá það líka rekið úr landi og missir húsnæðið sitt og margt fleira, þannig að það í mjög veikri stöðu að krefjast réttar síns gagnvart vinnuveitandanum. Það ekki réttlátt. Við erum ekki að standa okkur í upplýsingagjöf til fólks réttindi á vinnumarkaði. Tólin sem að vinnueftirlit, stéttarfélög, opinberir aðilar hafa til að grípa inn í og sekta býta ekki nógu sterkt. Það oft þannig að fyrirtækin koma út í plús á því að svindla á starfsfólkinu og þá hafa þau ákveðin hvata að gera það áfram, jafnvel þó að þau fái sekt, ef að sektin lægri heldur en ágóðin. Og það alveg vitað til að geta tekið á móti fólki og þurfum við að byggja upp þá nauðsynlegu innviði sem að fólk þarf að hafa, skólar, húsnæði og fleira, velferðarkerfi og heilbrigðiskerfi sem hafa undan fjölguninni og það þetta rosalega hávaxta umhverfi sem við búum við ekki að hjálpa. Og það líka væntanlega að valda auknum brottflutningi ungra Íslendingar sem að fara í nám og langar ekkert að koma til Íslands og kaupa þar íbúð á margfalt verri kjörum heldur við gætu verið að fá erlendis. Þannig að það að tryggja að vaxtastigið eins og það núna tefji ekki uppbyggingu húsnæðis að minnstakosti hlýtur að vera forgangsatriði næstu ríkisstjórnar og vonandi þessarar, enda húsnæðis skortur hlutur sem að veldur verðbólgu. Við þurfum líka að tryggja leikskólavist. Í skýrslu OECD kemur í ljós að ein stærsta breytan sem að eltir börn af erlendum uppruna í gegnum sína skólagöngu og hvort þau komast í framhaldsskóla eða endast þar eða hvort þau fara í háskóla hvort þau náðu að læra íslensku vel á barnsaldri og stærsta breytan þar
fyrir utan það hvort íslenska er kannski töluð á heimilið þeirra sem að gerist auðvitað í 2 eða 3 tengdum heimilum, hvort þau komast inn á leikskóla 2 ára eða 4 ára. Og auðvitað getum við ekki alltaf stjórnað því, sum þeirra flytja hingað eftir að þau verða 4 ára og lítið sem við getum kannski beinlínis gert í því, en við þurfum að minnstakosti að gera allt sem við getum til að tryggja öllum börnum og kannski sérstaklega börnum sem að komast ekki annar staðar í íslenskt málumhverfi leikskólavist eins fljótt og eins ung og hægt er. Við verðum líka að tryggja það að aðflutt börn í Reykjavík fái sams konar stuðning frá ríkinu og aðflutt börn annars staðar á landinu. Það er bara réttlætisatriði og það er bara stórt mál og réttindamál, bæði sanngirnismál Reykjavíkur gagnvart ríkinu og sveitarfélögum og bara réttindamál fyrir þennan hóp barna sem að fá misgóðan stuðning eftir því hvað þau búa. Mér finnst það rosalega mikilvægt. Við verðum að tryggja betri félagslega blöndur í borginni. Hluti af því að byggja fjölbreyttara húsnæði í hverfunum sem nú eru til staðar. Hluti af því eins og að koma mögulega stúdentagörðum upp í Breiðholti eða reisa ný hverfi þar og bara alls konar. Að bara gera þetta aðeins fjölbreyttara þannig að það verði ekki félagslega einsleitni. Við erum að sjá mjög mikið vaxandi félagslega einsleitni og jafnvel þjóðernis eða eftir kynþætti í hverfum borgarinnar eftir bara hverfum og eftir hvaða húsnæði er í boði þar og við verðum að tryggja það svolítið að hverfin standi undir því að skólarnir sé ekki einsleitir, að það sé íslenskt málumhverfi, að það sé hægt að kynnast innbyrðis svo að það verði ekki bara aflokuð örsamfélög sem að kynnast ekki hvert öðru. Við höfum ekki verið að standa okkur nógu vel í því að ná til foreldra barna verðendum uppruna. Við verðum líka að efla kennslu í móðurmálum og það er lykilatriði að halda áfram samstarfinu við móðurmál svo að börn af erlendum uppruna þurfi ekki að nota frístundastyrkin í móðurmálskennsluna og missi þannig að tækifæri til að taka þátt í íþróttum og tómstundastarfi og þá kynnast öðrum og læra með þeim hætti. Við höfum núna verið í samstarfi við móðurmál en við verðum að halda því áfram. Það er alveg lykilatriði. Það hefur líka áhrif hvernig við tölum og hvernig við höfum okkur þegar við tölum. Ég til dæmis hef vanið mig á það að byrja alltaf að tala íslensku við fólk og svo get ég skipt ef fólk biður mig það eða þá ef ég kem inn í samtal sem er augljóst að nú þegar að fara fram á einhverju öðru tungumáli en maður getur alltaf gengið of langt. Ég hef staðið með að því að þegar ég erlendis ég líka farin að tala íslensku við fólk að fyrrabræði þar til ég mann hvar ég er þannig að maður þarf aðeins að passa sig með þetta. En svo ég lokið þessu þá hefur okkur í Pírötum þótt að erfitt að horfa upp á það að svo virðist sem þeim fari fækkandi sem eru tilbúin til að taka skýra afstöðu með fjölmenningunni, með innflytjendum, með flóttafólki, með mannréttindum. Við erum alveg skýr á því að við ætlum hvergi að hnika frá okkar sannfæringu að saman erum við sterkari og því er gott að sjá að hér í borgarstjórn að minnstakosti er samstaðan þetta bæði mikil og þverpólitísk og ég fagna því. Við þurfum í sameiningu að stuðla að því að þetta gangi betur, að við stöndum okkur betur, bæði hér í Reykjavík og með þeim áhrifum sem við höfum og með okkar orðræðu á landsvísu og hjá ríkinu og með samtölum inn í okkar flokka og bara allt sem við getum gert. Að passa við tölum ekki inn í óttan, að tryggja það að við byggjum brýr í stað þess að reisa múra. Takk. Þá hefur Alexandra Brím fulltrúi lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Amma mín var ekkert sérstaklega politically correct, svo ég kóti með leyfi forseta, hún var vestfisk og þegar hún var á sínum efri árum að þá kom hún á heilsugæsluna í Bolungarvík og þetta er náttúrulega fyrir svona 20 árum síðan og hún átti tími hjá lækni og þá sagði hún við þá sem að fylgdi henni, er þetta kettling eða læknir? Og það er mikið búið að gera grín af þessu í fjölskyldunni vegna þess að þarna var hún að endurspegla viðhorf til kvenna og það skal sagt að konan sem hún fékk sem var læknir varð hennar uppáhaldslæknir. Þannig að en hún var að endurspegla viðhorf sem voru mjög gamaldags og komu aftan úr fornensku. Nú er það þannig fyrir vestan, af því að þið viti kannski að ég er ættuð af vestan og tek þaðan dæmigjarnan, að
sömuleiðis eru kannski þeir sem eru eldri borgarar að koma inn á heilsugæslu, þar sem eru erlendi sérfræðingar sem hafa verið fengnir vegna þess að það skortir lækna í landinu og þau vilja alls ekki fara inn. Er þetta ekki íslenskur læknir? Ég ætla ekki að fara til þessa manns, hann er danskur eða hann er Breti eða hann er Indverji eða hvaðan sem fólk annars kemur sem er þaðan. Og síðan þegar búið að fá þetta fólk inn, þá hefur það aldrei verið ánægður og vill bara fá þennan danska eða þennan enska eða hvað sem er. Af hverju tek ég þetta sem dæmi? Vegna þess að þegar við tölum innflytjendur og skýrslan er frábær og bendir okkur á margar leiðir, þá verðum við að passa okkur á því að falla ekki þá gryfju að við sem fjalla innflytjendur sem einn hóp. Hérna getum við í Reykjavík lært heilmikið af landsbyggðinni vegna þess að Vík í Mýrdal er með yfir 60% af sínu íbúum eru af erlendum uppruna. Þeir eru næstir í kringum, bara í Skaftárhreppi og síðan eru við Vestfirðingar, þó ég geti nú ekki sagt, ég náttúrulega Reykvíkingur en það svona uppruninn sem kallar, með mjög hátt hlutfall. Í þessum samfélögum hefur orðið tiltölulega góð samsetning. Við vitum það frá því fyrir 30-40 árum að spáin það hvernig við Evrópubúar myndum hvernig við myndum í rauninni geta viðhaft hagvexti, svo við notum nú það þreytta orð, væri einfaldlega með innflytjendum. Þar af leiðir að ég held að engin skynsamur pólitíkus eða stjórnmála kona eða stjórnmálamaður geti með neinum öðrum hætti sagt en að við fögnum öllum þeim sem hingað koma og það er frábær staðreynd að atvinnuþátttaka er gríðarlega há meðal þeirra sem hingað koma. Það er líka frábær staðreynd að yfir 60% af þeim sem hingað koma vilja vera hér og það vekur athygli að þetta háa hlutfall er hvergi eins nema, mér sýndist Bretlandi vera næst okkur af OECD London. Þannig við skulum taka það góða úr þessari skýrslu líka, varpa á það ljósi og hugsa okkur hvað er það sem við þurfum að gera. Vissulega eru það margir þættir. Það sem skiptir mestu máli gagnvart bæði innflytjendum og okkur öllum sem búum í þessu landi og erum eitt. Það skiptir okkur verulega miklu máli að skólaganga okkar, hún er ákvörðuð tiltölulega snemma. Það er að segja, ef ég öðlast góða málvitund og er góð í tungumálinu og skiptir engu máli hvað fólki finnst það hvort það sé auðvelt eða létt eða skiptir engu máli, vegna þess að þetta er tungumáli sem er í skólakerfinu. Ef ég er góð í íslenskri tungu og kann að beita málinu, þá á ég tiltölulega opinn veg í gegnum skólakerfið á þann hefðbundna máta sem við tölum. Algjörlega upp í háskóla til loka skólagöngu. Og ef ég á tiltölulega auðvelt þar, þá er ég líklegri til þess að eiga aðgang að vinnumarkaði. Það er að segja, ég er líklegri til að vera í svokallari millistétt. Þetta segir okkur eitt. Í fyrsta lagi, þá eru við í skólum Reykjavíkurborgar, er ég mjög stolt af því að segja frá því og vil bara gjarnan að það komi fram að þar feta ég í fótspor fyrri meirhluta sem að unnu bara alveg frábært starf, mikið frumkvöla starf af því hvernig við tökum á móti fólki og sérstaklega börnum sem eru af erlendum uppruna. Við borgarfulltrúi Heiða Björg Hilminsdóttir minntist á Velkomin í hverfi mitt sem er frábært verkefni. Við höfum verið með frístundastyrkina, við höfum verið að bæta við í miðjumáls og læsis, við höfum farið í aðgerðir gagnvart betri borg fyrir börn, við höfum núna verið að styrkja okkur í farsældarlögunum, en eins og kom fram í máli Ásmundar Einars Daðasonar, barna- og menntamálaráðherra í gær, líðan þeirra sem eru af erlendum bergibrotin er verri, við þurfum að horfast í augu við það og við þurfum bara almennt séð að horfast í augu við það að læsi er einhvers konar hjartsláttur sem skiptir okkur öllu máli. Og þar kemur að því að horfa á það sem kallað er samfélag í kringum barnið. Innflytjendur hafa ekki, hvaðan sem þeir koma, hafa ekki sama stuðning venjulega eins og við hin sem erum fyrir í landi og ég veit að þið hafi upplifið þetta sjálf þegar að þið hafi ykkar hafa farið erlendis og verið með börnin
Við eigum einfallega erfiðara með að styðja þau, búa til samfélag sem styður við eins og borgarfulltrúi Sabine Leskov kom fram á. Við erum ekki með heilan skara af frængum og frændum sem selja klósettpappír þegar við þurfum á því að halda. Við erum heldur ekki með ömmur og afa sem að lesa fyrir börnin, taka af okkur álagið og þá þurfum við að koma að næsta atriði sem skiptir okkur verulega miklu máli og við verðum að setja í forgang og það jöfnuður í samfélaginu. Við vitum það að fátækt sá þáttur sem hefur mest áhrif á það hvernig okkur líður, hvernig okkur gengur, hvernig börnunum okkar reiðir af og við vitum það líka að hjúskaparstaða þar sem báðir foreldrar eru til staðar og koma inn með tekjur hefur verulegt að segja varðandi uppeldi á börnum og þess vegna þurfum við í rauninni að styrkja fjölskyldunar sem hingað koma og við verðum samkvæmt þessari skýrslu að taka okkur á og reyna að finna leiðir til að nálgast foreldra og fá þau til þess að koma með börnin inn í leikskóla okkar en á sama tíma erum við líka að stýra leikskólum þar sem að við viljum bæta faghlutfall þeirra sem þar starfa. Þó ég fullyrði að flest allir og við séum öll að reyna að róa í þeirri átt en það það sem við þurfum að hafa í huga til þess að ná þessum dásamlegu, mikilvægu og einstöku börnum til þess að vera inn í okkar kerfum, þá erum við í rauninni komin á betri stað. Takk fyrir mig. Þá hefur Árelja Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Magnús Norðdahl. Já, forseti, kæra borgarstjórn. Ég stoltur af því í dag að tilheyra borgarstjórn Reykjavíkur. Hér hafa farið fram umræður sem hafa verið mjög vandaðar. Fólk hefur talað af virðingu þetta málefni, sama úr hvaða flokki fólk kemur. Þetta sérstaklega þakkarvert í ljósi þess að við horfum á umræðu þessi mál heilt yfir, hvort sem það í okkar samfélagi og þá á landsvísu eða þá í öðrum vestrænum ríkjum, að þá hefur umræðan verið að þróast á verri veg því miður. Það gætir mikillar útlendinga andúðar, hatursorðræða á sér oft stað og þetta ákaflega sorglegt að horfa á þetta vera að gerast alls staðar í kringum okkar. Við auðvitað þekkjum afleiðingar þess svona í sögulegu samhengi þegar að samfélagið fer einhvern veginn af út af brautinni hvað þetta varðar. En umræðan sem fram hefur farið hér í dag hefur verið sérstaklega góð og til fyrirmyndar og vonandi að Alþingi Íslendinga og þeir sem að þar sitja geti hagað umræðu þessi mál með sama hætti og við. Ég tel að það sé nú kannski búið að snerta á kannski flestum þáttum þessarar umræðu í ólíkum ræðum þeirra sem að hingað hafa komið upp. En mér þykir samt rétt að horfa til þess að við stöndum í rauninni þakkarskuld við innflytjendur og þá sem að hingað koma. Íslenskt samfélag væri ekki á þeim stað sem að það í dag án innflytjenda. Það kemur fram í þessari skýrslu að hlutfall innflytjenda í okkar landi sé komin yfir 18%. Ef við tökum hins vegar þá sem á vinnumarkaði, að þá 25% þeirra sem þar starfa eru innflytjendur. Fjórði hver starfsmaður þannig innflytjandi í okkar samfélagi. Þannig að það alveg sama hvort þú horfir á ferðamanniðinaðinn, sjávarútveginn eða aðrar atvinnugreinar í okkar samfélagi, þeim einfaldlega haldið uppi af innflytjendum. Þannig að við eigum auðvitað að vera duglega að lýsa því yfir að við séum þakklátt fyrir þeirra framlag í okkar samfélag. Og vegna þess að fólk var að tala hér áðan tungumálakunnáttu og mikilvægi þess að bjóða upp á öfluga kennslu og úrræði fyrir þá sem vilja læra tungumálið, þá held ég að þessi eitt atriði öðru fremur sem geti hvatt innflytjendur til þess að læra málið. Og það að upplifa það að þeir séu hér velkomnir. Að umræðan sé ekki eins og hún hefur stundum verið, allavega á landsvísu, hjá tilteknum stjórnmálamönnum, vegna þess að ef að hið pólitíska andrúmsloft litað hatri, andúð, fordómum eins og við sjáum, að þá nær það auðvitað til þeirra sem að hingað hafa flust
Og ef að þú upplifir samfélagi sem óvinnveitt þér, þá hefur ekki hvatan til þess að fara og læra tungumál þessa samfélags. Það gefur auga leið. Þannig ég held að umræðan hér í dag hafi einmitt verið vísir að því að sýna þessum málaflokki virðingu, að sýna það að við stöndum í þakkarskuld við þá sem að vilja byggja upp okkar ágætta land og taka þátt í því með okkur öllum og það er vel. Takk fyrir. Já, forseti, mér langaði nú bara að því að við erum á þessum ágætu jákvæðu nótum að segja frá því að því við erum að tala um hvað má betur fara og hvað við getum betur gert, að nú er ég fósturforeldri fylgdarlausra barna og erum með barn í Seljaskóla til dæmis og stúlka sem er í 10. bekk er búin að vera hérna í 1,5 ár og hún óska eftir að fá að vera með samnemendum sínum í íslensku og kennarinn mata svo að það væri bara í góður lagi. Gaf henni reyndar afslátt frá Íslendingasögum en að öðru leyti þá situr henni í tíma með krökkunum, lærir málið og ég held að við verðum að þakka því starfsfólki borgarna sem að þessum málum kemur og er að sýna mikinn dugnað og áræðni á hverjum degi í sínum störfum. Mér finnst það bara svona rétt að það komið fram. Þannig takk. Þá hefur Þorvaldur Daníelsson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar. Óskar borgarfulltrúi eftir ansvari? Nei. Þá er næstur að mælendaskrá borgarstjórinn sem er ekki í salnum. Gæti einhvers? Nei. Þá gefur forseti Stefáni Pálssyni orðið. Það er næstur. Þá er borgarstjórn næstur á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn biðst afsökunar á þessu. Ég var í samtali við blaðamann. Mér langar að þakka fyrir þessa ágætu umræðu hér í dag og kannski bara biðja okkur öll að velta því fyrir sér hvað við erum lánsöm að geta rætt innflytjendamál í þessum sal og við erum öll hófstillt, málefnaleg og berum virðingu fyrir þessu málefni. Víða heim eru umræður innflytjendamál hatramar deilur og polariseraðar og ljótar. Þannig að mér langaði bara svona aðeins að þakka borgarstjórn fyrir hvað hún er samstíga og í grunninn deilir sömu sýn á þetta mikilvæga verkefni að taka vel á móti fólki utan úr heimi sem að vill flytjast hingað til lands. Afkomendum þeirra sem að hafa flutt til lands og glíma við alls konar áskoranir. Við sjáum það í mælingum að við þurfum að gera betur. Ég fór yfir það í minni ræðu hér fyrir í dag að við erum að gera heilmargt. Margt sem aðrir eru ekki að gera og getum verið ánægð með það. En að því sögðu þá getum við alltaf gert betur og ég tel að við þurfum að bæta í. Ég held þetta sé einfaldlega eitt af stærsta verkefni sem við sem samfélag stöndum frammi fyrir að tryggja farsæla inngildingu fólks af erlendum uppruna inn í íslenskt samfélag. Og þar þurfum við að beina allir okkar orku í börnin og ungmennin af því að þeirra framtíð ræðist af því hvernig við höldum utan þau í dag. Þannig að mér langar að þakka fyrir umræðina og lík þar með máli mínu. Þá hefur borgarstjórinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og þá er síðastur á mælendaskrá Stefán Pálsson, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, svo sem
kannski ekki sérstök ástæða til þess að teygja þessa umræðu mikið meira. Við erum ekki hægt að ræða þetta mál og það eftir að koma upp aftur og aftur með einum eða öðrum hætti. En til að draga þetta kannski aðeins saman að þá þetta skýrsla sem að við hérna í höfuðborginni getum dregið ýmsar ályktanir af. Margt af þessu það sem tengist okkur með beinum hætti. Það hversu mikið, hversu hátt hlutfall innflytjenda hér á landi upplifir mismunun hlýtur að vera umhugsunarefni bara fyrir okkar starfsmanna og mannauðsstjóra í hinum ólíku fyrirtækjum og stofnunum borgarinnar. Þannig velt upp hugmyndum það hvort að skynsamlegt væri fyrir hið opinbera, þar með talið sveitarfélögin, að taka upp viðmiðunar kvóta varðandi samsetningu síns starfsmanna hóps upp frá uppruna, ekki síður heldur en við gerum til dæmis varðandi kynferði. Það var gott sem kom fram hjá borgarstjóra Einari Þorsteinsinni með íslensku námskeiðin á vinnustaðnum, svo má líka aftur spyrja sig í ljósi þess hversu viljugir innflytjendur eru til þess að fara í slík námskeið samkvæmt könnunum. Þá má alveg velta því fyrir sig hvort að 400 af 1500 á skóla- og frístundasviði sé fullnægjandi tala eða hvort að við viljum stefna á að ná henni enn hærra upp þá með því að fjölga stöðunum þar sem boðið upp á þetta eða gera þetta einhvern veginn aðgengilegri. Og síðan það ábyrgð borgarinnar bara sem við höfum ábyrgð sem vinnuveitandi og líka bara sem verkkaupi. Og þar kannski komum við inn á umræðu sem að vera hér síðar á fundinum að ég reikna með að það hafi nú verið mistök hversu snubbótt svörin voru frá Reykjavíkurborg til Kveiks, þar sem að við vorum þó eina sveitarfélagið sem hirti að svara fyrirspurnum, þar sem að var bara mátti skilja að það sem að gerðist hjá undirverktökum kæmi borgin ekki við, en við erum að sjálfsögðu með undirseld keðjuábyrgð og við erum með bara okkar reglur í okkar innkaupastefnu, þannig að sem að við hljótum stífellt að skoða og vera með í athugun. Og svo þetta einmitt spurningin með upplýsingaöflunina. Það fundið að því í skýrslunni að sjálf vinnumarkaðsrannsóknin sem lykilgagn til að leggja mat á stöðu mála, að þar sé ekki einu sinni spurt sérstaklega fyrir fjölskyldustærð. Ég get ekki svarað spurningavagni frá Gallup það hvaða sápumerki ég þekki eða hversu líklegt á skalanum 1 til 10 sé að ég muni mæla með krónunni eða nettó við vini og kunningja án þess að tiltaka nákvæmlega hversu mörg börn eru í heimili. Borgin að safna upplýsingum mjög víða og það alveg spurning hvort að við getum ekki gert betur, hjálpa til við að leggja til þessi gögn sem að kallað svona skýrt eftir að verði aflað. En prýðileg umræða í dag, en rétt bara byrjunin. Þá umræðum þennan dagskrárlið lokið og næst á dagskrá tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins aukið framboð lóða til íbúðauppbyggingar og frummælinn Friðjón Friðjónsson, borgarfulltrúi. Var ekki rétt að leta gerðin? Áður en ræðin hefst á frábið mér þessari letugerð. Tek það fram. Hvað þetta einna? Forseti. Ágæta borgarstjórn, við sjálfstæðismenn leggjum hérna til að
borgarstjórn hef ég viðræður endurskoðun vaxtarmarka þéttbýlis á höfuðborgarsvæðinu til þess að unnt verði að auka framboð lóða til íbúðaruppbygginga í Reykjavíkurborg. Ég held að það sé ágætt að skoða forsendur. Nú dey ég inn í mér þegar letrið fer allt svona á hlið. Það er allt í lagi að nefna þess hvað og hver eru vaxtarmörkin. Því að þetta er orðið nýtt hugtak í orðræðu skipulagsmál á höfuðborgarsvæðinu. Og það sem að við sjáum á þessu ágæta korti sem að birtist í gögnum SSH eða Samband sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu er að það eru 50 metra belti, kafli sem að liggur og utan höfuðborgarsvæðið og utan ákveðin svæði á höfuðborgarsvæðinu þar sem að sveitarfélögin hafa samþykkt að það er ekki frekari uppbyggingu nema innan þeirra og raunar innan þeirra marka sem eru grá eða dökkgrá á þessu korti. Gulu skásetru línunar þarna á þessu ágæta korti sýna líka að hver samgöngu og þróunarásar eru. Mér finnst að vísu vanta einn samgönguás sem er Sundabraut. Að við getum ekki talað þróun höfuðborgarsvæðisins til næstu 15 ára eða þar af lengur nema að hafa inni Sundabraut. Ég allavega gerir ráð fyrir því að forsvarsmenn eða forsvarsfólk Reykjavíkurborgar meini það sem það segir þegar það vill vinna að undirbúningi Sundabrautar, hvort sem það verður í göngum eða hvað. Það er allt í lagi líka að skoða forsendurnar. Þegar að svæðisskipulagið var samþykkt, þá voru rúmlega 200.000 manns hérna á höfuðborgarsvæðinu. Og eins og leturgerð tölvunar í borgarstjórnarsalnum reynir að afbaka að þá þetta særir mig svo þá er hérna ágætt tilvitnun í fyrrverandi formann svæðisskipulagsnefndar þar sem hann segir að við vitum eftir að hafa lesið ítarleg fylgiskjöl svæðisskipulagsins að íbúum höfuðborgarsvæðisins muni fjölga 70.000 til ársins 2040. Það byggir hann á, þetta segir hann árið 2015 og er skrifað í greinargerð svæðisskipulagsins. Það myndi þýða það að miðað við forsendur þess ágæta skipulags að árið 2040 væri hérna 280.000 manns á höfuðborgarsvæðinu. Stöðumat þróunaráætlunar SSH frá árinu 2022 nefnir líka og bendir á þetta að það sé gert ráð fyrir 70.000 íbúðum á skipulagstímabilinu eða 2.800 íbúðum á ári en nefnir og varar við að fólksfjölgunin frá árinu 2015 hafi verið langt yfir þessum og hafi verið 4.500 manns á ári. Þegar maður síðan skoðar hver staðan er í dag, á höfuðborgarsvæðinu eru 244.000 manns. Við erum komin halva leið í áttina að það sem við byggumst við að tækja okkur 25 ár, á 10 árum. Og þegar við framreiknum og notum 1,8% vöxtinn sem að samgöngusáttmálinn gerði ráð fyrir, og þá að ekki að við allir hérna inni verið sammála samgöngusáttmálann, þá gerði engin ágreining það að það er forsendur að við munum vaxa 1,8% næstu 15 árin. Og það
passar við þá fjölgun, það er örlítið minni fjölgun heldur en hefur verið undanfarin 10 ár. Sem hún hefur verið svona 1,9 til 2%. Það eru því 45.000 manns sem að munurinn á svæðisskipulaginu sem er gildandi gerir ráð fyrir og samgöngusáttmálinn sem við vorum að samþykkja fyrir 2 vikum síðan 45.000 manns inn í framtíðina, næstu 15 árin. Sem við verðum fleiri, sem við megum gera ráð fyrir að verðum fleiri, miðað við það svæðisskipulag sem við erum með núna. Þá vantar okkur 18.235 íbúðir. Ef við miðum við 2,5 á íbúð, eins og stundum er gert. En stundum miðum við 2,2 og stundum miðum við 2,4. En eins og kom fram í ágætum fyrirlestri Sigurðar Stefánssonar á fundi sem að Framsóknarþingmaðurinn Ágúst Bjarni Garðarsson hélt í Hafnarfirði fyrir nokkrum vikum síðan, að þá benti hann á að á Norðurlöndum er almennt 2 per íbúð og minna. Og við stefnum þangað vegna þess að við eldumst og lýðfræðin segir okkur það að yfir 65% þeirra sem eru 65 ára og eldri eru 65 ára og eldri búa 1,4 íbúð og við erum að eldast og eldri árgangar þeim er að fjölga. Þá er munurinn tæplega 23.000 íbúðir og svo skulum við skoða önnur verkefni. Við vorum með fund núna í morgun Hvassahraun og það sé mögulegt að flytja innanlandsflugið þangað. Það tekur að lágmarki 20 ár að byggja innanlandsflugvöll í Hvassahrauni. Og við höfum samt eftir að fara í gegnum allskyns fleiri rannsóknir. Og það kom fram á fundunum að það eru að minnstakosti 2 til 3 ár eftir á rannsóknum í viðbót. Þannig að Vatnsmýrin er ekki inni í þessum tölum sem að við erum að horfa á til 2040. Miklubrautarstokkur, þar eru 1000 íbúðir. Þetta eru allt saman myndir sem eru fengnar af vef borgarinnar. Þetta eru áætlanir og þróunaráætlanir og framtíðarskipulag fengið af vef borgarinnar. Það eru aðrar 1000 íbúðir. Þannig að við erum að horfa á mögulega ríflega 30.000 íbúðir sem okkur vantar inn í það skipulag sem að við erum með núna. Og við erum ekki svona byrjuð að tala um hversu hægt allt gengur. Við erum ekki byrjuð að tala um það hvað Ártúnshöfðin er langt á eftir áætlun. Og ég er alveg viss að vinur minn Pavel Bartósek mun benda á Skerjafjörðinn og þar séu nokkur 100 íbúðir sem að hafist ekki komist af stað. En það er ekkert neinum til hróss. Við getum farið yfir, og ég ætla að gera það í næstu ræðu, og ég vil þar í næstu, að það eru stór verkefni hérna í borginni sem eru langt á eftir áætlun og það að við séum að horfa til næstu 15 ára, það er bara ekki ráðnum að í tíma sér tekið að við förum að skoða framtíðina og hvernig hlutinni ganga. Þess vegna erum við að leggja þetta til, vegna þess að við erum langt á eftir og sama hvað menn ætla að koma hérna upp og segja að þetta sé hinsegin og einhvern veginn og Hjálmar, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson mun vitna í grein sína í vísbendingu. Vertu velkomin. Það breytir samt ekki þeirri staðreynd að við erum í skuld og við stefnum í meiri skuld.
Þá hefur Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Pavel Bartošek. Ég er klár. Ég er með flettara. Hann að skipta letur núna. Já, ég bara mikill aðdáandi Courier New og hef ekkert á móti þessu. Rökin mér standa fullkomið fyrir máli sínu þó að sé með Courier New letri. Já, látum það mæta afgangi. Ég bara veit ekki hvort ég halda ræðina, það virðist vera sem við vitum allt hvað ég ætla að segja, en virðulegur forseti, ég þakka bara fyrir að fá að flytja ræðu mína í Courier New eins og aðrir. Þetta góð og nauðsynleg umræða að tala vaxtamörk og kannski bara ef ég byrja aðeins að rifja upp hvað vaxtamörk eru og af hverju þau hugsuð. Vaxtamörk eru leið til að tryggja gæði upplýsingar og stuðla að hagkvæmri nýtingu lands. Og þau eru aðalstæki sem má sannarlega endurskoða með samþykkið á allra sveitarfélaga sem koma að viðkomandi svæðisskipulagi. Og bara svo það sé sagt, það ekkert sem mælir á móti því að rýna endurskoðun svæðisskipulags reglulega og ég ekki talsmaður einhverja kretta því að það megi aldrei undir nokkurn kringumstæður huga að færslu vaxtamarka. Það eru alveg aðilar eins og OECD sem mælum að það sé rýnt reglulega, en það alltaf spurning hvort það að gera, með hvað hætti og hvenar. Og bara svo það sé sagt að tillagan sem hér liggur fyrir fundunum, þó hún reyndar sé nú bara 4 línur og fer reyndar ekki rétt með nafn svæðisskipulagsnefndar, þá öll umræðan umgjörðin kringum það þannig að það ljóst að hér heildar endurskoðun svæðisskipulags að ræða og þannig hefur það verið orðað. Svo það sé bara sagt. Og þá spurning hvenær rétt að endurskoða svæðisskipulag? Af því að það ekki bara eitthvað random hvernig það gert. Það segir það beinlínis í skipulagsreglugerð með hvaða hætti að huga endurskoðun og heildar endurskoðun svæðisskipulags. Og þar segir með leyfi forseta í grein 391 endurskoðun svæðisskipulags að loknum sveitarstjórnarkosningum skal svæðisskipulagsnefnd koma saman og meta hvort ástæða sé til að endurskoða svæðisskipulagið. Ef niðurstaða svæðisskipulagsnefndar að svæðisskipulagið þarfnist ekki endurskoðunar, heldur stefnuskildi sínu tilkynna skal skipulagsstofnun þá niðurstöðu. Þannig að það bara spurning, gleymdist þetta? Nei, það gleymdist ekki. Í svæðisskipulagsnefnd, þar sem eiga tveir fulltrúar frá öllum sveitarfélögum höfuðborgarsvæðinu, þar með talið fulltrúi minnihlutans sem fulltrúi Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík, var á fyrstu 3 fundum á upphafi þessa kjörtímabils tekið fyrir og ræddar áherslur svæðisskipulagsnefndar nokkuð ítarlega og það var samþykkt þessi klausa sem fyrsta klausan í áherslum sem segir með leyfi forseta afstaða til heildarendurskoðunar. Svæðisskipulagsnefnd leggur til að unnið verði á grundvelli gildandi svæðisskipulags höfuðborgarsvæðis 2040 með orðnum breytingum. Ekki svo stöddu lagt til að ráðist verði heildarendurskoðun svæðisskipulags á kjörtímabilinu en einstaka breytingar verða teknar til efnislega meðferðar þar slík erindi berast á aðildarsveitarfélögum. Og þetta var samþykkt í miklu ósætti? Nei, þetta var samþykkt með öllum greiddum atkvæðum og sent til skipulagsstofnunar eins og þessi fallegi fontur í Courier New segir. Þannig það var bara niðurstaðan að svæðisskipulagsnefnd taldi á þeim tíma sem hún á að athuga hvort það að fara í heildarendurskoðun að það væri ekki ástæða til þess að fara í heildarendurskoðun en að það yrði tekið við einstaka tillögum þegar það bærust. Og tillöguflytjandi hefur í greinum haldið fram, ég veit ekki hvort það sé vegna vanþekkingar, að sá sem hér stendur, varaborgarfulltrúi Viðreisnar, fer í reynd með neitunarvald í þróunar húsnæðisuppbyggingar á höfuðborgarsvæðinu og ég verð bara að segja til þess að það sé rétt að þetta auðvitað ekki rétt og borgarfulltrúin á að vita betur. Það ekki þannig að það sé formaður einnar nefndar sem fari með neitunarvald varðandi húsnæðisuppbyggingu. Launum þetta bara mjög skýr, reglur umgjörður þetta mjög skýr og það eru einstaka sveitarfélög sem fara með þetta vald eða neitunarvald. Þannig að svo ég útskýri hér fyrir borgarstjórn, borgarfulltrúann og öllu sem á hlýða hvernig þetta virkar, þá það þannig að ef á að gera einfalda breytingu á svæðisskipulagi, samt ekki heildarendurskoðun, heldur einfalda breytingu á svæðisskipulagi, þá sendir sveitarfélag erindi til svæðisskipulagsnefndar, svæðisskipulagsnefndin auglýsir þá tillögu og síðan þurfa öll sveitarfélögin að samþykkja breytinguna til að taka í gildi.
og reyndar þá þarf að gera þetta tvisvar þegar breytingun ræða því fyrst þarf að fara með lýsingu og síðan breytinguna sjálfa. Þannig að neitunarvaldið sannarlega til staðar en það ekki í höndum á einhverjum varaborgarfulltrúa Viðreisnar með öllum sínum atkvæðum, heldur í höndum sveitarfélaganna sjálfra. Og þetta hefur einu sinni verið reynt á þessu kjörtímabili þegar að það kom tillögur að stækkun vaxtamarka í Rjúpnahlíð í Garðabænum. Og þetta var auglýst í svæðisskipulagsnefnd, erindi kom frá Garðabæ, svæðisskipulag tók það fyrir, auglýsti á næsta fundi eftir það að senda málið auglýsingu með þessari kreddufullu bókun eða hvað. Markmið þessara 4 breytinga að skapa rými fyrir atvinnufyrirtæki í stað þeirra atvinnusvæða sem fyrir að gangi gegnum endurinn samhliða þéttingu byggðar á þróunarás. Þau sjónarmið eru almennt í samræmi við heildarmarkmið svæðisskipulags og því eðlilegt að skoða breytingu að vaxtamarki í því samhengi. Þetta var bókun sem var lögð fram og samþykkt af formanni nefndarinnar, fulltrúum Garðabæjar og yfirgnæfandi nefndarmanna í svæðisskipulagsnefnd. Og reyndar var auglýsingin sjálf samþykkt af öllum greiddum atkvæðum. Og síðan var þessu hafnað í bæjarstjórn Kópavogs. Þannig að það voru Kópavogur sem eru eina sveitarfélagi á þessu kjörtímabili sem hefur nýtt sér það að hafna færslu vaxtamarka. Kópavogur gerði það væntanlega út af einhverjum grenndarsjónarmiðum sem eru það að íbúar í Kópavogi vildu ekki fá athafnaði svæði nálægt sér og það má sýna því skilning. En við verðum auðvitað líka aðeins að sýna skilning okkar grenndarhagsmunum. Öllar tillögur að útfærslu vaxtamarka þýða auðvitað það í reynd að fjölga mjög mikið bílum á Miklubrautinni, á Suðurlandsbrautinni, á öllu þessum ásum sem liggja inn í borgina og í gegnum hana. Þannig að ef að fulltrúar annars sveitarfélaga geta staðið vörð grenndarhagsmuni sinna íbúa, þá eigum við líka að hafa kjark til þess að gera það aðeins og auðvitað þannig að allar hugmyndir mikla útfærslu vaxtamarka án þess að koma til mótvægisaðgerð í formi almenns samgangna eru bara ávísun á það. Svo í nefni þá eru aðrar hugmyndir af færslu vaxtamarka sem hafa verið nefndar. Ein í Hafnarfirði eru svona almennar hugmyndir færa vaxtamark suður, síðan það Gunnarshólmi það sem eru hugmyndir byggingu mikils leigufélags fyrir einn aldurshóp og síðan eru svona hugmyndir í Tungubökkum í Mosfellsbæ sem eru kannski meira svipaðir þessar hugmyndum Rjúpnahlíða rýma fyrir atvinnustarfsemi. Og þetta eru þá bara tillögur sem munu berast til svæðisskipulagsnefndar eða verður að vera teknar fyrir þar og síðan sendar til sveitarfélaga til umræðu. Það líka mikilvægt í þessari umræðu að því að það mjög gaman að segja að við skulum heildarendurskoða eitthvað og það bara svo gaman og það svo lítið mál að kostnaður heildarendurskoðun svæðisskipulag umtalsverður og ég hef óskað eftir því og mun leggja það fram á næsta fundi svæðisskipulagsnefndar og deila að sjálfsögðu líka öllum kjörnum fulltrúum á höfuðborgarsvæðinu að seinasta svæðisskipulag það kostaði 170 milljónir að lágmarki og það var fyrir 10 árum. Það var að hluta til styrkta skipulagssjóði en miðað við svona venjulega verðlagsuppfærslu þá mætti áætla kostnaður nær 300 milljónum í dag. Það hægt að fara í einhvers konar skemmri skýrt, minni endurskoðun sem geti þá verið eitthvað ódýrari eins og seinasta aðalskipulagsbreytingin okkar en ég myndi segja að útfærsla vaxtamarka sem felur í sig að við bætum við tugum þúsunda nýrra íbúa utan við vaxtamarkinn í dag, það ekki minni háttar uppfærsla. Það uppfærsla sem kallar á hendar endurskoðun og byltingu á öllu því sem svæðisskipulagið byggir á. Og líka þetta annars sem skiptir máli út af hagsmunum okkar hér í borgarstjórn, hvernig skiptingin á kostnaði. Ef þetta þannig að einstaka sveitarfélag leggur fram tillögu útfærslu og breytingu á svæðisskipulagi, þá greiðir það þann kostnað. Ef við förum í heildarendurskoðun, þá bera sveitarfélagin kostnað í samræmi við sína íbúatölu. Þannig að við gætum mögulega verið jákvæð í garð þess að einhver nágrannasveitarfélög fær út sín vaxtamörk og bera þá bara skipulagskostnað því. En hér rauninu verið að leggja til að við förum að bera kostnað af skipulagsvinnu annarra sveitarfélaga, nema ef að sko skyldi vera að við sjálf þurfum á þessari útfærslu og þessari færslu vaxtamarka að halda líka. Þannig að það mikilvæg spurning í því, þarf Reykjavík á færslu vaxtamarka að halda eða ekki. Og til að svara því, þá kannski gott að gera sér bara í hugalund hvað það sem á döfinni og ef við tölum ekki 1000 íbúða eða íbúa heldur bara einingu sem við öll að hafa smá tilfinningu fyrir sem eru bara skólahverfi. Við vitum sirka hvernig okkar skólahverfingum það ákveðin stærð, það til dæmis bara Neðra-Breiðholtið eða Safamýrin og staðið hvað í kring og hvað eru margir skólar sem á teikniborðinu í Reykjavík. Sko það náttúrulega skólinn á Skerðafirði sem mun koma til vegna uppbyggingu þar og líka fjölgunar í Vesturbænum almennt. Það nýr unglingaskóli í Laugardalnum, það skóli í Vogabyggð sem búið að teikna,
Það eru 3 skólar fyrirhugaðir í Ártúnshöfðanum og það eru sömuleiðis 3 grunnskólar fyrirhugaðir hérna í Keldnalandi. Þannig að þarna á þessari mynd eru 9 grunnskólar sem Reykjavík með á dagskránni að byggja á næstu árum og raunar hérna myndi þarna bætast við skóli, vörðuskóli líka sem líka mögulegt að ungliðadeilda á og stafar vegna fjölgunar í miðbænum. Þannig það virkilega þannig núna að okkar brýnasta verkefni hér að plana þann 11., 12., 14. og 15. Ég ekki sannfærður það. Og þetta eru 9 grunnskólar, þarna geta búið 40–50.000 manns. Eru hin sveitarfélögin búið með sitt land? Svo sannarlega ekki. Þetta eru hérna tölur úr stöðumatum 2012 en það að koma nýtt stöðumat og það hefur ekki gengið það hratt af þessar tölur að breytist eitthvað þar að það hægt að búa til 60.000 íbúðir að lágmarki innan núverandi vaxtamarka og það eru pluss 100.000 íbúðir. Þannig að svo ég ítrykki að það voru öll sveitarfélög sem satt þetta upp á kjörtímabilis að vinna á grundvelli núverandi svæðisskipulags og þau þurfa öll að samþykkja það ef við förum í þá breytingu. Það hefur eins reynt á þessu kjörtímabili og ekki verið gert. Og spurningin sem borgarstjóri svara hvort hagsmunum borgarinn íbúa hennar sé best borgið með því að leggja til mjög víðtæka endurskoðun svæðisskipulagsins og þá á hvaða forsendum. Að veita ansvar og það Friðjón Friðjónsson. Forseti, borgarstjórn, þakka borgarfulltrúanum Páll Bartoszek fyrir líflega ræðu í sama fondi og við hinn þurftum að vera í. Ég velti því fyrir mér að borgarfulltrúi nefnir og mikla fyrir sér þá erfiðleika við að byggja skóla. En hann skautar fram hjá því að íbúarnir eru komnir. Fólkið á leiðinni. Það verður að bregðast við þeim forsendum. Skólar að springa og þess vegna byggjum við nýja skóla. Það alveg rétt að við þurfum að byggja skóla í Keldnalandi og Ártúnshöfða. En við verðum að líta á það hvað að gerast í raun og veru með fjölgunina á höfuðborgarsvæðinu. Og það það sem að borgarfulltrúinn Páll Bartoszek neitar að horfast í augu við. Þá hefur Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara það ansvari Páll Bartoszek. Virðulegur forseti, það nákvæmlega ekki neitt sem ég neita að horfast á augu við annað en það að sú staðreynd að auðvitað ekki þannig að við getum planað og byggt upp 16 grunnskóla í einu. Það tekur langan tíma að byggja hvert grunnskóla og það heldur engin skynsemi því að dreifa kröftum með þeim hætti að við séum kannski með uppbyggingu á 15 ólíkum stöðum í einu. Ég man vel hvernig staðan var í Úlfarsárdal lengi og það voru umkvartanir íbúa að hverfi byggðist upp á allt og allt á löngum tíma. Við hefðum viljað fá hverfi sem myndi byggjast upp strax og hratt en út af því að kom eitt stykki hrun þá bara gekk illa að fá þarna íbúðin. Þannig að ég held að það sé miklu skynsamlega, miklu sjálfbærara að fókusera svona nokkurn veginn fast á eitt hverju einu. Við byrjum í Vogabyggðinni og förum svo upp eftir hægt og bítandi og það sé miklu skynsamlegri nálgun heldur en að og ég í rauninni hef þá ekki séð hvaða tillögur það eru að hálfu Sjálfstæðisflokksins uppbyggingu sem kalla útfærslu vaxtamarka. Af því að ef við myndum eitthvað hafa í kringum það, þá væri kannski hægt að ræða eitthvað. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og ég fór yfir í ræðu minni áðan, þá eru við fleiri á höfuðborgarsvæðinu heldur en vaxtamörkin gerðu ráð fyrir. Það íbúðir sem við gerðum ráð fyrir að kæmu, til dæmis í Vatnsmýrinni, munu ekki koma fyrir árið 2040. Né heldur þær íbúðir sem við ætlum að hafa inni á Miklubrautarstokk. Það 1000 íbúðir sem áttu að koma þar. Það eru mörg önnur svæði í borginni sem eru langt á eftir áætlun og nægir þar bara að nefna Ártúnshöfðann.
Þannig að þess vegna erum við að leggja þetta til vegna þess að þið eru komin langt á eftir áætlun og það horfir til vandræða og þess vegna húsnæðisvandi á höfuðborgarsvæðinu. Þá hefur Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvarið sinn, svara það andsvarið sinn Pavel Bartošek. Virðulegi forseti, ég hef ennþá ekki fengið spurningu það hvaða svæði það eru sem borgarfulltrúinn langar endilega að byggja upp á svæði Reykjavíkur, því það nú svolítið forsendan. Það mega nú eiga það hins sveitarfélögin að þegar þau beina sínum erindi svæðisskipulagnefndar að þau koma þó með einhverja konkrét hugmynd af vaxtarmarka útfærslu. En hér bara hugmynd að stækka vaxtarmörkin eitthvað. Fyrst það væri gaman að vita, erum við að tala Kjalarnesið, erum við að tala að fara upp í Grænadreifin í Heiðmörk og byggja þar upp. Það svolítið svona erfitt að hafa engar hendur á reiðandi í þeim efnum. Og ég verð líka að nefna það að þegar borgarfulltrúinn ræðir þessa tölur, af mörgu leyti það hafa vaxtamörkin sanna gildi sitt vegna þess að við höfum, það sem við gerst, byggt upp miklu fleiri íbúðir á minna svæði en í rauninni gerum ráð fyrir í svæðisskipulaginu. Vegna þess að lágmarksstærð íbúða hefur farið lækkandi vegna þess að það bara meiri markað fyrir lægri íbúðir. Þannig við Reykjavík höfum verið að nýta land okkar vel. Við höfum verið að nýta land okkar vel og við getum þessar tölur síðan bætt við nánast hálfu höfuðborgarsvæði innan núverandi vaxtamarka. Og þá sé ég ekki þessa aðkallandi þörf fyrir okkur hér í borgarstjórn Reykjavíkur að kalla á að við fækkum þessi vaxtamörk þá og þegar. Þá andsvörum lokið og næst á mælendaskrá Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, við höfum hér til umræðu tillögu okkar sjálfstæðismanna að hefja viðræður innan svæðisskipulagsnefndar höfuðborgarsvæðisins útvíkkun vaxtarmarka svæðisins og það auðvitað til þess að við getum aukið lóðaframboð til íbúðauppbyggingar í Reykjavík. Og þessi tillaga, hún ekki sett fram í neinu tómarúmi, ég geti byrjað á að vísa á fund sem var í liðinni viku hjá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun þar sem að nýjar tölur í íbúðatalningu voru kynntar. Þar kemur fram að íbúðum í byggingu hérlendis fækkar 16,8% milli ára og núna eru aðeins 877 íbúðir á framkvæmdastigi í Reykjavík. Þá ágætt að minnast á það þegar að núverandi borgarstjóri Einar Þorsteinsson lofaði í liðnum kosningum uppbyggingu 3000 íbúða árlega og þegar í upphafi árs 2023 undirritaði þáverandi borgarstjóri Dagur B. Eggertsson samkomulag við ríkið uppbyggingu 2000 íbúða árlega. Þannig að árangurinn hefur auðvitað bara verið brot af loforðunum sem gefin voru. Og ég ætla ekki að vera ósanngjörn. Auðvitað það þannig að ytri aðstæður hafa ekki verið með okkur í liði. Auðvitað hafa vextir og verðbólga ekki veitt okkur neitt liðsauka við lausn húsnæðisvandans. Það algjörlega ljóst, en það eru hins vegar nokkur atriði sem Reykjavíkurborg getur gert. Nokkrar leiðir þar sem Reykjavíkurborg getur stigið inn í til að liðka til. Eitt hið augljósa sem við ræðum hér í dag, það að tryggja aukið lóðaframboð. Hitt auðvitað að hraða öllum ferlum á uppbyggingarstigi húsnæðis, tryggja að uppbygging gangi hratt fyrir sig. En þriðja atriði sem við ræðum kannski sjaldnar það hvernig við hröðum skipulagsferlinum. Og þetta fjallaði Sigurður Hannesson, framkvæmdastjóri Samtaka iðnaðarins, einmitt á téðum fundi Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar, þar sem hann vísaði til þess að skipulagsferillinn geti verið í 0 til 20 ár. Og það svo einmitt þarna sem eru kannski helstu tækifærin fyrir okkur að stytta tímann sem þarf til húsnæðisuppbyggingar, allt frá því að skipulag hefst og þar til að uppbyggingu lýkur. Það blasir auðvitað við öllum sem að rýna þessar tölur að staðan á húsnæðismarkaði mjög alvarleg. Við vitum það og fólk finnur fyrir því. Kollegi minn, borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson, hann fór í ræðu sinni yfir brostnar forsendur að baki húsnæðisáætlun borgarinnar og svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins. Og það sem að mér finnst kannski mestu máli skipta í því samhengi eru aðalega 3 atriði. Við erum annars vegar, eða fyrst og fremst, að tala hérna mannfjöldaspána. Mannfjöldaspáin sem svæðisskipulagið byggir á, hún brostin. Forsendurnar að baki henni eru brostnar. Það birtist auðvitað glöggt í nýuppfærðum samgöngusáttmála sem var einmitt afgreiddur hérna á síðasta borgarstjórnarfundi, en þar búið að uppfæra þessa mannfjöldaspá.
Og ef við berum saman mannfjöldaspána sem liggur að baki vaxtamörkunum, eins og þau líti út núna annars vegar og svo samgöngusáttmálanum, að þá gerir sáttmálinn ráð fyrir 45.588 fleiri einstaklingum á höfuðborgarsvæðinu til ársins 2040, heldur en svæðisskipulagið. 45.588 einstaklingur. Þetta eru gríðarlegur fjöldi og þetta fólk þarf húsnæði. Hitt atriðið að jafnvel þó að við tökum tillit til nýrrar mannfjöldaspár, þá telur meirihlutinn samt að aðalskipulagið og vaxtamörkin geti rúmað uppbyggingu íbúða sem svara getur þörfum til ársins 2040. En það sem kannski gleymist að nefna í þessu að þau byggja á því að í hverri íbúð muni búa 2,4 eða 2,5 einstaklingar. Og inn á þetta komi mitt borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson í ræðu sinni. Veruleikinn hann hins vegar allt annar. Samfélagið auðvitað að taka hröðum breytingum og það hefur auðvitað mikil áhrif á búsetuform til lækkunar á þessari tölu. Og hérna vega þungt drifkraftar eins og lækkandi fæðingatíðni, öldrun þjóðar og breytt fjölskyldumynstur. Fólk býr með öðrum hætti í dag og mun gera til framtíðar heldur en það hefur gert til áður. Þannig að ef við tökum mannfjöldaspána og gerum ráð fyrir að til framtíðar verði 2 einstaklingar hverja íbúð, sem svona þróunin sem við erum að sjá í Skandinavíu, að þá þörfin til 2040 ekki 35.000 íbúðir, eins og meirihlutinn hefur gert ráð fyrir, heldur tæplega 57.000 íbúðir. Þannig að það eru tæplega 23.000 fleiri íbúðir heldur en meirihlutinn að gera ráð fyrir. Og svo það þriðja atriðið, risastóri bleiki fíllinn í skipulagsáætlunum borgarinnar, fyrst og fremst Vatnsmýrin. Og við hlýtum örugglega mörg hver á blaðamannafund fyrir í dag þar sem kynnt var skýrsla Hvassahraun og þó að hún hafi ekki útilokað Hvassahraun sem nýtt flugvallastæði að þá öllum ljóst að það mun ekki rísa 7.500 íbúða byggð í Vatnsmýrinni innan skipulagstímabilsins til 2040. Ég held okkur sé öllum það algjörlega ljóst. Þannig að þessar 7.500 íbúðir sem þessi meirihluti ráðgerir að komist í byggingu innan skipulagstímabilsins, við getum bara tekið þær algjörlega út. Sama má segja þær 960 íbúðir sem eiga að rísa á Miklubrautarstokk. Þær mun ekki koma innan þessa tímabils og svo mætti auðvitað nefna fleiri dæmi innan nágrannasveitarfélaga sem eru ráðgerð í skipulagi en augljóslega munu ekki komast til framkvæmda. Þannig að þegar allt þetta talið, vanáætluð mannfjöldaspá, of áætlaður fjöldi búsettra í hverri íbúð og svo Vatnsmýrin, Miklubrautarstokkur og önnur svæði, þá má alveg fullyrða að áætlanir borgarinnar og bara áætlanir borgarinnar, þær byggja á vanáætlun sem nemur ríflega 31.000 íbúðum. Þannig að staðreyndin þessi. Miðað við uppfærða mannfjöldaspá og með hliðsjón af samfélagsbreytingum, breyttu búsetuformi, lægri fæðingatíðni og öldrun þjóðar, þá nærtækara áætlað til ársins 2040 verði nauðsynlegt að byggja tæplega 57.000 íbúðir til að mæta íbúafjölgun. Þá erum við ekki farin að telja inn alla uppsöfnuðu þörfina sem við þekkjum og höfum fjallað oft um. Hún áætluð á bilinu 10.000 til 15.000 íbúðir á þessari stundu. Þá erum við komin upp í 70.000 íbúðir til ársins 2040. Og svo hafa sérfræðingar jafnvel kallað eftir og ofan á þetta allt saman að þá verði að tryggja að búið sé að skipuleggja. Að búið sé að tryggja í skipulagi borgarinnar svigrúm í alveg niður í deiliskipulag til uppbyggingar jafnvel 20.000 íbúða sem hægt að grípa til að skipulagstímabili loknu eða jafnvel fyrr ef þurfa þykir. Þannig að þegar allt þetta samantalið, þá má hæglega fullyrða að til ársins 2040 þurfi að byggja og skipuleggja ríflega 90.000 íbúðir á höfuðborgarsvæðinu. Það næstum því tvöföldun á núverandi húsnæðismarkaði á þessu svæði og það eru sláandi tölur. Það hlýtur hver maður að sjá að við þurfum að bregðast hratt við og að forsendur vaxtamarkana eru fullkomlega brostnar. Það ríflegur áratugur frá því að vaxtamörkin voru skilgreind og forsendundar eru jafn gamlar. Frá þeim tíma þá hefur mannfjöldin aukist langt umfram spár og húsnæðisþarfir fjölskyldna breytast í sífellu. Og það ljóst núna að skilgreind uppbyggingarsvæði innan vaxtamarkana munu ekki nægja svo standa megi undir fyrirliggjandi húsnæðisþörf. Svo ef við ætlum að mæta þessari uppsöfnuðu þörf sem við höfum oft fjallað og orðin eiginlega meira sláandi en við áður vissum, við ætlum að bregðast við bráðavandanum eins og hann blasir við okkur í dag og fyrir séðum skorti til framtíðar þá þarf að uppfæra forsendur vaxtamarkana og hefja samtal við nágrannasveitarfélögin útvíkkun þessara vaxtamarka. Og þau hafa einmitt mörg hver kallað eftir nákvæmlega því og jafnvel þó árið 2022
hafi fólk ekki séð þessar forsendur þegar svæðisskipulagsnefnd byrjaði að funda á nýju kjörtímabili, þá blasa þær við fólki í dag. Og það ekkert í reglugerðum sem útilokar það samtal sé hafið í dag. Húsnæðisstefna Reykjavíkurborgar hrunin. Þýðir það að við megum ekki áfram þétta byggð? Alls ekki. Við þurfum auðvitað áfram að halda við að þétta byggð innan hverfa sem hafa til þess svigrúm. En staðreyndin þessi. Þéttingarstefnan mun aldrei nægja til að svara eftirspurn á húsnæðismarkaði. Og ég veit að þetta hryggir ykkur í meirihlutanum, en þetta veruleikinn eins og hann blasir við og tölurnar þær bara tala sínu máli. Samhliða þéttingu þá þurfum við nefnilega líka að brjóta nýtt land, útvíkka vaxtamörkin og horfa miklu lengra til framtíðar. Öðruvísi leysum við ekki húsnæðisvandann. Og öðruvísi verður fólkinu í landinu á öllum sínum fjölbreyttu æviskeiðum ekki tryggt húsnæði eftir þörfum. Og það hverju manni ljóst með lágmarkshyggjuvit að það kominn tími á stefnubreytingu. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það Alexandra Briem. Forseti, þessi tillaga, þrátt fyrir það sem borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir sagði, virðist samt vera sett fram í töluverðu tómarúmi. Ef við værum sátt einhverja tiltekna uppbyggingar hugmynd sem myndi krefjast út tilfærslu vaxtamarka, þá væri ekki til fyrirstöðu að fara með það fyrir svæðisskipulagsnefnd, en það marklaust að fara út með tillögu endurskoðun bara almennt á þess að hafa þar eitthvað sérstakt markmið. Ef önnur sveitarfélög telja sig hafa einhverja tiltekna uppbyggingu í huga sem krefst víkkunar, þá þeim í lofalagið að sækjast eftir því, en ég sé ekki af hverju við ættum að biðja það fyrir þau. Sérstaklega ekki ef það sem að vera að biðja mér heildarendurskoðun sem mun dýrari heldur en sértæk skoðun á einhverju ákveðinni uppbyggingu eins og borgarfulltrúinn Páll Bartónsson fór yfir. Það ekki svæðisskipulagið sem að tefur, heldur annars vegar vaxtastigið og hins vegar það að félög að tryggja sér lóðir og braska með þær frekar en að byggja á þeim. Það það sem við þurfum að taka á og auðvitað kannski hvað afgreiðsluhraðinn hjá okkur. Það má alveg tala að það mætti ganga hraðar að byggja, við viljum það öll, en það ekkert sem útfærsla vaxtarmarka breytir út af fyrir sig. Við erum með pláss fyrir 20.000 íbúða innan núverandi marka og það myndi bara dreifa kröftum okkur að fara að fókusera á fleiri svæði á sama tíma. Og svo mætti maður spyrja hver tilgangur með því að setja sér mörk almennt ef maður færa því út leið og einhverju fer að finnast pínu óþægileg. Það myndi alltaf ekki ganga vel að fara í meðrun þannig. Hefur Alexandra Briem borgarfulltrúi lokið við að veita ansvarsvara og ansvari Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég mótmæli því að tillagan sé sett fram í tómarúmi, hún auðvitað sett fram í víðtæku samtali og það kemur fram auðvitað í fjölmiðlaumfjöllun undanfarið að mörg nágrannasveitarfélagana hafa áhuga og vilja til þess að útvíkka sín vaxtamörk. Mér finnst ekki eðlilegt að Reykjavíkurborg standi í vegi fyrir því, jafnvel þó að heimildir séu til þess og það raunar frumvarp sem liggur fyrir þinginu núna breytingar þar á. Það líka vilja okkar sjálfstæðismanna að Reykjavíkurborg útvíkki sín vaxtamörk vegna þess að tölurnar eru algjörlega augljósari okkar huga miðað við núverandi mannfjöldaspá og miðað við breyttar þarfir á húsnæðismarkaði þá þeir reitir sem við eigum innan vaxtamarka þeir munu ekki duga til á skipulagstímabilinu til 2040 til þess að svara eftirspurn á húsnæðismarkaði og húsnæðismálin þau eru bara einhver mikilvægustu málin sem við fáumst við núna og það þýðir ekkert að sofa á verðinum. Við verðum bara að láta af þessari rörsýn og vera reiðbúin að líta á nýjar tölur og bregðast við þegar nauðsyn ber til. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvar veiti það ansvaru sinni Alexandra Briem. Forseti, ég vil frekar fókusera einbeita okkur að því að byggja á þessum mörgu svæðum sem við erum nú þegar með mikla uppbyggingu á og ég vil líka bara andmæla því að Reykjavíkurborg hafi staðið eitthvað sérstaklega gegn útvíkkun. Það eina sveitarfélagið sem hefur lagst hart gegn því á þessu kjörtímabili að minnsta kosti Kópavogsbær. Þannig að ef að sveitarfélögin vilja sækja einhverjar sértækar breytingar þá þeim í lofalagið að gera það. Ég skil ekki alveg þessa orðræðu að það séu við sem séum að standa einhvern veginn sérstaklega vegi fyrir því. Ekki það, við myndum alltaf þurfa að hafa það í samhengi við þéttingarstefnuna og það væri að þjóna heildarmarkmiðum þess sem við erum að reyna að ná fram hérna í sameiningu í skipulagi svæðisins. En ég skil ekki af hverju það verið leggja fram óskilgreinda tillögu útvíkkun af minnihlutanum í Reykjavík þegar það ekki Reykjavíkurborg sem liggur eitthvað sérstaklega útfærslu. Ef að önnur sveitarfélög vilja taka þetta samtal á vettvangi svæðisskipulagsnefndar, af hverju gera þau það ekki sjálf frekar heldur en að reyna að fara einhverja baktjaldaleið það að tillagan komi frá Reykjavíkurborg. Þetta mjög skrítin málflutningur.
Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við köllum það nú ekki fjallabaksleið að eiga samtal hér við borgarstjórn og vettvangi borgarstjórnar til að reyna að slá sameiginlegan tón í því að eiga þetta samtal við svæðisskipulagsnefnd. Takist það ekki, þá okkur auðvitað ekkert að vandbúnaði að opna þetta samtal inn í svæðisskipulagsnefnd. Borgarfulltrúin Alexandra veit að hún sennilega búin með sín andsvör en ég vona að forseti gefi henni stutta athugasemd til að svara mig bara já eða nei. Telur borgarfulltrúin að áætlanir að byggja 7500 íbúðir í Vatnsmýri og tæplega 1000 íbúðir á Miklubrautarstokk muni raungerast að þessi fjöldi verði byggður fyrir árið 2040? Þá andsvörum lokið. Forseti ætlar ekki að leyfa stutta athugasemd og bendir á að ekki leyfilegt að spyrja spurningar í síðari svörum með andsvörum. Þá næstur á mælendaskrá Dag B. Eggertsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil fagna þessari umræðu vaxtamörk í svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins vegna þess að þetta var ákveðið tímamóta ákvæði og vinna sem fór fram í tengslum við svæðisskipulagið sem byggðist á bæði mjög miklu og víðtæku samtali og samráði en síst gögnum og greiningu. Það eru kannski ekki allir sem muni eftir því en fyrsta svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins frá því aldamót, það reyndist svona og svona. Raunar svo að eftir hrun þá kom á daginn að sveitarfélögin sem áttu einhvern veginn að vera svona í fyrstu bylgju uppbyggingar, Garðabær og Mosfellsbær, höfðu alls ekki hafið sína uppbygginga af þeim krafti en Kópavogur sem áttu vera svona kannski á seinni hlutanum með hagstæð svæði var í raun búin að fullbyggja mikið af sínum svæðum. Reykjavík var það eina sem fylgdi svona einhvern veginn í jöfnum takti með við markmið svæðisskipulagsins en þó snerust vaxtarmörkin ekki fyrst og fremst það. Það voru aðrir þættir í svæðisskipulaginu sem snerust það. Bara aðeins til glöggvunar að þá sjáum við hér í rauðu þau svæði á höfuðborgarsvæðinu sem eru byggð á hverjum tíma. Og við sjáum mjög glögglega á því að það ekki bara svæðin sem að skipta máli varðandi fjölda íbúa á viðkomandi tíma, heldur hversu þétt byggt. 1940 höfuðborgarsvæðið og Reykjavík og þetta sérstaklega ennþá eitt þéttasta borgarsvæði á Norðurlöndum og þá 120 íbúar á hektara. 1960 höfuðborgarsvæðið farið að þenjast töluvert út, meðal annars með byggingu Kópavogs og aukningu í Hafnarfirði og þá strax farið að þynnast. Þetta ekki bara viðbót, heldur að þynnast þannig að fjöldi íbúa á hektara 70. 85 eru 54 íbúar á hektara og þá íbúar á höfuðborgarsvæðinu orðnir 132.000 og við horfum oft á þetta ártal þegar við vorum í svæðisskipulagsumræðunni vegna þess að við töldum okkur vera að undirbúa höfuðborgarsvæði fyrir næstu aukningu upp á 70.000 og milli 1985 og 2013 hafði okkur fjölgað 70.000. Það var síðasta aukning 70.000 og það sem að einkenndi hana var að byggðin dreifðist alveg gríðarlega mikið út og hún þynntist mjög mikið. Við förum úr því að vera með 54 íbúa á hektara í 35 íbúa á hektara. Og þetta var þessi tala sem oft í umræðinu og var til viðmiðunar, þetta var miðgildi í mannfjöldaspá Hagstofunnar fyrir höfuðborgarsvæðið. Og ef við förum þá þarna til ársins 1985 og skoðum hvar hið byggða umhverfi og horfum síðan á það hvað bættist við til 2013, þegar okkur fjölgaði 70.000 manns, þá var það þetta svæði. Það sýnir ykkur þetta aftur. Þegar fjölgaði sem 50%, þá jókst landsvæðið 100%, ef ekki meira. Þannig að það fjölgaði ekki bara heldur þynntist byggðin alveg gríðarlega mikið. Og
það sem skiptir þá máli og var kortlagt í svæðisskipulagsvinnunni var hvað vitum við nærsvæði höfuðborgarsvæðisins? Jú, það eru svæði sem eru beinlínis friðuð. Það eru gríðarlega umfangsmikil og stór vatnsverndarsvæði sem að byggðin í raun komin alveg að þarna árið 2013. Þarna eru græni trefillin, grænu svæðin sem við viljum halda í og höfum staðið sameiginlega vörðum sem leggst nánast alveg að byggðinni eins og hún var 2013. Þarna eru útivistarsvæði til viðbótar. Þarna 100 metra hæðarlína og það var nokkuð mikið sammæli það að fyrir ofan 100 metrana þá snjóþyngra og margt erfiðara, til dæmis bara það að leggja veitur vegna þess að vatn og skolp rennur niður á við. Þannig að það er margt sem þarf að hafa í huga þegar við erum að skipuleggja byggð. Og svo eru þetta þynningarsvæði hjá álverinu í Straumsvík sem setur útþenslu byggðarinnar nákvæmlega þar býsna mikla skorður. Og alla þessa kortlagningu var horft í umræðinu vaxtamörk eða ekki vaxtarmörk. Svæði og náttúruminjaskrá ekki mjög mörg en þau eru nokkur samt og þetta þarf líka að hafa í huga þegar gerð svæðisskipulag og síðan landbúnaðarland því að við viljum helst halda í það að það geti verið landbúnaði nálagt þéttustu og mestu byggðinni á Íslandi til þess að þurfi ekki að færa aðföng mjög langt. Og þetta kortlagningin og þarna búið að svartmerkja viðbótarsvæðin milli 85 og 2013 og þið sjáu þau þarna út á sundunum. Þetta sem að byggðin eins og við þöndum hana út milli 85 og 2013 og hvar ætliði nú að bæta þessu utan á miða við vatnsverndarsvæðin, náttúruverndarsvæðin og svo framvegis sem ég var að rekja hér. Það einfaldlega bara mjög vandasamt. Og þess vegna var skoðaður samanburður valkosta við þróun byggðarinnar. Vöxtur áfram út á við, vöxtur alfarið inn á við eða einhver blanda og niðurstaðan var að það yrði að tefla fram mjög miklu nýju landsvæði eftir því hvaða leiðir þið valin, meðal annars ganga á þessi mikilvægu verndar og náttúru og vatnsverndarsvæði ef við ætlum að halda áfram að þenja svona út. Og niðurstaðan varð málamiðlun, það var farin B-leiðin, þannig að bætast við töluverta svæðum sem eru innan vaxtamarka. En þið sjáu þarna á þessum samanburði að þarna var líka verið að miða við mismunandi þéttleika, það er að segja mismunandi fjölda íbúa á hektara. Og þéttasta sviðsmyndin var 46 íbúa á hektara. Það var algjör samstaða að draga þessi vaxtarmörk, þau voru dregin nokkuð rúmt og það misskilningur, það mjög mikill grundvallar misskilningur að setja eitthvað samasemmerki milli fólksfjölgun upp á 70.000 manns og vaxtamarkana. Vaxtamörkin tók ekkert síður mið af náttúrulegum aðstæðum, vatnsvernd og svo framvegis vegna þess að innan vaxtarmarka hægt að auka byggðina mun meira heldur en 70.000 manns. Við vitum okkur fjölga mikið, það hefur líka fjölga mikið á höfuðborgarsvæðinu undanfarin ár, það hefur verið mikil uppbygging í sögulegu samhengi en hún hefur orðið í öllum póstnúmerum, í öllum hverfum, ekki bara í miðborginni eða í 102, hún hefur orðið í öllum hverfum, fólksfjölgunin nema í Grafavogi sem hefur verið að eldast. Það hefur líka verið meiri stöðuleiki í uppbyggingu hér og svæðisskipulagið, samgöngusáttmálinn og aðalskipulag Reykjavíkur til 2040 auðvitað eins og margoft hefur verið sagt upplegg að næsti áratugur verði áratugur Reykjavíkur í uppbyggingu á höfuðborgarsvæðinu. Þegar byggðin þróast inn á við þá meiri áhersla á Reykjavík og meðan sveitarfélög eins og Seltjarnarnes eru nokkurn veginn búið með sitt land og önnur eins og Kópavogur hafa lengi talað að hjá þeim sé stóra verkefni að þétta byggð. Og ef við horfum bara á hvað við erum búin að gera hér síðustu 10 árin, að þá erum við búin að fara úr þéttleika upp á 42 íbúa á hvern hektara í 51 íbúa á hvern hektara. Við erum búin að þétta byggðina töluvert mikið, nánast að því sem það var 85 en þó ekki meir en það.
Hvað má byggja innan vaxtamarkana? Mér finnst algjör upplýsingaóreiða í umræðinu það. Garðabær má tvöfaldast, Hafnarfjörður getur tvöfaldast líka, nánast, Mosfellsbær meir en tvöfaldast, Kópavogur getur stækkað að minnstakosti 30%. Þetta eru tölur frá 2021. Það er verið að uppfæra þar núna, koma bara á næstu vikum inn á borð til okkar. Þannig að öll sveitarfélögin geta vaxið mjög mikið innan núverandi vaxtamarka án þess að breyta aðalskipulag. Ég er hérna bara að tala núverandi aðalskipulag. Svo geta sveitarfélögin breytt aðalskipulagi sínu ennþá meira. Þessa mynd sýndi Pavel formaður svæðisskipulagsnefndar áðan. Hvað eru 58.000 íbúðir? Einhver með hugmynd? Það má sem að byggja á grundvelli núverandi aðalskipulags 58.000 íbúðir. Það er Kópavogur, heill Kópavogur. Það er heill Hafnarfjörður, það er heill Garðabær, heill Mosfellsbær og Seltjarnarnes 10 sinnum. Það má byggja Kópavog, Hafnarfjörður, Garðabæ, Seltjarnarnes, Mosfellsbæ, allt innan vaxtamarka án þess að breyta aðalskipulagi. Það er hátt upp í þó nokkuð. En það eru ekki takmörkin fyrir því hvað má byggja innan vaxtamarkana. Því að nú erum við komin með samgöngusáttmála á borgarlínu og við erum með svo dreifða byggð innan vaxtamarka að ef að við förum og þéttum hana eins og eðlilegt þá er þetta tvöfalda uppbyggingu innan vaxtamarka með því að byggja í kringum þessa þéttingarása og þessa stöðvar. Takk. Eftir viti ansvar og það er heilt tveir, já, þá er það fyrstur eða það Friðjón Friðjónsson. Ég vil þakka forseti, borgarstjórn. Ég vil þakka borgarstjóra fyrir fyrrverandi borgarstjóra og borgarfulltrúanum Degi Eggertssyni fyrir þessa yfirferð. Hann sýndi okkur töflu með heimildir í gildandi skipulagi, þar sem að meðal annars kemur fram að Kópavogur eigi 5.730 íbúðir til framtíðar frá árinu 2021. Samt sagði borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson hérna í vísbendingu helgina að byggingaland Kópavogs væri svo gott sem þrotið. Mér langar til þess að fá bara útskýringu á því hver er að segja satt. Eða ekki satt, heldur bara hver er með réttar tölur. Er byggingaland og uppbyggingasvæði Kópavogs þrotið eða hafa rými fyrir 5.700 íbúðir? Þá hefur Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar. Forseti vil árétta að borgarstjóri Einar Þorsteinsson var ekki farinn úr salnum, þannig að þess vegna var borgarfulltrúi svo sem hér stendur ávarpað sem borgarfulltrúi en er núna í hlutverki borgarstjórans og mun svara ansvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að segja bæði rétt eins og fyrrverandi bæjarstjóri og núverandi bæjarstjóri hafa margoft farið yfir í Kópavogi að þá er Kópavogur við það að klára að brjóta land ef svo má orði komast. Þannig að nýjar úthlutanir á Rjúpnahæð eru svo til eina landið sem er óbrotið þar. Þó gerði eldri aðalskipulag Kópavogs ráð fyrir aðeins meiri uppbyggingamöguleikum á svokölluðu vatnsendalandi en Kópavogur dró þar aðeins í land sem kannski tengdist aðeins málaferlum við vatnsendabónda á sínum tíma í tengslum við gerð svæðisskipulags og aðalskipulags. Þær byggingarheimildir sem í aðalskipulagi Kópavogs heimila þó það bil 30% fjölgun íbúða í bænum en fyrst og fremst á grundvelli þéttingar. Og við sjáum það til dæmis
víða í Kópavogi að þar hefur verið þétt byggð án þess að brjóta nýtt land í mörgum tilvikum. Og þá hefur borgarstjórinn Dag Björnsson lokið við að svara þessari ansvar og næst að veita ansvar Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að taka undir með borgarstjóra að það er sannlega mikil upplýsingaóreiða í talnanotkun í allri umræðu húsnæðismál. Og það sem ég finnst þessi meirihluti gera á síðasta fundi þá vorum við að fjalla samgöngusáttmálann og þá er byggt á ákveðinni mannfjöldaspá sem að styður við málflutning og ákveðna samgöngustefnu í samgöngumálum. En svo þegar við erum að ræða húsnæðismálin þá er einhver allt aðra mannfjöldaspá einhvern veginn sem hendar til þess að standa vörð húsnæðisstefnuna. Og þetta er auðvitað gríðarleg upplýsingaóreiða. Borgarstjóri sagði í máli sínu að það mætti byggja 58.000 íbúðir innan vaxtarmarka á skipulagstímabilinu. Þá vil ég benda á að eins og kom fram í ræðu minni og með mannfjöldaspá að þá er þörfin til framtíðar 57.000 íbúðir og þá er ótalin uppsafnaða þörfin sem er 10 til 15.000 íbúðir. Þannig að við erum að tala að við þurfum á skipulagstímabilinu innan svæðis 70.000 íbúðir og vaxtarmörkin muni ekki duga til. Og þá vil ég spyrja, hvað sér borgarstjóri fyrir sér? Hvernig sér hann fyrir sér að fylla upp í það gat sem myndast þegar 7.500 íbúðir rísa ekki í Vatnsmýri innan skipulagstímabilsins? Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara það ansvari borgarstjóri Dag Björnsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég held að sé bara gott að við séum sammála að það sé ákveðin upplýsingaóreiða og það er reyndar núna bara í þessum töluðu orðum verið að uppfæra þróunaáætlun fyrir höfuðborgarsvæðið þar sem er verið að uppfæra allar þessar skipulagstölur því að gengur auðvitað á þær byggingarheimildir sem eru í gömlu yfirlitunum þegar byggt á þeim svæðum en leið eru sveitarfélögin bæði að breyta aðalskipulagi sínu eins og við erum að fara að gera með Keldnalandið. Keldur eru samt ekki inni í þessum tölum vegna þess að það er ekki inn í gildandi aðalskipulagi af þeim þunga sem við sjáum fyrir okkur. Og þannig breytist þetta og ég held að í samgöngusáttmálum og húsnæði verið að tefla fram svokallaðri miðspá Hagstofunnar og hásspá og það fer svolítið eftir á hvað er horft, við hvað er miðað, en við þurfum að hafa þetta allt í huga. En ég held að það sé fullkomlega eðlilegt innan vaxtarmarka að öll sveitarfélögin horfa aðalskipulagi sitt, horfi hvaða tækifæri til uppbyggingar samgöngusáttmálinn felur í sér og að við förum í það verkefni á okkar vettvangi áður en við förum í það sem fyrsta verk að færa út vaxtarmörkin. Þá hefur borgarstjórn Dag Björnsson lokið við að svara ansvari og veitir það ansvar öðru sinni Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, eftir situr spurningin hvernig sér borgarstjóri fyrir sér að fylla upp í gatið í Vatnsmýrinni þegar að 7.500 íbúðir sem ráðgerðar eru í aðalskipulagi rísa ekki fyrir árið 2040. Hugsanlega var hann að svara mér með því að Keldnalandið myndi svara þeirri þörf en á fundum uppbyggingu í Keldnalandi nýverið þá hefur komið í ljós að keldur eru á 20 ára plani og munu ekki fylla upp í þetta gat. Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni Dag Björnsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, já það er alveg rétt ég nefndi keldur og keldur í einhverjum skilningi á 20 ára plani en ekki þeim skilningi að keldur byrja að byggjast upp eftir 20 ár, heldur þvert á móti að við höfum verið að leggja grunninn að því að vinna skipulagsvinnu á næstu 2 árum og uppbyggingin haldist í hendur við tilkomu borgarlínu þannig að fyrstu íbúarnir flytja á svæði þegar borgarlínan kemur og það eru þetta miklu fyrr. Eins og hér hefur verið dregið fram að þá var miðað við það í okkar skipulagsáætlunum að Miklabraut færi í stokk frá Landspítalasvæði og upp að Kringlu. Nú erum við að tala að Miklabraut færi í göng frá Landspítala og alveg upp á Grensásvegi. Uppbyggingamöguleikarnir fyrir vikið eru miklu meiri. Samaskapi gerum við ráð fyrir því að það sé hægt að bæta við 750 íbúðum í Skeifunni. Með tilkomu borgarlínu þar gætu tækifæri verið miklu meiri. Ég held að við höfum kerfisbundið að fara við það að skoða hvaða sóknarfæri leið af samgöngusáttmálunum og önnur sveitarfélög ættu að gera slíkt hið sama. Breyta sínu aðalskipulag og hækka þessar tölur. Þá er ansvörum lokið næstur á mælendaskrá Hjálmar Sveinsson
og á meðan borgarfulltrúinn talar loka forsetinn mælendaskrá. Já, ágæta borgarstjórn og forseti, ég var eiginlega hættur við að koma hérna upp af því að mér fannst að bæði Pavel Bartósek og borgarfulltrúi og Dagur B. Eggertsson borgarfulltrúi hefði farið svo vel yfir málin með flottum glærum. Ég með enga glærur frekar en venjulega, treysti á hér tala orð sem að gefst auðvitað misvel. En ég ætla nú að segja bara til að byrja með að ég var svo heppinn að vera þarna formaður svæðisskipulagsnefndar nokkurt skeið þegar þetta var samþykkt svæðisskipulagið, þverpólitískt samþykkt og allir voru mjög ánægðir, ekkert síður fulltrúar hinna sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu en fulltrúi Reykjavíkur sem var ég. Og ég ætla líka svona aðeins að grípa inn í þessu umræðu að ég svona aðeins tek undir með orðum borgarfulltrúans Alexandru Briem að mér finnst smá svona eitthvað tómt hljóð í þessari umræðu hjá hinum ágætu sjálfstæðismönnum að því að það talið vera heillar á að endilega rjúfa vaxtamörkin og byggja bara einhvers staðar, það hefur ekkert komið fram. Og ég bendi á það að þó að Reykjavík eða höfuðborgarsvæðið sé 11. stærsta þéttbýli Norðurlandanna, þá eru við samt ekki mjög stórt svæði og það hefur sýnt sig í Úlfarsárdal og fleiri svæðum að okkur einfaldlega skortir mannskap, byggingakrana, verktaka og svo framvegis til að geta byggt mikið og mörgum stöðum í einu. Og ef að sagan ætti að kenna okkur eitthvað, þá það að dreifa ekki kröftunum og heldur fókusera á ákveðna staði sem búið að leggja mjög mikla vinnu í að undirbúa og deiliskipuleggja. Sú vinna tekur oft auðvitað óþolandi langan tíma, en ég segi bara vanda skal það sem lengi skal standa og ég held að þetta verði okkur allt til sóma og bara til að endurtaka það, því að stundum þarf að segja sömu hlutina oftar en einu sinni, lágmark 3 sagði Ómar Ragnarsson einu sinni og það hægt að byggja 60.000 íbúðir innan núverandi vaxtamark á höfuðborgarsvæðinu, hugsanlega meira að því eins og fyrrverandi borgarstjóri nefndi hér áðan að það var svæði eins og Skeifusvæðið, Ártúnssvæðið og fleiri svæði sýnt þegar deiliskipulagsvinnan byrjar að þið þola í rauninni miklu meiri íbúðaruppbyggingu heldur en aðalskipulag gerir ráð fyrir. Og það bara í Reykjavík á að vera hægt að byggja 30.000 íbúðir á næstu árum, næstu kannski 10–20 árum innan vaxtamarka. Og að því það var nefnt hér áðan að ég hefði sagt í vísbendingargrein að það væri þrotin uppbyggingarland og hvernig var orðað, byggingarland og byggingarsvæði. Þá það ónákvæmt, ég talaði ekki byggingarsvæði, heldur byggingarland og ég held að það sé rétt. En Kópavogsbúar eiga örugglega talsvert inn í því að þétta sína byggð og þeir eru byrjaðir á því eins og sáum á Kársnesi, það sem þeir byrja eftir Fossvogsbrú og líka sunnan Smáralindar. En ég ætlaði bara svona að minna hér á eitt sem hefur svolítið farið fram hjá mörgum, að nú í vor samþykkti Alþingi, hið háa Alþingi, landsskipulagsstefnu, þverpólitískt samþykkt eins og ég held örugglega, landsskipulagsstefnu 2024 til 2038, 14 ár og þar í þessari landsskipulagsstefnu segir meðal annars með leyfi forseta að þar kveðið á skýr skil á milli þéttbýlis og dreifbýlis og þarna kemur líka fram að vaxtamörk þéttbýlisstaða skuli skilgreind með það fyrir mörkum að efla viðkomandi þéttbýlisstað og standum leið vörð landbúnaðarland og önnur verðmæt landgæði.
Enn fremur segir þarna skipulag byggðar stuðli að sjálfbæri þróun þéttbýlisstaða með þéttari, samfelldri byggð, endur skipulagningu vannýttra svæða og eflingu nær samfélagsins. Sveimur þó ef að Alþingi ekki orðið prógressívara í skipulagsmálum heldur en sumir borgarfulltrúar í þessum sal, það kemur óvart en virðist vera staðreynd. Og það alltaf ótt að segja að þessi landsskipulagsstefna Alþingis svo sannarlega í takt við tímann. Við vitum það öll sem að ferðumst í borgir í nágranna okkar í Evrópu. Það einmitt gríðarlega mikil þéttingarstefna og einmitt í allra vinsælustu borgunum og leið mikil áhersla á uppbyggingu almenningssamgangna og ég nefni þetta vegna þess að gleymi stundum að okkar ágæti samgöngusáttmáli og borgarlína og allt það dæmi ekki síður uppbyggingarsáttmáli. Og þetta, þessi vaxtamörk eru líka gríðarlega mikilvægt, eða hvað ég segja, mér finnst það stundum smá tilhneiging hér í okkar ágæta landi að setja sér einhver mörk og síðan þeir fyrir að reyna á mörkin, en mörku eru þetta þannig að það á að reyna á þau, mörkin eiga að segja á einhverju tilteknu tímabili stopp, ekki lengra, og það smá tilhneiging fyrir að reyna á einhver svona mörk sem sjálfsett okkur, þá allt í nei, herðu, við getum ekki neitt mark á þessu. Við bara hendum þessu og bara höldum áfram eins og ekkert hafi skorist og gleymum allir þeirri vinnu sem var lögð í að skilgreina vaxtamörkin og eins og hefur komið fram hér í ágætum ræðum að þá rúma vaxtamörk höfuðborgarsvæðisins gríðarlega mikla uppbyggingu og þannig að ég held að við þurfum enga að kvíða svona næstu 30 ári. Ég nokkuð sannfærður það og það mikilvægt að taka mark á mörkum því að markaleysi hefur ekki reynst sérlega vel. Hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar á það Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að ávarpa það sem borgarfulltrúinn sagði þegar hann talaði að það væri eðlilegt að sveitarfélög settu sér mörk og að í samfélaginu settu við mörk en það þurfti að standa við þau þegar á reyndi. Það sannarlega eðlilegt að setja sér mörk en það þarf líka að sýna sveigjanleika þegar forsendurnar að baki mörkunum eru brostnar. Mér langar að spyrja borgarfulltrúann, hann segir að við þurfum engu að kvíða næstu 30 árin. Telur hann að vaxtamörkin muni duga okkur til húsnæðisuppbyggingar næstu 30 árin, það sem hann meinar? Og ég hef verið að fá loðin svör eða engin svör frá fulltrúum meirihlutans og ég spyr hann því, annars vegar, telur þú, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, að það muni rísa 7500 íbúðir í Vatnsmýri fyrir árið 2040? Ef ekki, hvernig sérðu fyrir þér að hægt verði að fylla í það gat? Og þá vil ég óska eftir að fá ekki svör einhverja uppbyggingareiti sem að augljóslega komast ekki til framkvæmda innan skipulagstímabils. Hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar. Forseti minnir á að ávarpa ekki aðra borgarfulltrúa beint en svara þá ansvari Hjálmar Sveinsson. Já, ég segi það nú bara til að byrja með því að nokkuð sannfærður það að vaxtamörkin rúma mjög mikla uppbyggingu og ég annars myndist á það að þegar að ýmsir reitir eru teknir gegn hefur komið aftur og aftur í ljós að þeir rúma kannski helmingi eða 3 sinnum meiri íbúðar uppbyggingu heldur en aðalskipulagið sem verið eðli sínu mjög svona fer varlega alla áætlun. Þannig að ég nokkuð bjartsýnn á það að vaxtamörkin rúmi uppbyggingu, íbúðar uppbyggingu næstu áratugi, já. Og varðandi flugvöllina, þá ég nú orðin líka nokkuð bjartsýnn þar að því að ný skýrsla sýnir fram á að það ekkit að því að byggja flugvöll í Hvassahrauni. Þannig ég held að það muni gerast fyrr en margur hyggur og ég minna á það að Tyrkir byggðu stóran alþjóðlegan flugvöll fyrir utan Istanbúl og 3 árum. Ég held að við þurfum ekki 30 ár til þess. Svo held ég líka örugglega, án sem veit alveg nákvæmlega, að ég held að í þessum tölum sé ekki verið að reikna með 7000 íbúðum í Vatnsmýrinni heldur 4000. Það segja að það ekki endilega verið að reikna með
að allt flugvallarsvæðið byggist. En skiptir raunin ekki öllu máli hvort það 4.000 íbúðir eða 7.000? Og ætla borgarfulltrúinn Hildur Björns þá að veita ansvaru sinn. Forseti ágæta borgarstjórn, ef ég skildi borgarfulltrúan rétt, þá telur hann nægt pláss innan vaxtamarka til að svara eftirspurn á húsnæðismarkaði næstu 30 árin. Og þá vil ég benda á að ef að mannfjöldinn heldur áfram að vaxa með sama hraða og hann hefur gert undanliðin ár, þá erum við að horfa á að á svæðinu muni búa 410.000 manns árið 2054 og reikni það hver sem vill. En ég verð að mótmæla algjörlega þessari fullyrðingu borgarfulltrúans. Varðandi flugvöll í Hvassahrauni eða flugvöll í Vatnsmýri, þá stendur það mál annars vegar auðvitað á pólitískum vilja sem á eftir að koma í ljós og það öllum og hverjum manni ljóst að meirihlutin hér í borginni þverklofin í málinu. En spurningin sem eftir situr hvað vill fjármagnið? Hver að fara að taka áhættu með sína fjármuni að byggja flugvöll á svæði þar sem eru eldsumbrot og eldsumbrota tímabil að hefjast sem getur varað í einhver árhundruð. Þá hefur Hildur Björnsdóttir lokið við að veita ansvaru sinni, svara þá ansvaru sinni Hjálmar Sveinsson. Já, ég bara benda á það að við Íslendingar kunnum ágætlega á svona náttúruvá. Á sínum tíma held ég að margir hefur búist við því að Vestmannaeyjar eftir gosið þar myndi aldrei verða neinn byggð framar, en það liðu örfá ár, 2-3 ár, þá var fólk flutt þangað aftur og það liðu ekki mikið fleiri ár í viðbót og þá voru næstum því jafnmargir fluttir þangað og það eru flugvöllur og höfn og allt saman. Þannig að ég ber engan sérstakann kvíðbúa í brjósti fyrir þessari framtíð. Þá ansvörum lokið og tekið stutt fundarlega eins og vanalega á þessum tíma.
Betri fréttum en á blaðinu. Nei, ég ekki búin að því, sko. Hljóð í salinn og fundi framhaldið í borgarstjórn þriðjudaginn 1. október. Við erum ennþá í dagskrárlið 2, tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins auki framboð til lóða til íbúðaruppbyggingar og næst á mælendaskrá Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ég held að það sé meiri eftirspurn eftir lausnum en rifrildum húsnæðismál. Þak yfir höfuðið eru mannréttindi. Lög, reglur og framkvæmd á húsnæðismarkaði verða að ganga í takt við þá sýn en enn vantar töluvert upp á þetta hér á Íslandi. Það hlutverk kjörinna fulltrúa að standa með almenningi. Ekki með hagsmunaaðilum sem standa í sérhagsmunagæslu. Þegar rætt þá húsnæðiskrísu sem við stöndum sannarlega frammi fyrir, draga andstæðingar meirihlutans í Reykjavík umræðuna fljótt ofan í þann skurð að staðan sé mestmegnis uppkomin vegna vangetu meirihlutans við að fjölga lóðum. Þétting byggðar gerð að sökudólgnum og kynnt undir polariseringu og andúð í þá einfaldra skilaboða sem eiga þó fátt skylt við raunveruleikann. Undanfarið hefur þessi umræða kristallast í nauðsyn þess að byggja utan núverandi vaxtarmarka í svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins. Hér hefur í dag verið farið yfir að Reykjavík hafi ekki staðið í vegi fyrir breytingum á svæðisskipulaginu eða þessum vaxtarmörkum. En látum það liggja milli hluta og veltum fyrir okkur þörfinni. Það nauðsynlegt? Ætla ég þá að fjalla aðeins þéttingu byggðar í þessu samhengi, sem það sem við höfum verið að gera, að vaxa inn á við að mestu leyti. Þétting byggðar ekkert einkamál meirihlutans í Reykjavík. Það stefna höfuðborgarsvæðisins alls í þessu ágæta svæðisskipulagi, þar sem fram kemur að uppbygging að vera megninu til innan vaxtarmarka. Og reyndar þétting byggðar líka megin stefna innan borgarþróunar á heimsvísu. Vegna þess að meðvitund skynsamlega nýtingu innviða og auðlinda orðin almennari. Enn laus uppbyggingarsvæði innan vaxtarmarkana í aðalskipulagi fyrir 60.000 íbúðir til 2040, sem ætti þá að duga fyrir fyrirliggjandi þörf. Miðað við að reikna sé með að okkur muni fjölga 86.000 manns til 2040 með 1,8% fjölgun, ef við nota þá tölur sem hefur verið umræðinu hér í dag, þá vantar á bilinu 35 til 43.000 íbúðir. Allt eftir því hvort miðað við 2,5 íbúa í íbúð eða 2 íbúa á hverja íbúð eins og sumir vildu miða við hér áðan. Oddviti Sjálfstæðisflokksins héldi þó fram í pontu að það vantaði 90.000 íbúðir. Ríflega eina íbúð á mann. Það nú ansi vel í lagt. Ef við miðum við tölur Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar þá getum við fengið út cirka 45.000 íbúðir. Og það með uppsafnaðri þörf og þá tel ég að það sé mikilvægt að við byggjum þessa umræðu á góðum gögnum. Allavega gert ráð fyrir því að það vanti 15.000 næstu 10 árin og svo verið að tala 4.300 íbúðir á ári sem getur gefa okkur í kringum 45.000 íbúðir til 2040. Þannig að við verðum að tala epli, ekki epli og appelsínur og láta sem þessu sé tvennu saman að líka. Vandinn að byggja innan vaxtarmarkana? Því oft haldið fram að það taki of langan tíma að byggja þétt samkvæmt greiningu en samkvæmt greiningu á íbúðarbyggingaverkefnum í Reykjavík meðalhraði uppbyggingar svipaður á þéttingarreitum og í dreifðari byggð og mögulega eilítið styttri á þéttingarreitum. Því sömuleiðis oft haldið fram að lóðaverð í þéttri byggð sé fyrirstaða þegar kemur að uppbyggingu en dæmin sanna að markaðurinn metur lóðirnar oft mun dýrari en þær eru seldar í grunninn.
Kaup og sala á lóðum í þéttbýli hækka stundum töluvert í verði áður en skóflu svo mikið sem stungi niður. Svona lóðabrask ekki ásættanlegt að mínu mati. Ég held að það tefji fyrir uppbyggingu og geti hækkað íbúðaverð. Og eru tímabundnar uppbyggingarheimildir sem settar voru nýverðin í skipulagslög jákvætt skref í þessu samhengi. Það breytir því ekki að lóðaverð í þéttri byggð virðist engin fyrirstaða fyrir áhuga fjárfesta og uppbyggingaraðila á lóðunum. En skila ódýrari lóðir ódýrari íbúðum. Ódýrari lóðir fyrir uppbyggingaraðila á óröfnu landi skila sér ekki endilega til neytenda. Stundum þetta til þess fallið að þjóna fyrst og fremst stífri arðsemis kröfu. Við vitum að markaðsverð ræður för sama hvað. Almenningur borgar svo brúsan. Ódýru lóðirnar eru niðurgreiddar af skattgreiðendum sem þurfa að greiða miklu hærri innviðakostnað fyrir slíka uppbyggingu. Og það ekkert smáræði. Við erum að tala grófa greiningu upp á 5-falt hærri kostnaði í dreifðri byggð en þéttri. Þær eru niðurgreiddar af fólkinu sem flytur inn og býr við lakari lífsgæði og þarf að ferðast miklu lengur á hverjum degi. Þær eru niðurgreiddar af leikskólabörnum sem fá ekki að fara út þegar loftgæði eru lök og svo að framtíðarkynslóðum því mengun eykst í takt við lengri ferðalög og að brotið sé nýtt land. Þetta eru örfá dæmi. Eins og áður sagði þá held ég að eftirspurnin eftir polariseringu og rifrildi húsnæðismálin sé lítil í samfélaginu. Fólk að nóg með sitt í verðbólgu hlöðnu heimilisbókhaldinu að ég tala ekki þegar hentugt húsnæði vantar. Óskandi væri ef umræðin gæti hafið sig yfir skotgrafir stjórnmáluna þar sem staðreyndir drukkna í upprópunum sem snúast stundum meira vonum fylgisaukningu eða sérhagsmuni en að leysa málin. Ef við lítum á staðreyndirnar þá staðan sannarlega svo að til staðar eru lóðir með samþykktum byggingarheimildum sem fara ekki uppbyggingu vegna þess að fjármagn fæst ekki eða lánskjörin svo vond að uppbyggingin telst ekki borga sig fyrir uppbyggingaraðila. Leiðir til að styðja við örugga fjármögnun húsnæðis myndu skipta hér miklu máli. Styðjum við aukna uppbyggingu sem heldur sjó jafnvel í verðbólgustormi líkt og nú. Styðjum dyggilega við uppbyggingu óhagnaðardrifinna leigufélaga með stoppframlögum. Nýtum lífeyrissjóðina betur til húsnæðisuppbyggingar en rýmkaðar heimildir til þessa eru jákvæðar og mætti þó ganga enn lengra. Lífeyrissjóðirnir eru eign almennings og það í hag almennings að ýta undir húsnæðisuppbyggingu og stemma stigu við háum húsnæðiskostnaði. Ég myndi sjálf vilja sjá félagsbústaði standa fyrir meiri uppbyggingu, jafnvel fyrir almenna markaðinn ef það myndi standast lagalega skoðun. Við vitum að framleiðni í byggingariðnaði lægri á Íslandi en í nágrannalöndum. Meðal annars vegna hagsveiflunar þar sem verktakar verða að sníða stakk eftir vexti og draga saman og bæta í þegar verkefnum fjölgar og fækkar. Það grefur undan framleiðninni. Í því samhengi þyrfti að tala meira gjaldmiðilinn okkar og örugga hagstjórn en þetta eru auðvitað hápólitískt umfjöllunarefni. Að sama skapi hefur verið of mikið svigrúm til að halda íbúðum á markaði til notkunar skammtíma gistingu, jafnvel með því fyrir sjónum að bíða þar til enn hærri verð fást á markaði. Hækkun vaxta Seðlabankans fór samhliða fjölgun þeirra íbúða sem auglýstar voru til sölu. Það vitnar að líklega framleitt inn í lager sem svo gengur út þegar aðstæður breytast. Eftir þrýsting frá okkur í meirihlutanum hér í Reykjavík var heimild til heilsársgististarfsemi í íbúðabyggð aftur takmörkuð fyrir þessu ári sem frábært. Sú heimild var sett inn í reglugerð árið 2018 sem takmarkaði tól og tæki sveitarfélaga til að stýra gististarfsemi innan sinna marka og hef ég persónulega fjallað þetta ítrykkað á opinberum vettvangi. En við verðum að gera meira. Sköpum hvata svo íbúðir sé ekki nýttar eins og spilapeningar í Monopoly. 16% fullbúna íbúða í Reykjavík eru ekki með neina lögheimilisskráningu. Þar eru inni stúdendaíbúðir en verðugt væri að fá fram frekari upplýsingar þessa tölu sem Reykjavík hefur ítrekkað beðið Á Íslandi eru ekki nægir hvatar til þess að íbúðir séu nýttar sem heimili en í nágrannalöndunum eru ákvæði slíkt eins og lögheimilisskylda, hvatar til að nýta skammtíma leiguíbúðir til langtíma búsetu eða hærri fasteignagjöld á íbúðir sem ekki eru nýttar til búsetu. Aukið eftirlit með skammtíma gistingu líka mikilvægt. Að sjálfsögðu má ekki vöntun lóða sporna við húsnæðisuppbyggingu en það hefur heldur ekki verið staðan. Við í Reykjavík erum þó í húsnæðisátaki sem snýr meðal annars að því að fjölga lóðum til að styðja við að minni verktakar geti farið af stað. En það engan veginn jafnvægi milli þess hve mikið plássa þáttur færi umræðin húsnæðismál miðað við aðrar lausnir sem eru mögulegar og gætu skipt verulegu máli.
Aðrar lausnir þjóna þó almannahag meira en sérhagsmunum og kannski það þess vegna sem þær njóta ekki hljómgrunns sérhagsmuna sinna. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég var nú svo sem ekki viss hvort ég ætti að vera að koma hérna upp í pontu vegna þessa máls. Ég líka að heyra það að þetta svona, þessi umræða búin að fara vítt og breytt. Maður þarf svona svolítið að klípa sjálfa sig til þess að rifja upp að þetta jú tillaga að útvíkka svæðisskipulagið og vaxtamörkin en ég held að fæst kannski minnst hafi verið talað það hér nema kannski af flytjendum tillögunar. En mér finnst svona aðalatriði í þessu samt vera það að það vantar svo rosalega mikið upp á bara íbúðar að byggja meira. Það hefur árum saman náttúrulega engan hefur verið byggt nóg og tíma var eiginlega bara algjör stöðnun í að byggja hérna í Reykjavík og síðan fór þetta allt á hægtastað og við erum að tala 10.000 íbúð öll þessi fólksfjölgun og það hefur svo engan veginn tekist að álykta neitt fjölgun. Þannig að við erum löngu búin að segja allavega í flokki fólksins að við viljum sjá að það sé brotið nýtt land undir byggð og það hefði átt að byrja á því fyrir löngu. Og fyrst þegar það var nefnt hérna á síðasta kjörtímabili að þá fór það mjög illa í meirihlutann því að þeirra markmiðin náttúrulega bara þetta og ef það væri ein ráð hér sem þeir svo sem eru en ég held að stefna þeirra sé bara þetta sem mikið meir en þetta. En nú bara nóg komið finnst sumum. Það verið farið að ganga á græn svæði og það þröngt, sumisar hverfi eru ljót því að þarna bara einhvern veginn allt í einu kraðaki og fólk horfir út sinn glugga og beint inn í stofu til nágrannans. Ég held að það sé komið tími til að horfast í augu við það að það þarf að dreifa þessari borg aðeins meira. Við verðum bara einhvern veginn að horfast í augu við það. Ég veit þetta snýst allt í kringum borgarlínuna, þéttingareitina en þetta líka rándýrir reitir og dýrt húsnæði sem á þessum þéttingareitum. Og það einhver takmörk fyrir því hversu langt hægt að ganga. Þannig að ég vil bara sjá fyrir mér að við horfumst í augu við það að það sé mögulega bara allt í lagi að dreifa þessari borg eitthvað meira. Hvort það þurfi hins vegar að víkka út þessi vaxtamörk ég ekki alveg vissum. Það getur vel verið að það sé nægilegt rými með eins og þetta Það farið svona tönnum sögum það eftir því ákvæmt mann hlustar hér að það sé hægt að byggja eitt Kópavog og jafnvel Hafnarfjörð og svona eitthvað á að halda þó þessum bara vaxtamörkum sem eru. En það hins vegar bara þessi tregða við að horfast í augu við það að borgin megi mögulega ekki dreifast meira. Við getum bara ekki endalaust leyft okkur að þann munað að hafa bara allt á einu bletti. Eigandi von á kannski ótrúlegum fjölda fólks hérna næstu 10, 20, 30 árin. Og hvort að borgarlínan þurfa bara að útvíkkast samhliða þegar það kemur, það bara seinni tíma mál. En það sem í rauninni aðeins að byrja þó að koma vottur fyrir, það að þétta eins og í Grafarvoginum og kannski Úlfarsárdal, en þetta bara dropi í hafið. Þetta svo pínu lítið og bara einhver pínu breyta í agnarstóru samhengi því að við erum að tala 10.000 íbúða sem vantar til vel hægt að vera. Þannig að þetta bara dropi í hafið það sem uppbyggingin til dæmis í Grafarvogi. Þetta bara ekki neitt, en samt munar þetta hverja íbúð. Já, og það líka, ef við horfum bara innan þessara vaxtamarka og halda okkur við það, þá æ meira mögulega að fara að ganga á græn svæði og þrenging verður enn frekar. Þannig að ég bara svona velta fyrir mér, hvenær kemur að því að það þarf mögulega að horfast í augu við að vaxtamörk svæðisskipulags höfuðborgarsvæðisins þarf að víkka aðeins meira eitthvað út og það mikil vinna kemur hér fram út að skipulagsmálum en ekki ágætt bara að byrja að skoða þessa vinnu því að kannski nokkur ár sem fer í það bara að búa til svona útvíkkun og teikna þetta allt upp áður en kemur að því að samþykkja það.
Þannig að ég held kannski að tillagan sé að mörguleiti góð, ég kannski orða hana eitthvað öðru segja, hefja viðræður, jú, það má byrja að skoða þetta. Því að við viljum heldur ekki að þessi gengi meira á grænsvæði og við viljum heldur ekki að þetta sé eins og síldartunna í sumum hverfum. Og sem betur fer eru Grafásbúar að rísa upp gegn því að það sé bara nánast verið að byggja heilu fjölbýlshúsin í bakgarði þeirra. En þess svona þéttingar áráttan svona orðið alveg spurningum svona sálfræðilegt mál finnst mér stundum. En ég veit að dreifa borg kannski óhagstætt og það hefur alveg komið skýrt fram hjá mörgum að það sé hið vestamál. En það bara ekki alltaf hægt að hafa allt á sama blettunum þegar að fólksfjölgunin svona gríðarleg. Þannig að þetta svona það sem að kannski við í Flokki fólksins viljum koma að hér og ég fagna því auðvitað ef hægt að fá kannski smærri verktaka því að það auðvitað vandamál með að fá verktaka og fá byggingar iðnaðinn til þess að koma sér í gang líka í þessari dýrtíð sem núna með verðbólgu sem nú vonandi aðeins að lagast. En ég vil líka bara sjá eins og þetta var svolítið í gamla daga, kannski ég með einhverja svona fortíðar þráhyggju, bara þegar að hópar, kannski stórar fjölskyldur eða einhverju smærri hópar gátu bara fengið lóðir og byggt sín hús, byggt raðhús, ég meina þannig, við þetta ólst maður upp, að það tóku sig einhverju saman, smærri hópar og byggðu raðhús, eins og raðhúsin í Sólheimunum, við Skeiðarvog, þetta var ekki flókið mál, en þetta hefur allt þurft að fara í gegnum útboð og með því að það var gert, að þá var þetta bara eins og svona koma úlvalda í gegnum nálarauga stundum og svo allt ferlið, það nú bara síðan annar kafli út af fyrir sig. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Tekur þá til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það alltaf athyglisvert að fylgjast með umræðum húsnæðismál í Reykjavík, hér í borgarstjórn. Skipulagsmálin eru þetta nátengd húsnæðismálunum og það hefur eitt og annað verið sagt að viti þessari umræðu. Til dæmis í ræðu formanns umhverfis- og skipulagsráðs þá kom fram að hún viðurkennir fúslega að það sé húsnæðiskrísa svokölluð í Reykjavík og það er auðvitað gott og það kom fram í máli miklu fleiri borgarfulltrúa. Þannig að það er gott að horfast í augu við vandann og við virðumst vera nokkuð sammála greininguna að miklu leyti og við hljótum öll að vera sammála það að við ásamt öðrum sveitarfélögum eigum að leggja okkur fram það að skapa nægt framboð af landi í Reykjavík undir lóðir sem síðan vera byggðar á íbúðir og leysa þannig húsnæðisvandann. Við vitum að það er engin fixíti í þessu, þetta er ekkert sem verður hægt að gera á einu ári. Uppsafnaður vandi er orðinn svo mikill að það er jafnvel ekki hægt að leysa hann á einu kjörtímabili, þetta tekur langan tíma, en það er þá þeim mun meiri ástæða til þess að hefjast handa sem fyrst. Og ég hefði haldið að þegar við leggjum þessa tillögu, þá sé þessi tillaga í grunninn mjög hófsamlega orðuð. Hún ber ekki með sér að sá sem hana skrifar eða sá sem leggur hana fram ætli sér að leysa vandann á einu misseri eða einu ári eða jafnvel einu kjörtímabili. Heldur það er hugsað svolítið fram í tímann og tillagan felur í sér skoðun á endurskoðun vaxtamarka, rauninni skoðun á því hvar við getum bætt við lóðum til þess að fleiri geti byggt. Og ég hvet meirihlutann til þess að horfa að líta sér nær og velta því fyrir sér af hverju þessi húsnæðiskrísa hefur skapast. Það er ekkert sjálfgefið að húsnæðiskrísa skapist í borg sem á mikið ónumið land. Það er lúxus sem sennilega engin önnur höfuðborg á Vesturlöndum hefur, að hafa í rauninni nægtir byggingaland. Hins vegar ákveðin tregða við að taka nægilega mikið af byggingalandi þrátt fyrir að það sé alveg tiltakt
undir lóðir til þess að það sé hægt að eyða þessari lóðakrísu á einhverjum árum. Og það slæmt. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins höfum lagt til að menn líti víðar, til dæmis að það sé lokið við skipulag Úlfarsárdalsins, ekki samkvæmt upphaflegum áætlunum sem var ráðist í að töluverðum metnaði þegar Dagur B. Eggertsson var formaður skipulagsnefndar á sínum tíma. Þá var gert ráð fyrir miklu meiri byggð í Úlfarsárdalinn síðast hefur orðið. 20–30.000 manna byggð ef ég man rétt, jafnvel yfir 30.000 manns. Það hefur verið endurskoðað nokkur sinnum síðar. Nú hverfið komið í 9.500 íbúa ef ég man rétt, Grafarholt og Úlfarsárdalur. Það samt en þá sóknarfæri. Það þannig stórreitur í Hall- og Hamrahlíðarlöndum þar sem verið hægt að koma nokkur þúsund manna byggð á til viðbótar. Og það mæli margt með því. Íbúar sjálfur óska eftir því. Það ekki þannig eins og í sumum hverfum þar sem íbúarsamtök berjast á hæl og hnakka gegn því að það komi viðbótarbyggð í bakagarðin þeirra. Íbúar í þessum hverfum, aðliggjandi hverfum, þeir óska beinlínis eftir því að þarna komi meiri byggð, þannig að þeir fái meiri þjónustu. Þetta þá svokallað win-win dæmi. Við lögðum tillögu þetta síðasta vetra hér í borgarstjórn og henni var í sjálfu sér vel tekið og ég þakkláttur fyrir það og henni var vísað til nefndar, vona nú að koma eitthvað út úr því. En borgarstjóri tók jafnan fram í leiðinni, leið og hann rauninni tók nokkuð jákvætt í tillögunum fannst mér, að þessi tillaga yrði ekki neinu forgangi og það olli mér vonbrigðum. Mér finnst einmitt að svona tillögur ætti að vera í forgangi, þarna var hægt að útbúa lóðir bara með nokkrum fljótlegum ódýrum hætti og Keldnalandið í vinnslu vissulega ágætt í sjálfu sér. Ég óttast þó að þar verði töluvert mikla ofurþéttingu að ræða. Það hefur líka verið sagt hér í borgarstjórn að það megi ekki spila út of mörgum lóðum í einu vegna þess að það þurfa að selja lóðurnar í Keldnalandinu nægilega dýrt til þess að þær geti nýst þess að fjármagna svokallaða borgarlínu. Þarna finnst mér nálgast hlutina með röngum hætti því að ég held að það geti ekki verið röksemd fyrir því að ég halda lóðaverði uppi og halda lóðum dýrum til þess að fjármagna einhver opinber verkefni. Við höfum frekar að, það voru oft verið sagt að við höfum að hugsa fólkið, verið í tengslum við almenningin í dag og ég held að við höfum frekar að horfa til þess að almenningur vill ódýrar íbúðir, ódýrar lóðir eins og við og þeir sem undan okkur komu gátu keypt sér á lóðir ódýr lágu verði. Þannig að ég held því miður að meirihlutinn þyrfti að endurskoða þessa afstöðu sína að það haldist í hendur lóðaskortsstefna og þéttingarstefna og einu sem var uppboðsstefna sem gerði það verkum að húsnæðisverð hækkaði mjög mikið í Reykjavík og það bara hækkar og hækkar. Það alveg ljóst og reynda ég taka fram, það er margt gott verið gert í skipulagningu hverfa og þéttingareita og þétt byggð. Það bara, þétting byggðar er að hunu góða, svo lengi sem það sé ekki ofurþétting. En það hefur samt ekki gengið, íbúðaverð hefur hækkað á mikið og það er ljóst að það dugi ekki smáskammtalækningar. Það þarf að taka stærri hverfi. Ég hef meiri trú á atvinnulífinu en svo að það ráði ekki við einhverja stærri bita heldur en hafa komið fram að þessu. Það er bara þróun og það finnur sinn gang. Og ég hvet borgarfulltrúa til að hlusta á ákall almenning sem heyrir í rauninni í fjölmiðlum í hverja einustu viku þar sem kvartað yfir of háu íbúðaverði og það verður ekki leyst með smáskammtalækningum, það verður ekki leyst með endalausum takmörkunum á lóðum í nafni þéttingarbyggðar. Auðvitað verður að halda áfram að þétta byggð með einhverjum hætti en það þarf líka að bjóða fram gnægð nýrra lóða sem munu þá vera til þess fallar að lækka íbúðaverð til barnanna okkar í sömu tilfellum barnabarna. Og það heyrast oftar áhyggjur að ódýr lóð sé ekki skilyrði, leiði ekki til þess að það verið byggð á ódýr íbúð, það er alveg rétt. Verktakarnir, ef við seljum einhverjum verktaka eða fasteignasala lóð á lágu verði, hann mun ekkert selja á lægra verði ef hann gerst upp með það. En það eru til svo margar aðferðir, auðvitað verið best að, eins og var gert 1982, þá var henni bara lóðaskortinum 1 á einu ári og þá voru allar lóðir ódýrar og
þeir sem sættu sig ekki verð frá verktökunum, þeir gáttu bara að fara og byggt sjálfir, sem menn gerði í mörgum tilvikum. Það er erfiðara að gera það núna, því að nú er svo algjörlega langvarandi miklu meiri uppsöfnuð þörf. En það er samt hægt með ýmsum móti að sjá til þess að lóðir séu seldar ódýrt og byggðar ódýrt og seldar ódýrt til almennings. Við sjáum bara það líkan sem Félagsstofnun stúdenta til dæmis miðar við. Þeir fá lóðir frá borginni ódýrt síðast yfirvissi, byggja ódýrt og leigja síðan ódýrt, og það eru bara ákveðnir menn þurfa verið félagi, stúdentar auðvitað til að fá það. Þetta var auðvitað hægt að færa út og auka, því hér árum áður þá voru mjög margar íbúðir í Reykjavík, sennilega helmingur íbúð á tímabili, byggður á svonefndum byggingarsamvinnufélögum, þar sem lóðum var úthlutað ódýrt hjá borginni með ákveðnum skilyrðum, að það eru bara félagar í viðkomandi byggingarsamvinnufélagi sem fengju aðgang. Og svo voru byggðar þúsundir íbúða með kennarablokkum, símamannablokkum og svo framvegis, íbúð sem var reynst mjög vel, og það var tryggt vegna þess að þeim var úthlutað ákveðna félaga, það var tryggt að þeir sem keyptu síðan þessar íbúðir voru að kaupa þær nánast á kostnaðarverði, kannski með örlítill álagningu innan 1%. Og þetta kerfi gekk mjög vel, og þarna nefndi ég bara eina leið sem er fær til þess að sjá til þess að selja lóðir ódýrt, en tryggja samt að þeir sem flytji inn í íbúðun á endanum, þeir fái að kaupa viðkomandi íbúð eða leigja viðkomandi íbúð mjög ódýrt. Þannig að þarna er svona mjög gamalt og þrautrænt módel sem reyndist vel, sem væri sjálfsagt að grípa til, en lykillinn er auðvitað að sjá til þess að framboð lóða í Reykjavík verði nægt, og samþykkt á þessari tillögu gætur fyrsta skrefi í þá átt að við viðurkennum að vandinn er meira en svo að það verið ráðið við að leysa hann innan núverandi vaxtamarka, og þess vegna mælir allt með því, ef við bara horfum á þessi máli í samhengi við 1 ár eða 10 ár eða 30 ár, að víkka út þessi vaxtamörk sem fyrst. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, hér hefur verið rædd fólksfjölgunin á síðustu öld og áhrif hennar á skipulag og stærð borgarinnar, og það er rétt að borgin breyti vel úr sér á síðustu öld, og undir stjórn Sjálfstæðisflokksins risu hér fjöldinn allur af nýjum og fjölbreytilegum hverfum með það í fyrirrúmi að hafa næg græn svæði allt kring. Og þessi gífurlega húsnæðisuppbygging sem hér er sett fram nánast eins og það hafi verið eitthvað skipulagsslys eða eitthvað svona neikvæður hlutur, var bara í reynd tímabil gífurlegrar lífskjarabóta fyrir venjulegt fólk. Við Sjálfstæðismenn sögðum þá sem nú eign fyrir alla. Allir skyldu eiga kost á því að kaupa sér húsnæði á viðráðanlegu verði. Af því að það að eiga sína eigin íbúð er ekki bara öryggi og meira sjálfstæði, það er líka valdeflandi og ein besta leiðin fyrir venjulegt fólk til að byggja upp sparnað. Og fyrir 100 árum, áður en að Sjálfstæðisflokkurinn tók við borginni, að þá var hér alveg herfilegur íbúðaskortur og ástandi var virkilega slæmt. Það var bara miklu meiri fátækt og miklu meiri stéttaskipting, og það var eitt helsta verkefnið að koma þaki yfir höfuðið á fólki og að venjulegt fólk geti keypt sér húsnæði. Af því á sama tímabili þá var fólk að streyma úr sveitinni í borgina á bara algjörlega, hraða sem við höfum aldrei séð áður. Og það var jafnvel hernám, og ég held að það útskýri aðeins líka þéttleikan sem kom fram í tölum borgarfulltrúans Dags B. Eggertssonar árið 1940, að það var náttúrulega hernámsár. En
Það er líka ágætt að muna í þessu að mikill íbúaskortur heldur þeim fátæku fátækum og þeim ríku ríkum. Og núna síðan að vinstri meirihlutin tók við borginni hefur náttúrulega herfilegur íbúaskortur ríkt í Reykjavík. Og hann bara versnar og versnar. Og þær íbúðir sem eru byggðar hér í borginni eru bara einfaldlega það fáránlega dýrar að venjulegt fólk hefur ekkert efni á að kaupa þær. Og það er ekki þá nema að það hafi sterkt bakland og fjölskyldur sem getur hjálpað þeim. Og þeir sem eiga ekki það, eiga ekki einhvern fjölskyldumeðlim sem getur lánað þeim pening eða eitthvað álíka, þeir eiga bara engan séns á þessum húsnæðismarkaði. Ungt fólk á bara engan séns. Og þessi húsnæðismarkaður, gífurlegur skortmarkaður, líka einn stærsta orsök verðbólgunar sem heggur nú þungt í flesta launaseðla. Og hefur neytt fólk til að færa sig, neytt þá sem jafnvel eiga þá í íbúð, að færa sig yfir í verðtryggð lán. Þannig höfuðstóllinn bara hækkar og hækkar. Og ég geti raun og verið ekki skilað öðruvísi þessuna þegar að borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir var að tala einhverja varmenn sérhagsmuna sinna, hún sé að tala í reynd þennan vinstri meirihluta. Af því að það er svo sannarlega ekki sjálfstæðismenn sem hafa verið að tala fyrir því að hér megi ekki byggja nema bara á þéttustu svæðunum. En í nafni hvers og til hvers, af hverju má ekki byggja á nýju landsvæði fyrir utan einhverja línu sem einhver ákvað hérna fyrir einhverjum árum eða áratugum. Og er það vegna þess að meirihlutin vill ekki byggja nýja vegi, vill hann ekki stækka rekstrarsvæði strætó, vill hann ekki hafa fleiri svæði til að dreifa stóru vinnustöðum og jafna þannig umferðarálag í borginni, eða vill hann bara einfaldlega ekki byrja að undirbúa sig tímanlega fyrir áformhaldandi fólksfjölgun, af því að það hlýtur að vera við sem alltaf reiknum með því að fólki fjölgi hérna í borginni. Við hefum alltaf undir því að það gerist. Og ég verð að segja að það að fólk hafi hérna viðurkennt fyrir í dag að það sé að halda lóðaverði háu viljandi, það þykir mér bara mjög sorglegt. En ætli það sé ekki þá bara líka gott fyrir íbúa að vita hver er munurinn á sjálfstæðismönnum og þessum meirihluta. Og ég ætla að segja fyrir mitt leyti, ef ég réði hérna, þá myndi ég setja íbúa og lífskjör þeirra í fyrsta sæti. Fyrir mér er bara einfaldlega mikilvægara að fólk eigi kost á því að koma þaki yfir höfuð á sér en að halda einhver ímyndaðri línu sem að einhver setur sér bara til þess að spara aðeins í rekstri og rekstri vegakerfisins og strætó og kannski í einhverjum götum. Ég myndi bara gera allt sem er mínu valdi stæði til þess að hætta að næra þessa verðbólgu. Og ég myndi bara taka stöðu með íbúum og með almenningi, af því að erum við ekki hér fyrir þau. Hvað erum við að gera hérna? Af hverju er fólk að berjast fyrir því að það megi ekki byggja ódýrara húsnæði fyrir fólk og það megi ekki leyfa borgina að stækka? Hvaða vegferð er þetta eiginlega? Það er eiginlega sem ég spyr mig, ég verður bara að segja að það er alveg herfilegur íbúðaskorturinn í Reykjavík. Og það að hér sé sett svona rosaleg áhersla á að það megi alls ekki brjóta nýtt land, alls ekki skoða einhver svæði, einhver tún fyrir utan þessa línu og jafnvel einhver aðra möguleika og það sé aðal áherslu og atriði, allt sett þar undir. Það finnst mér bara að vera galin áhersla, galin baráttumál. Þannig ég myndi segja, og ég held að það hafi komið frekar ljóst hérna málið þeirra sem að tala undan mér, að ef að sjálfstæðisflokkurinn væri hérna við völd, að þá myndum við ekki láta einhver ímyndaða línu stoppa okkur. Við myndum bara setja íbúa í fyrsta sæti, setja venlegt fólk í fyrsta sæti, koma eign fyrir alla aftur í gang. Allir geta byggt sér sparnað og allir geta átt þess kost að koma þaki yfir höfuð á sér. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn loki máli sínu. Tveir hafa óskað eftir að koma upp í andsvar, annars vegar borgarstjóri Dagur B. Eggertsson og Hjálmar Sveinsson. Gjörðu svo vel, Dagur. Forseti ágæta borgarstjórn, hér er spurninga af hverju ekki að fara út fyrir vaxtamörkin. Mér finnst
verða að svara spurningunni af hverju á ekki að byrja á að byggja fyrir innan vaxtamörkin. Við vitum að innviðakostnaður samfélagsins við að fara út fyrir vaxtamörkin að minnst 24 milljónir per íbúð en á þéttingareiturum það 5 milljónir per íbúð. Og þá teknin lykilinviðir eins og götur, veitur og skólar. Við vitum að það ekki gengið á græna trefilinn ef það verið að fara inn á við, en það gengið á náttúruna eins og borgarfulltrúinn nefndi. Þannig að spurningin ekki svo af hverju á ekki að fara út fyrir, heldur af hverju ekki að nýta hagkvæmustu kostina þar sem eru innviði fyrir. Af hverju að efna til kostnaður upp á 25 milljónir per íbúð, því að sá kostnaður fer ekki neitt. Við borgum hann í gegnum orkugjöldin, veitugjöldin, samgöngukostnaðinn og skattan okkar. Spurningin nefnilega öfugt. Af hverju ekki að byrja á þessum 2000 íbúða sem eru fyrir innan vaxtamörkin? Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti, skemmtileg spurning. Það nefnilega máli. Við viljum alveg byrja hér og halda áfram hér innan skynsamlegra marka. Við sjálfstæðismenn viljum ekki heldur gefa afslátt af grænum svæðum og við teljum ekki endilega nauðsynlegt að fylla upp í hvert einasta frímerki sem losnar hérna með blokk. Við viljum hafa fjölbreytt húsnæði, bjart húsnæði, garða. Við viljum lífsgæði fyrir fólk, fyrir venjulegt fólk. Þannig eitthvað svona lífsgæði sem allir geta haft efni á. Og hér kemur kannski þessi áherslu munur að fyrir mitt leyti þá myndi ég segja að mér þykir bara mikilvægara að tryggja fólki húsnæði á viðráðanlegu verði en að spara borginni einhverjar milljónir vegna þess að tilgangur borgarinnar að þjónusta íbúana. Við höfum ekki að vera að láta íbúana snúast það að þjónusta borgina og spara borginni peninga. Það einu verið þessi áherslu munur. Þannig ef ég ætla að hugsa 50 ár, 100 ár fram í tíman, þá segi ég, heyrðu, skoðum þessi svæði, höfum þau opin, verum tilbúin og setjum fólk í fyrsta sæti. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þessir valkostir hafa verið bornir saman og greint og það sem að borgarfulltrúinn að berjast fyrir, hvort sem að borgarfulltrúinn átti sig á því eða ekki, eru dýrari kostir varðandi innviðakostnað. Eru ekki að setja íbúana í fyrsta sæti, heldur setja íbúana í bílsæti þar sem fólk í umferðarstöppu bæði til og frá vinnu. Vegna þess að það eru beinar afleiðingar af því að dreifa byggðinni. Borgarfulltrúinn hélt hér hástemmdar ræður að innviðakostnaðurinn sem fælist í samgöngusáttmálunum væri hár bara fyrir einum fundi síðan en berst núna fyrir því að ofan á þann innviðakostnað eigi að bæta reikningi við innviðakostnað vegna útþenslu byggðarinnar þar sem ekki hefur verið áætlað fyrir innviðum í samgöngur eða öðrum innviðum. En eins og áður kom fram, reikningurinn 5 sinnum hærri per íbúð. Það nefnilega lífsgæði fólgin í því að þróa borgin inn á við, þannig fáum við Kaupmannahotninu, þannig fáum við þau lífsgæði sem við sækjumst eftir í borgum, þannig að það verður að svara spurningunni, af hverju ekki að byrja þar? Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti, ég fekk að heyra eina frekar skondna sögu þegar það verið að tala að spara borgin innviðakostnað og svo framvegis. Og það var það að fólk var að lenda í stökustu vandræðum þegar var verið að þétta hérna á Heklureitnum eins og hún kallaðist. Þannig að pípunar undir götunni voru bara ekkert undirbúnar fyrir það að fara úr því að vera með skrifstofuhúsnæði yfir í íbúðarhúsnæði með 100-200 íbúðum. Þannig að það sem fór að skefa, það fór að flæða upp klósettum. Það kemur ljósa þegar þú ert að þétta á þéttingareitum, þá þarftu vinsulega að taka upp götuna, þú þarft að setja nýja pípur og þú þarft að gera ýmislegt sem einhvern veginn ekki tiltekið í þessum tölum sem hann að nefna en eru þó sannlega raunveruleikinn. Og varðandi umferðarstöppur, lélegt vegarskipulag eins og hefur ríkt henni í borginni og það að vilja ekki gera neinar samgöngubætur, það ástæðan fyrir umferðarstöppunum, við skulum bara ekki gleyma því. Og í þriðja lagi, af því við erum að tala hérna eins og, ég bara furða mig á einu, það svolítið svona að tala eins og það standi aldrei til að færa þessi mörk, sama hversu mikið fólki fjölgar hérna.
það planið? Ætlum við aldrei að leyfa borgina að stækka? Borgarfulltrúinn er lokið við að svara. Andsvar öðru sinni og þá veitir andsvar Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Já, ég vildi bara svona vekja athygli á því sem að kom fram í máli borgarfulltrúans og smá plagsiður hérna þessum fundi að láta sem svo að þessi stefna vaxtarmörk og þessi svæðisskipulega stefna höfuðborgarsvæðisins að hún sé öll hérna á vegum meirihlutans í Reykjavík og það sé meirihlutinn í Reykjavík sem að ráði öllu varðandi þróun byggðarinnar. Svo ekki, en svo kom fram hér áðan að þá voru þetta 7 sveitarfélög sem samþykktu þetta. Þau samþykktu líka í byrjun þessa kjörtímabils að fara ekki í heildarendurskoðun á vaxtamörkunum og í svæðisskipulagsnefndinni eru jú allmargir sjálfstæðismenn sem einfaldlega sammála þessari stefnu. Og við fengum líka dæmi það þegar að eitt sveitarfélag vildi fara aðeins inn á vaxtamörkin, inn fyrir vaxtamörkin að þá voru nágrannar í Kópavogi alfarið á móti því. Þannig að þetta dálítið mikil einföldun og það ríkir hér ágætt þverpólitískt skynsamlegt samkomulag vaxtamörk eins og í öllum borgum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti. Já, núna ég bara nýlega búin að vera með kollegum okkar í öðrum sveitarfélögum og þeir eru allir sammála að það sé skynsamlegast núna að byrja að huga því að færa þessi vaxtamörk og byrja að plana fyrir framtíðina. Það er það sem það gengur út á. Þannig að ég get huggað borgarfulltrúann Hjálmar Sveinsson að hann þarf ekki að leggja á sig að gera fólki upp skoðanir. Ég get bara sagt honum hvað aðrir sjálfstæðismenn eru að hugsa og segja af því ég held að ég hef talað við þá aðeins fyrr. En það er meirihlutinn í Reykjavík sem ég reyndar að berjast hvað harðast gegn því að það sé farið í það að endurskoða þessi vaxtamörk. Þannig að það þarf ekkert að fara neitt fínuna með það. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Hjálmar Sveinsson, gjörðu svo vel. Já, munurinn á okkur borgarfulltrúanum Ragnhildi Öldu kannski sá ég tek fullt mark á þeim fulltrúum sveitarfélagana sem að sita í svæðisskipulagsnefnd. Þau vinna mjög vandað vinnu sem að byggir öll á vönduðum gögnum og mér finnst engin ástæða til að gera lítið úr skoðunum þeirra sjálfstæðismanna sem að sitja í þessari mikilvægu nefnd. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti, það er ákveðið þema hjá borgarfulltrúnum Hjálmari Sveinsinni að þegar að ég segi eitthvað sem að honum hugnast ekki að ég segi að þá fer nú að tala ég segi gera lítið úr hinum á þessum en ég er alveg þokkalega viss að ég sé ekki vera að mæta neinum öðrum sjálfstæðismanni í þessu sveitarfélögum og ég muni finna þá móka, ég held bara að það sé alls ekki staðan. Þannig að hann þarf heldur ekki að hafa ágjör á því að tilfinningarlíf kollega minna í öðrum sveitarfélögum sé einhvern hátt raskað vegna orða minna hér í dag. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og er þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, þessi tillaga Sjálfstæðisflokksins, hún vekur upp spurningar sem hægt að skoða kannski með tvennum hætti, skipulagslega og pólitískt. Og skipulagslega nálgunin yrði alltaf svo að þetta yrði að skoðast að sérfræðingum út frá öllum forsendum með tilliti til landnýtingar, samgangna og fleiri skipulagsþátta. Þá auðvitað ekki að gera hlutin út í loftið, fálmkennt og ómarkvisst eins og virðist reyndar vera með þessa tillögu sveitarstjórnarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins í að breyta vaxtamörkunum. Það þarf nefnilega að meta hvaða landsvæði eru þegar til staðar fyrir uppbyggingu út frá hvaða forsendum við ættum að taka skipulagið.
hvað þarf að endurskoða og af hverju og á hverju á slík skoðun að byggjast á. Skipulag eru auðvitað mannannaverk og það á að vera í sífelldri endurskoðun og ég spyr komið að því að gera það núna. Og kannski þið svarið að það sé allt í lagi að hefja undirbúning við endurskoðun svæðisskipulagsins og þá yrði sú vinna væntanlega unnin á næsta kjörtímabili. Það sem skipulagslýsingin yrði fyrsta skrefi til að fara í margs konar greiningar og breyting á svæðisskipulaginu þá næsta skref og það taki 2 ár hið minnsta og getur tekið 4 ár. En þá geti líka kannski verið einboðið tækifæri í að útvíkka samstarfið og skoða stærra svæði, kannski allt suðvestuhornið með samfelli við höfuðborgarsvæðið, með tengingar við almenningssamgöngur og eða lesti Keflavíkur og þar fram undir götunum. Hins vegar liggur fyrir að í núverandi gildandi aðalskipulagi sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu eru yfir 50.000 íbúðir og hvað erum við þá að ræða? Gæti verið að Sjálfstæðisflokknum í Reykjavík finnist bara allt í lagi að leyfa Kópavogi að byggja á vatnsverndarsvæði, okkar höfuðborgarbúa, með tilheyrandi íbúafjölda og bílaumferð. Og það í rauninni pólitíska spurningin sem opnað á með þessari tillögu og svarið við henni í mínum huga nei. Aftur á móti ekki loku fyrir það skotið að endurskoða svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins en það verður ekki gert á þeim forsendum sem lagðir eru fram hér í dag. Og við höfum líka séð í viðtölum við bæjarstjóra í nærliggjandi sveitarfélögum í fjölmiðlum. Þær forsendur eru rangar og ég ekki tilbúin að halda áfram í samtali á þeim grunni. Ég aftur á móti opið fyrir samtali betri nýtingu land sem ég tilreyndar að þegar ríkissamstaða og við berum sannarlega ábyrgð á og eins og því að fá fleiri að borðinu eins og sveitarfélögin á suðvesturhorninu og skoða hvernig við getum bætt flæði og gæði íbúa á þessu stóra svæði. Hraðarsamgöngur til Keflavíkur, öfluga almenningssamgöngur, góðri landningu og svo lengi mætti telja. En þetta orðið gott í bili og tökum við þessa tillögu til afgreiðslu, þá mun ég kjósa gegn henni og eins mun ég kjósa gegn einhverju vísunin í einhverja vinnu sem síðan aldrei verður. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Dagur B. Eggertsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil ítreka þakkir fyrir að ræða þetta og stóra samhengi í þróun höfuðborgarsvæðisins. Það raunar dálítið áhugavert að taka þessu umræðu núna alveg svona beint ofan í umræðu samgöngusáttmálann sem var afgreiddur hér á síðasta fundi. Vegna þess að það má eiginlega segja að með samgöngusáttmálanum þá sé verið að ná saman fjármögnun þeirra mikilvægu innviða í samgöngumálum sem hryggjarstykkið í svæðisskipulaginu. Samgöngusáttmálinn fjárfesting í hágæða almenningssamgöngum, borgarlínu, sem gerir kleift að þróa byggðina inn á við, þéttana og gera hana mannvænlegri og af auknum lífsgæðum en líka borg þar sem umferðin gengur betur og þar sem að opnast á valkosti að reka færri bíla með tilheyrandi sparnaði fyrir þúsundir heimila. Leið verið að koma til móts við þá fjölgun sem við erum að spá á svæðinu vegna þess að þetta borgarsamfélag í mjög örum vexti. Eins og frægt orðið þá klofnaði minnihlutinn hér í borgarstjórn í afstöðu til samgöngusáttmálans. Jafnvel þó að hann væri ítarlega útfært og úthugsað plan fjárfestingu í innviðum til næstu 15 ára til þess að mæta þessari fjölgun sem við erum að ræða hérna. Sami hópur fólks kemur svo á næsta fund borgarstjórnar þennan hér með algjörlega óútfærða hugmynd
að þróa byggðina eitthvað út á við, bara einhver staðar fyrir utan skilgreind vaxtarmörk höfuðborgarsvæðisins, án þess að hafa einu sinni látið hvarfla að sér. Að byrja á því að reikna út hvað þyrfti mikla samgönguinnviði, hvað væru hugsanlega samgöngulausnir og hvað væri planið til að láta þetta ganga upp. Það er búið að kalla eftir á þessum fundi hvaða svæðir verða að tala og það fást engin svör. Eru þau svæði í góðum tengslu við almenningssamgöngur? Við vitum það ekki. Ef ekki, þá vitum við hvað gerist. Þá stífla stofnbrautirnar enn frekar sem að sami hópur fólks þykist eða segist vera að standa vörðum. Mér finnst þetta ekki mjög vandað og ekki trúverðugt og í raun dregur þetta ekki mjög mikill lærdóm af þessu sameiginlega lærdómsferli sem allt þetta höfuðborgarsvæði fór í gegnum sem leiddi til þessa svæðisskipulags. Þegar við vorum að skoða reynsluna af síðasta vaxtarskeiði fyrir hrun, hvað gekk vel, hvað gekk miður og hvernig við getum samstillt okkur og hvað þyrfti að tryggja. Eitt af því sem öll voru sammála að þyrfti að tryggja væri nauðsynlegar fjárfestingar í innviðum sem núna komið á hreint og óvissu eitt með samgöngusáttmálanum. Samgöngur, skipulag, húsnæðisuppbygging, þetta þarf nefnilega algjörlega að haldast í hendur og gerir það til næstu 15 ára með svæðisskipulaginu, með uppbyggingaráætlunum sveitarfélaganna í aðalskipulagi og samgöngusáttmálanum. Er Sjálfstæðisflokkurinn að reyna að sameinast eitthvað þar sem að flokkurinn getur gengið í takt með að hætta að tala veruleikann og þróun byggða næstu 15-20 árin og reyna svona þjófstarta umræðin í hvað gerist eftir það? Má skilja spurningar oddvitaflokksins Vatnsmýrina og Ragnhildur Öldu Vilhjálmsdóttur einhver önnur svæði og borgarfulltrúa Friðjóns Friðjónssonar Miklubrautarstokkinn þannig að það sé í raun verið að flýja úr viðfangsefnum svona samtímans og inn í þetta til þess að reyna að finna eitthvað sameiginlegan flöt innan hópsins. Ég veit það ekki, allavega í raun bara eitt svona konkrétt verkefni sem hefur verið eitthvað í umræðan undanförnum mánuðum sérstakt hverfi fyrir fólk sem orðið 60, 70 eða eldra hjá Gunnarshólma sem hefur verið teflt fram í þessu sem einhver rök fyrir því að breyta vaxtamörkum en þar eins og í einhverju frekari uppbygging á völlunum að þá hefur verið talað það að meta það út frá mjög mörgum þáttum, þá væntanlega af þeim sveitarfélögum sem væru hrifin af slíkri uppbyggingu, meðal annars þessum umferðarþætti, auknu álagi á Suðurlandsveginn, en líka náttúruvá, vatnsvernd og því hvort að það sé einfaldlega góð hugmynd að vera með sérstakt hverfi fyrir eldra fólk. Ég held að þurfi, þó að það sé gaman að tala framtíðina, líka að koma þessar umræðu niður á jörðina. Og hvað jörð það? Það svo staðreynd hvað það hægt að koma ótrúlega mikilli byggð vel fyrir innan vaxtarmarka, ekki bara í Reykjavík, þó stærstu svæðin og öflugustu séu hér, heldur líka í öðrum sveitarfélögum. Innan nokkura daga munum við fá uppfærða þróunaráætlun höfuðborgarsvæðisins og getum þá tekið þessu umræðu hérna aftur með nýjar tölur hvað hvert og eitt sveitarfélag getur gert í þróun sinnar byggðar innan óbreytts aðalskipulags og svo finnst mér persónulega en líka bara pólitískt spennandi að ræða núna þegar við erum komið með traustan grundvöll samgöngusáttmálann innviðafjárfestingu að velta upp og ræða hvaða tækifæri leiða því fyrir Reykjavík, hvaða svæði við eigum að setja í þróun
og ef við tökum þetta bara svona upplýst og heiðarlega þá hef ég sterka sannfæringu fyrir því að svæðin innan vaxtarmarka séu bæði fleiri og fjölbreyttari heldur en fólk kannski almennt gerir sér grein fyrir og að þau, ef við metum þau bara svona á eitthvað málefnalegan hlutlægan hátt, muni alltaf skora miklu hærra hvað varðar hagkvæmni, umhverfismál, umferð, samfélag, nálægð við hugsanlega skóla sem að gætu haft rými fyrir fleiri börn og svo framvegis. En það þá svona einhver uppbyggileg umræða sem að við ættum að geta tekið og gæti bara verið spennandi að gangast fyrir henni. En að lokum legg ég til að tillögunni sé vísað til borgarráðs. Þá fáum við umsögn frá svæðisskipulagsnefndinni, við fáum umsögn frá umhverfis- og skipulagssviði og umhverfis- og skipulagsráði og horfum þá bæði í kostnað og þessar skipulagstölur og getum rætt málið þar áfram og næstu skref. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. 3 hafa óskað eftir að koma upp í andsvari þessari röð. Það Kjartan Magnússon, Ragnhildur Alda María og Hildur Björnsdóttir. Kjartan, gjörðu svo vel. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég vil leiðrétta borgarfulltrúan Dagbjörn Eggertsson varðandi það að hann sagði að Sjálfstæðisflokkurinn væri með þessa tillögu í ykkur tómarúmi og hefði ekki... Forseti gerir athugasemd. Dagbjörn Eggertsson í dag í stóli borgarstjóra og borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Já, maður reyndar líka borgarfulltrúi. En ég vil leiðrétta varðandi fullyrðingu hans að tillagan var í tómarúmi og Sjálfstæðismenn vissi ekki hvað þetta að byggja. Sjálfstæðisflokkurinn hefur ítrekað, bæði sagt í ræðu og riti og líka með tillögum, að það eru næg byggingasvæði eins og við höfum bent á. Við höfum nefnt Úlfarsárdal, ég gerði það í ræðu mín áðan, Keldur, Keldnaholt, Geldinganes, Kjalarnes, pluss auðvitað ýmsir þekkingarreitir og það má auðvitað líta til eigina á Sundinu. Þannig að það er alveg rakalaust að Sjálfstæðisflokkurinn hafi ekki hugmyndum og hafi ekki bent á svæði þar sem gott er að byggja. Og Sjálfstæðisflokkurinn er líka með alls konar hugmyndir það hvernig sé þetta byggja upp innviði í þessum hverfum, til dæmis mun ódýrari hátt með bara venjulegum almenningssamgöngum heldur en svokallari borgarlínu. Því miður virðist vera þráhyggja hjá vinstriflokkunum að reyna að sannfæra menn að úthverfið séu alltaf óhagkvæm og þeir lögðust gegn byggingu Grafarvogsins. Ég held að enginn haldi lengur fram að það hverfi sé óhagkvæmt. En þó gerði þegar L-listinn komst í valda sínum tíma reiknaði hann út sérstaklega að Grafarvogurinn hefði ekki staðið undir sér, sem var auðvitað vitleysa. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari, borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta var fínt að fá fram, en spurningin snýst þetta Keldur eða þau svæði sem að hér voru nefnd, ég held ekki. Varðandi úttektin á Grafarvoginum að þá það rétt að sú úttekt leiddi í ljós að það tók 25 til 30 ár að greiða upp stofnkostnað hverfisins vegna þess að lóðunum var úthlutað bara á gatnagerðargjöldum en innviðakostnaðurinn sem hverfi kallaði eftir var töluvert meir en það og það auðvitað bara niðurstaða og það val en þá það önnur hverfi sem í millitíðinni eru að greiða fyrir það ef það ekki borga fyrir úthlutun lóðana eða uppbyggingu innviðina í upphafi en þó var gleymt að gera ráð fyrir almennilegum íþróttamannvirkjum og sundlaug í upphaflegri útfærslu Grafarvogsins. Grafarvogslaugin bættist við síðar, tilkomi Reykjavíkurlistans og auðvitað líka hinn stóru íþróttamannvirki í Egilshöll og svo framvegis. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og veitir þá andsvar öðru sinni. Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, Dagbjörn Eggertsson, borgarfulltrúi spurði hvort þetta snerist eingöngu þessi hverfi sem ég nefndi og við Sjálfstæðismenn höfum nefnt. Auðvitað snýst það ekki þessi hverfi. Þetta snýst fyrst og fremst íbúa í borginni. Þetta snýst það fyrst og fremst að skapa sem flestum Reykvíkingum mannvænleg skilyrði og íbúðir á viðráðanlegu verði sem hefur því miður ekki verið raunin að undanförnu. Varðandi þessa úttekt Grafarvoginn sem var vitnað í, þá voru fjölmargir gallar í þeirri úttekt og tilgangur var fyrst og fremst sá held ég af R-listanum sem var nýkominn til valda að sýna fram á það að hann hafi haft rétt fyrir sér að það hefði ekki átt að byggja Grafarvoginn.
Ég held að enginn haldi því fram lengur að Grafarvogur hafi ekki staðið undir sér, hann hefur gert það og gott betur, skapar mikla tekjur og enn vil ég vinna á það viðskiptalíkanurinn í borgarinnar, menn segja að það hafi verið rangt að selja lóðir á gatnagerðargjaldið eða gefa þær, en menn ekki gleyma því að langmestu tekjur borgarinnar koma í gegnum útsvarið. Það má vera að lóðirnar hafi verið seldar ódýrt, svo flyst fólk á besta aldri sívinnandi inn í þessi hús og skapar gífurlega miklar útsvarstekjur. Það er það líkan sem keyrt var á og hefur reynst borginni mjög vel. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari? Nei. Þá veitir andsvar Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjör svo vel. Já, ágæti forseti, það var svo margt í ræðunni hjá borgarstjóra sem var nú eiginlega kannski einbeittur útúrsnúningur, ég ætla ekki vera að þylja það upp. Það sem ég hins vegar verðilega að benda á er þessi svona einstaka þráhyggja fyrir atkvæðagreiðslum Sjálfstæðisflokksins sem ég finnst svo merkilegana, en sem kemur svo oft fram í ræðum hjá meirihlutanum. Þessi svona áhersla á Sjálfstæðisflokkinn og hvernig hann kýs og hvað hann finnst, og mér finnst það svolítið magna hvað við erum leigufrítt, búum mikið í hugum margra hérna í meirihlutanum. En það sem er nefnilega áberandi við þetta er að það er mjög algengt að það séu mismunandi skoðanir og mismunandi kosið innan flokkana sem hér eru á þingi. En það sem er hins vegar áhugavert er að Sjálfstæðismenn eru ekki að þylja það upp í annarri hverri ræðu hér. Og þá fer ég svolítið að velta fyrir mér, þegar þetta tala á sér stað, þessi svona mikla áhersla á það hvað borgarfulltrúar hér gera sem er í minnihluta og er þar lendi ekki beri enga ábyrgð, er það fyrir okkur, er það fyrir ykkur, er spurningin. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég gerði atkvæðagreiðslu samgöngusáttmálana umtalsefni vegna þess að hann er innviðapakki sem tengist uppbyggingu höfuðborgarsvæðisins innan svæðisskipulags. Hann þótti dýr, 310 milljarðar, og Sjálfstæðisflokkurinn meðal annars klofnaði vegna þess að hún fannst hann dýr. Við erum hér að ræða tillögu Sjálfstæðisflokksins og hugmyndir að þenja út höfuðborgarsvæðið með miklu meiri tilkostnaði heldur en felst í samgöngusáttmálanum. Þess vegna er eðlilegt að spyrja, ef Sjálfstæðisflokknum fannst samgöngusáttmálinn dýr, hvernig dettur honum í huga að koma 2 vikum seinna og leggja til uppbyggingu án þess að hafa greint hana nokkuð fjárhagslega sem er miklu dýrari? Þetta er spurningin. Er Sjálfstæðisflokkurinn ekkert að pæla í peningum þegar hann talar fyrir útþenslu, heldur bara innviðum sem styðja við þétta og skemmtilega þróun borgarinnar? Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjör svo vel. Já, ágæti forseti, borgarstjóri veit fullvel að það voru fjölmargar og miklu fleiri og aðra ástæður fyrir því af hverju mörgum hérna hugnaðist ekki samgöngusáttmálinn, hvorki nú né síðast. En þetta er nefnilega áhugavert, þannig að ef maður spáir svolítið í því út frá því hversu mikinn afslátt margir af flokkunum í meirihlutanum hafa þurft að gefa af sinni stefnu. Og þess vegna held ég að það sé ástæðan fyrir af hverju það er svo mikið, Sjálfstæðisflokkurinn er mikið nefndur í ræðum meðal borgarfulltrúa meirihlutans. Af því að ég held að þetta sé leið borgarstjóra, bæði þessa borgarstjóra og hins borgarstjórans, til þess að reyna að mála upp einhverja ákveðna mynd af því hvað gerist ef þú reynir að hafa þína einn skoðun eða fá þínu fram eða eitthvað álíka. Ég held að sé nefnilega ákveðið tól til þess að stýra hópnum af annars fólki sem er bara alls ekkert sammála samgöngusáttmálann og hjálpa þeim einhvern veginn að reyna að mæta sínum kjósendum. Af því að aftur eins og ég segi, Sjálfstæðisflokkurinn er í minnihluta í borginni og ber enga ábyrgð á neinu sem er hér gert. En samt er einhver megin Sjálfstæðisflokkurinn voðalega ofarlega í huga borgarstjóra. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér leiðist nú að benda borgarfulltrúanum á að við erum að ræða tillögu Sjálfstæðisflokksins og þess vegna er kannski ekki óeðlilegt að sjónarmið Sjálfstæðisflokksins ber á góma. Tillaga Sjálfstæðisflokksins fjallar að þenja byggðina út fyrir vaxtamörk höfuðborgarsvæðisins með tilheyrandi kostnaði. Og ég hef bent hér á og fært rök fyrir því að sá kostnaður per íbúð er miklu meiri
heldur en þegar við byggjum inn á vaxtamarkana. Sjálfstæðisflokkurinn hefur ekki einu sinni reynt að leggja mat á þann kostnað en tala samt fyrir þessu. 2 vikum eftir að hann hafnaði samgöngusáttmálunum meðal annars vegna þess að hann er dýr. Þetta er bara þversagnakennt og það hlýtur öllum að leyfast að benda á það þegar Sjálfstæðisflokkurinn er að gera þessi tillögu. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og veitir þá andsvar Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarstjóri talar í máli sínu að tillaga okkar sé svo dýr og þá langar við að minna hann á hvað það er sem er dýrt. Það er dýrt að viðhalda húsnæðisskorti á höfuðborgarsvæðinu. Það er dýrt fyrir heimilin, það er dýrt vegna þess að það hefur líka áhrif á verðbólgu og það er dýrt fyrir borgina vegna þess að það leiðir af sér flótta fólks til annarra sveitarfélaga. Og maður velti í stundu fyrir sér hvort það sé hreinlega markmiðið. Ég held að borgarstjóri ætti að hafa meiri áhyggjur af klofningi í eigin meirihluta. En hvar er Framsóknarflokkurinn í þessari umræðu? Það vekur athygli að í hverri einustu ræðu frá borgarfulltrúum Samfylkingar, Viðreisnar og Pírata tillaga okkar hefur verið gagnrýnd og töluð niður. Það vekur athygli að Framsókn hefur ekki látið í sér heyra. Það vekur athygli að borgarstjóri vék af fundinum þegar málið kom á dagskrá, borgarstjóri Framsóknar. Og það vekur athygli að þrátt fyrir alla þessa umræðu þá að vísa máli okkar til borgarráðs. Og ég ætla bara að benda á það að það sjá það allir að þetta er það sem meirihlutinn gerir þegar þið eru klofin og lendi í vandræðum þá vísið málum inn í borgarráð til svæfingar. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu og veitir þá andsvar borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er rétt að ég lagði til að málinu eru vísað til borgarráðs en ekki til svæfingar og svo leiðilegir er nú fundið borgarráðs ekki. Heldur þvert á móti vegna þess að henni fylgir engin greinargerð, henni fylgir engin kostnaðaráætlun, hvorki kostnað við að vinna heldur endurskoðun á svæðisskipulagi né nokkuð annað, henni fylgir engin rökstuðningur og þess vegna töldum við einfaldlega rétt vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn hefur efnt til mikillar umræðu vaxtamörkin í fjölmiðlum að undanförnu að kalla eftir uppfærðri þróunaráætlun höfuðborgarsvæðisins, að kalla eftir kostnaðaráætlun heildarendurskoðun svæðisskipulags, að kalla eftir sjónarmiðum skipulagsins og draga fram hvað er hægt að byggja í Reykjavík og hvaða hugsanlegu tækifæri leiða af samgöngusáttmálum innan vaxtamarkana til þess að upplýsa þessa umræðu þannig að við getum þá tekið hann á grundvelli gagna og það þarf ekkert að gera tortryggilegt þó að Einar Þorsteinsson borgarstjóri hafi orðið að fara í flug. Það hefur legið fyrir og var tilkynnt það á síðasta fundi borgarráðs. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og veitir þá andsvar öðru sinni Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að mótmæla því að tillagan hafi verið illa rökstudd og henni ekki fylgt nægilega ítarleg gögn en frummælandi fór í ítarlegu máli yfir rökstuðninginn að baki tillögunni í ræðu sinni hér í dag og það höfum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks jafnframt gert í okkar ræðum. Ykkur hefur nú almennt ekkert verið neitt að vanbúnaði að fella tillögur okkar eða vísa þeim frá ef þær eru ófullkomnar. Og það er öllum ljóst að þessari tillögu vísað til borgarráðs vegna þess að einn flokkur í meirihlutanum vildi ekki fella hana og það er Framsóknarflokkurinn. Þið eru þverklofin í þessu máli alveg eins og í flugvallamálinu og þetta sjá allir. Og ég hugsa að borgarstjóri ætti að hafa örlítið meiri áhyggjur af því heldur en einhverjum meintum klofningi í flokkum minnihlutans. Borgarfulltrúin er lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, meirihlutinn mun að sjálfsögðu standa sameiginlegur að afgreiðslu þessa máls eins og allra annara hér í borgarstjórn en mér dettur ýmislegt í hug en ekki það að fara að deila oddvita Sjálfstæðisflokksins klofning því að í því er oddvitinn algjör sérfræðingur. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Komið er að lokum og lokar umræðunni í þessu máli frummælandi Friðjón R. Friðjónsson. Gjörðu svo vel.
Það er ykkur sérstak ánægja að fonturinn er í lagi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar til þess að byrja bara á því að þakka borgarstjóra fyrir að snertilenda hérna í Ráðhúsinu, sólbrúnn og sællegur, á ferð sinni um heiminn og gefa sér tíma í að taka þátt í þessar umræðu í tvígang. En það sem ég sakna er það að hann hefur ekki svarað, frekar en aðrir fulltrúar meirihlutans, hvað þeir ætla að gera með það gat sem að er í svæðisskipulagi og skipulagi borgarinnar. Við vitum það alveg að það verður ekki byggt hérna í Vatnsmýrinni næstu 16 árin. Þó að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson vilji taka upp tyrkneskar aðferðir við byggingu flugvallar og tilfærslu, þá held ég að það sé alveg útséð með það. Hér var gagnrýnt að tillagan væri tóm og við bentum ekki á einhver ákveðin svæði. En það var einmitt tilgangurinn með tillögunni. Við viljum ræða forsendurnar en ekki rífast það hvort að við eigum að byggja meira upp hér eða þar. Það er hægt að benda á mörg svæði. Mér fannst góð hugmynd sem að Sjálfstæðismenn kom með 2018 að byggja í Örfirisey. Og það eru mörg önnur svæði sem að byggja upp. En þessi tillaga er til þess að fá umræðan á stað vegna þess að byggingaraðilar, samtök iðnaðarins og meira segja á fundum opinberra aðila eins og HMS kemur ítrekkað fram að það er lóðaskortur og það gengur ekkert að byggja í borginni. Og það var nefnilega mjög viðeigandi af borgarstjóra að spyrja af hverju við viljum byrja á því að fara, eða af hverju við viljum byggja utan vaxtarmarkana, eða skoða það. Því að hann spurði líka af hverju ekki byrja að byggja inn á við. Og ég spyr bara á móti, af hverju eru þið ekki byrjað að byggja? Vegna þess að það er ekkert að gerast í þessari borg. Fyrir 4 árum síðan stóð til að stærstur hluti af Ártúnshöfða væri byggður. Og það kemur fram í gögnum þróunaráætlunar SSH. Það er nú aldeilis ekki gerast. Og það er hægt að telja upp svæðin hérna, fleiri svæði sem bent hefur verið á og hafa verið hérna í kynningum ár eftir ár og ekkert gerist. Það er húsnæðiskrísa í borginni og þessi tillaga er til þess að vekja þá umræðu og vekja þá umræðu það hvernig við getum byggt ekki bara innan þessara svokölluðu vaxtarmarka, heldur líka skoða það hvort að það sé eitthvað sem við getum byggt utan. Mér fannst það góð hugmynd hjá borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttur að tala suðvesturhornið í Hvítá. Mér fannst það góð hugmynd. Það er með Vinstri græna að þeir fara oft vitlausar leiðir að góðum hugmyndum, en það koma samt stundum. Staðan er bara þessi. Það er húsnæðisskortur í Reykjavík og höfuðborgarsvæðinu öllu. Það er gríðarleg mannfjöldaaukning, hefur verið undanfarin ár og stefnir áfram að vera áfram. Þess vegna þurfum við að skoða forsendur þess skipulags og þeirra vaxtarmarka sem við höfum sett okkur, vegna þess að þau duga ekki til.
Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá umræðu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar við þessa lokaræðu. Það Alexandra Briem, gjörðu svo vel. Forseti, ég vil bara aftur mótmæla því að þessi tillaga geri eitthvað í því að laga húsnæðisvandann sem við stöndum frammi fyrir. Vandamálið hávaxta umhverfið, vandamálið hvernig aðilar á markaði haga sér, vandamálið kannski að einhverju leyti að við erum ekki nógu fljótt að afgreiða eitthvað í okkar kerfum, vandamálið ekki vaxtamörkin. Í versta falli myndi það slá umræðan á dreif og taka fókus og bara nýta það afl sem við höfum uppbyggingar verð. Við getum, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins tala svolítið mikið það að það sé verið að byggja of dýrar íbúðir, málið að markaðsverð á íbúðum bara hátt. Það rosalega erfitt að byggja íbúðir sem ekki of dýrar, eina sem maður getur gert til þess að lækka verðið að byggja íbúðir og með tímanum þá lækkar það verðið. Við getum byggt vissulega íbúðir sem eru fyrir fólk með lágar tekjur eða fyrir samtök eða fyrir félagsbústaði eða eitthvað svoleiðis. Við erum með áætlun það og það hlutfall allra íbúða á hverju uppbyggingarsvæði, en eina leiðin til þess að berjast til lengri tíma bara að byggja meira og það það sem við erum að gera. Við erum að byggja af öllu þeim krafti sem til staðar og það sem við getum gert til að gera betur að finna leið til að fjármagna betur eða slá á vextina. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og óskar þá eftir að svara andsvari Friðjón R. Friðjónsson, gjörðu svo vel. Forseti, það finnst mér aumt að skýla sér á bak við vaxtakostnað þegar að það ljóst að húsnæðisliðurinn einn stærsti þátturinn í verðbólgu og við erum stödd í einhvers konar það sem kallað á ensku catch-22 að verktakar hafi ekki fjármagn til þess að byggja vegna þess að það svo fáar íbúðir og það svo mikil þensla á húsnæðismarkaði. Eða það ekki þensla heldur mikil eftirspurn á húsnæðismarkaði. Við því bara ein lausn. Það að fara að byggja. Og það gagnrýni okkar sjálfstæðismanna, og ég talaði ekki dýrar íbúðir, en gagnrýni okkar sjálfstæðismanna að það gengur of hægt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Alexandra Briem, gjörðu svo vel. Forseti, já, við erum sammála það að vandamálið þetta svokallaða grípa 22, með leyfi forseta. Vextirnir of háir út af skorti á húsnæði og það ekki hægt að byggja meira út af of háum vöxtum og útfærsla vaxtamarka breytir engu það. Verð húsnæðis myndast á markaði. Vandamálið líka að þeir sem eiga uppbyggingarheimildirnar að sitja á þeim í staðinn fyrir að byggja þar til að umhverfið skjánar og þeir sem eiga tilbúnir íbúðir að sitja á þeim þar til að geta fengið betra verð fyrir þær. Þetta erfitt vandamál. Ég leyfi mér að fullyrða að það mun ekki leysa þetta að fara út vaxtamörkin, það mun ekki taka þátt í að leysa þetta. Við gætum mögulega farið einhverja leið eins og að beinlínis bara bjóða út að byggja blokk eða eitthvað, en þá verðum við komin í samkeppni við aðila á markaði og ég veit ekki hvort að Sjálfstæðisflokkurinn væri til í eitthvað svoleiðis, eða þá getum farið í að veita lán í samkeppni við bankana, ég veit það ekki, en fjármagnið vandamálið akkurat núna. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni, ekki satt Friðjón R. Friðjónsson. Gjörðu svo vel. Forseti, það væri skemmtilegu vinkill á fjárhag borgarinnar ef að borgin fær að veita lán, að taka lán til þess að veita lán, en ég tel að það væri ekki ráðlegt. Það sem ég tel að við þurfum að gera að hefja þetta samtal vegna þess að það stendur upp úr öllum aðilum á byggingamarkaði. Og meiri sé að verktökunum. Verktakarnir eru ekki hrifnir af því að þróunaraðilar séu að braska með lóðir. Þeir kalla eftir lóðum til þess að byggja á. Það eru allir að kalla eftir lóðum til þess að byggja á. Það eru örfá dæmi orðin eftir að það sé ekki byggt á einhverjum lóðum. Tafirnar eru hjá borginni.
og borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvörum sinni og er þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og er þá umræða mál 2 á fundi borgarstjórnar í dag sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem auki framboð til lóða til íbúðaruppbyggingar lokið. Komið er að atkvæðagreiðslu. Forseta hefur borist málsmeðferðartillaga að vísa málinu til borgarráðs. Þeir sem eru samþykkir málsmeðferðartillögu. Andartak, við erum aðeins að leyfa forseta að klára. Ég er að fá loka hópinn í salinn. Og þeir sem eru samþykkir málsmeðferðartillögu að vísa málinu til borgarráðs vinsamlegast gefið merki og það er meirihlutinn Sjálfstæðisflokkur og Flokkur fólksins. Þeir sem á móti kunna vera, það eru Vinstri grænir og hjáseta hjá sósíalistum. Komið er að máli 3 á fundi á dagskrá borgarstjórnar í dag. Það er tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands samvinnuvettvang til höfuðs misnotkunar vinnuafls og er frummælandi Andrea Helgadóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn. Í síðustu viku var haldin glæsileg og mjög fjölsótt ráðstefna sem fjallaði vinnumansal í Hörpu. Mjög mikilvæg samkoma, þar var ógrynni erinda flutt og mikilvægt samtal fór fram milli þeirra ótalmörgu sem sóttu ráðstefnuna. Það er algjörlega skammarlegt að mansal skuli viðgangast hér. Í svo litlu samfélagi að manni finnst ótrúlegt að hægt sé að komast upp með það sem þó hefur verið flett ofan af, án þess að viðvörunarljós kviknuðu fyrr. Það er samt raunin og þar eru mörgu að kenna. Meðal annars að að ræða erlent verkafólk sem hefur komið hingað á vegum þess sem er að brjóta á þeim, fólk sem hefur ekki upplýsingar réttarstöðu sína frá öðrum en gerandanum og er einangrað frá íslensku samfélagi. Þar er að ræða bíræfni og einbeittan brotavilja gerandana, refsileysi og oft á tíðum mjög lítil eftirköst þegar upp kemst launaþjófnað, brot á kjarasamningum, slæmar, hættulegar eða heilsuspillandi vinnuaðstæður eða önnur kjara, mannréttinda eða lögbrot gegn vinnuaflinu. Og sömuleiðis er að kenna sinnuleysi eða værukærð stjórnvalda eða þeirra opinberu aðila sem eiga að halda utan íslenska vinnumarkað. Það að hafa af starfsfólki sínu fleiri mánaðarlaun sem hefur haft þau áhrif að líf manneskja hefur mjög einfaldlega verið lagt í rúst, hefur sjaldnast annað í för með sér en skyldu til að greiða upphæðina sem starfsmaðurinn hefur kröfu tilbaka. Stundum fást dráttarvextir á hana og stundum, bara stundum, fylgir okkur lítil skömm í hattinn. Það gerist líka ítrekað að endurgreiðsla til starfsmannsins er ekki einu sinni greidd að fullu. Þegar starfsmaðurinn hefur staðið í málarekstrinu lengi og haft að því mikinn aukakostnað sem er óraunhæft að halda til streitu, eða þá að krafan hefur hreinlega fallið niður vegna íþyngjandi reglna aðgerðaleysi. Þar að auki fá síbrotamenn sem hafa haft það í sínu viðskiptamódeli að sækja hagnað með því beinlínis að ræna starfsfólk sitt, ný starfsleyfi að því virðist án nokkura vandkvæða, jafnvel þó að það liggi á bakvið á löng saga slík brot. Þó svo í lögum veitingu leyfanna sé tekið fram að umsækjandi megi ekki skulda, með leyfi forseta, skatta, opinber gjöld eða iðgjöld í lífeyrissjóð sem nema samanlagt hærri fjárhæð en 1 milljón króna, tilvitnun lýkur. Þá er að ræða upphæð sem er það há og flestir smáir vinnuveitendur, svo sem margir í veitingarekstri, þar sem að kjarasamningsbrot eru mjög útbreidd, gætu hlunnfarið allan sinn starfsmannahóp án þess að ákvæði næði til þeirra. Launaþjófnaður af einhverjum stórfenglega undarlegum ástæðum virðist ekki vera brot á hegningalögum, þó það að ræna sömu mannesku veskinu sínu með smáupphæðum út á götu sé það. Brot á hegningalögum kæmi í veg fyrir útgáfu leyfis en stórfelldur launaþjófnaður upp á marga milljónir þykir ekki næg ástæða.
Þetta allt saman veldur því að það þrífst frjálst brotaumhverfi á hluta vinnumarkaðins, beinlínis menning fyrir því að brot á vinnuafli sé sjálfsögð leið til þess að stunda viðskipti og draga sér arð. Í slíku umhverfi glæpa sem litið er í gegnum fingur sér með, þrífast vel alvarlegri brot. Menn þjálfast í brotastarfseminni og ganga æ meira á lagið. Árið 2016 voru sett lög keðjuábyrgð sem fela í sér ábyrgð þeirra sem bjóða í verk, sem og opinberra aðila sem að bjóða verkin út. Að tryggja að kjarasamningar og réttindi alls launafólk sem kemur á verkinu séu virt. Samkvæmt þeim leiðbeiningum sem gefnar voru út af fjármála- og efnahagsráðuneytinu með lögunum það tekið fram að opinberra aðilar beri, með leyfi forseta, sérstaka ábyrgð á því að stuðla að ábyrgum vinnumarkaði á Íslandi, tilraun til lýkur. Og það inntak þessara tillögu að standa undir því. Lögin hafa aðeins fullt gildi sitt ef full yfirsýn og eftirlit með allri viðræðiskeðjunni. Reykjavíkurborg hefur því miður verið viðriðin vinnumansalsmál og óheiðarlega verktaka sem hafa misnotað sitt vinnuafl á þennan hátt. Það nokkuð sem við ættum að gera allt sem í okkar valdi stendur til að koma í veg fyrir. Umfram siðferðislega skyldu til þess að sporna við skipulegri brotastarfsemi gegn launafólki, þá það jú eftir allt saman launafólki sem borgar okkur launin, okkur sem situm í þessum sal, ekki þessi sem hefur tekjur af hagnaði sem hann hafði af því að ræna þau. Borgin hefur gert vel með því að taka ákveðin skref í að stuðla að ábyrgum vinnumarkaði. Ég hef heyrt til dæmis að starfsmenn sem úti á vettvangi hafi fengið einhverja þjálfun í að greina ummerki vinnumarkaðsbrot eða mansal og það nokkuð sem mikilvægt að halda áfram með. Eitthvað sem verkalýðshreyfingin getur leiðbeint við og vinnueftirlitið sömuleiðis. Vinnustaðaeftirlit afar vinnufrekt og kostnaðarsamt og með samstarfi allra sem koma á vinnustaðina yrði komist lengra og víðar með eftirlitið. Í kjarasamningi Eflingar við Reykjavíkurborg í grein 14.9 stendur með leyfi forseta: Reykjavíkurborg mun tilkynna Eflingu stéttarfélagi bréflega þá verktaka sem gerður verksamningu við, hvar þeir muni starfa og áætluð verklok. Tilvitnun lýkur. Mögulega eru sambærilega ákvæði í samningum annarra félaga við sína opinberu viðsemjendur. Ég get nefnt að minnstakosti í samningi VFMSI við Vegagerðina. Með því að virkja þessa grein í kjarasamningnum sem ekki hefur verið gert ennþá að minnstakosti í tilfelli Eflingar, taka saman og deila slíkum lista með stéttarfélagunum með reglulegu millibili væri tekið mikilvægt skref til viðbótar. Mér þykir rétt að bæta við að ef stofnað yrði til þessara reglubundna samstarfs væri sjálfsagt að útfæra það, og þetta vil ég leggja áherslu á þeim vettvangi hverjir kæmu að borðinu sem gestir. ASÍ sem sér vinnustaðaeftirlit, vinnueftirlitið sem mun annast vinnustaðaeftirlit í auknum mæli sömuleiðis, heildarsamtök eða stofnanir sem vinna að greiningum eða stefnumarkun á vinnumarkaði og hafa mikilvægar upplýsingar fram að færa, jafnvel heildarsamtökum vinnuveitenda, þó að félög iðnaðarmanna sem ættu aðgang að þessu vettvangi hafi innan sinna raða líka vinnuveitendur. Slík gestabóð væri eðlilegast að væru ákveðin með samtali milli þeirra sem lagt til að skipi fast sæti í þessum samráðshóp samkvæmt tillögu okkar. Það ekki gert ráð fyrir því tillögunni og kom aldrei til tals hvorki í samtali við lögfræðin og vinnumarkaðssvið Alþýðusambandsins né stjórnendur eða sérfræðinga þeirra félaga sem hafa haft samráð við að fastir meðlimir hópsins væru aðrir en fulltrúar þeirra sem eru beinir virkir þáttakendur í þeim keðjum sem að borgin ber keðjuábyrgð á. Það ekki nóg að halda fínar ráðstefnur í fínum ráðstefnusölum af og til, njóta kaffis og matar og fræðast og skiptast á upplýsingum að misheitri þrá fyrir sanngjarnari og eðlilegri vinnumarkaði 1/5 dag að hausti, þó að slíkt sé vissulega mikilvægt og gott til síns brúks. Slíkur samtalsvettvangur þarf að vera starfandi, hann þarf að vera virkur. Til þess að ná marktækum árangri í því að uppræta brotaumhverfi sem þrífst á íslenskum vinnumarkaði þarf samstillt átak þeirra sem hafa vilja, upplýsingar og þekkingu undir höndum. Með því að stofna til þessa samvinnuvettvangs, borgarinnar sem hins opinbera aðila sem ber keðjuábyrgðina, við félögin sem eru með beinan snertiflöt við félagsmenn sem lagt til hér, hægt að hefja þetta samstillta átak í okkar horni vinnumarkaðins. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja á því að þakka fyrir þessa tillögu og tilefnið ærið. Við höfum mörg ár verið að fjalla þau mál sem að þetta snertir, vinnumansal og brot á vinnumarkaði
meðal annars hjá verktökum sem eru með samninga við Reykjavíkurborg og eins og sum ykkar muna að þá hafði Reykjavíkurborg frumkvæði að því meðal annars eftir samtöl og samstarfi verkalýðshreyfingarinnar fyrir all nokkrum árum að eiga frumkvæðið og var fyrst opinber aðila til að setja inn í innkaupareglur okkar ákvæði keðjuábyrgð sem var áður en að slíkt ákvæði var komið inn í íslensk lög. Þannig að í öllum okkar stöðluðu samningsformum ákvæði keðjuábyrgð, þar sektarúrræði ef aðalverktaki bregst ekki við tilkalli skil á gögnum eða upplýsingum varðar það hvort starfsmenn samningsaðila, undirverktaka eða starfsmannaleiga fái laun, starfskjör, sjúkra- og slysatryggingar sem á önnur réttindi í samræmi við gildandi kjarasamninga og lög hverju sinni. Okkur heimilt að borga þessu starfsmönnum eða undirverktökum beint ef að þetta kemur upp sem svarar til launatengdra greiðslna og rifta samningum án fyrirvara ef að það eru staðfest dæmi þetta. Við skoðum líka alltaf, og það hluta af verkferlum í innkaupamálum, sérstaklega öll tilboð sem eru undir kostnaðaráætlun, sérstaklega verulega undir kostnaðaráætlun, til þess að átta okkur á því hvort að þar séum að ræða eðlilegar skýringar eða mögulega misnotkun á vinnuafli. Við höfum þó rekið okkur á það með reynslunni undanfarin ár að það þurfi að styrkja lagagrunn í þessu og fengum það inn í lög síðastliðið vor, nánar tiltekið 88. grein laga opinber innkaup varðandi keðjuábyrgðina, þar sem að styrktar voru heimildir okkar til að kalla eftir launaseðlum, tímaskýrslum og yfirliti við gildandi sjúkra- og slysatryggingar frá undirverktökum og starfsmannalegum. Því að það höfðu einhverjir svona borið brigður á að við hefðum rétt til að kalla eftir þessu niður alla keðjuna. Þannig að borgin telur að þessi breyting á ákvæðum keðjuábyrgð sé mikilvæg og auðveldi okkur að hafa eftirlit með þessum samningum og ganga raunverulega eftir því að það sé verið að standa eðlileg skil á uppgjöri við fólk. Hvert þá þetta eftirlit sem að við sinnum? Umhverfis- og skipulagssvið sinnir eftirliti meðal annars í gegnum heilbrigðiseftirlit, eftirlit á vegum bingafulltrúa, eftirlit vegna leyfisveitinga og framkvæmda í borgarlandinu og þar verktökum uppálagt að fylgja ákvæðum í samningum keðjuábyrgð og ef þeir eru uppvísir að því að gera það ekki eru viðbrögð í samræmi við verklag þar að lútandi. Umhverfis- og skipulagssvið hefur sett sérstakar leiðbeiningar viðbrögð við grunum mansali sem voru innleiddar með fræðslu og unnið hefur verið eftir frá því að keðjuábyrgð var tekin upp hjá Reykjavíkurborg. Eins og nýleg umfjöllun Kveiks og mikilvæg ráðstefna sem aðilar vinnumarkaðarins stóðu fyrir að þá verkefninu samt hvergi nærri lokið. Ég held að það sé hárrétt að athuga að við höfum ýmislegt þarna fram að færa en við höfum líka notið mjög góðs að samtalinu við verkalýðshreyfinguna í þessu en það ekki loku fyrir það skotið að fleiri þyrfti að koma að svona samstarfsvettvangi þannig að við erum bara mjög jákvæð fyrir því en viljum heyra í okkar lykil samstarfsaðilum varðandi útfærsluna og nákvæmt fyrirkomulag þannig að við leggjum til að tillögunni verði vísað til borgarráðs og við vinnum að nánari útfærslu hennar þar. En sem sagt tökum bara undir mikilvægi málsins, erum stolt af þeim skrefum sem Reykjavíkurborg hefur stigið þessu en áttum okkur á því að því fer fjarri að vandinn sem þarna verið að benda á sé úr sögunni, því miður. En við eigum að hafa lært ýmislegt þau tæki sem þurfi inn hjá opinberum aðilum en þetta almenni vinnumarkaðurinn þarna líka undir. En þetta fínt að ræða og taka áfram. Takk. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Friðjón R. Friðjónsson.
forseti. Ágæta borgarstjórn. Mér langar til þess að þakka borgarfulltrúanum Andreu Helgadóttur fyrir að koma með þessa tillögu og mér langar til þess að þetta mikilvæg umræða. Ég held hins vegar að það sé nauðsynlegt að allir aðilar vinnumarkaðarins séu þátttakendur í þessu samtali eins og borgarstjóri minntist á og mér langar til þess að segja frá tillögu sem að borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lagði fram í forsætisnefnd fyrir hálfu ári síðan en rataði síðan inn til mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs núna í síðustu viku. Þar sem við lögðum til að samþykkt yrði að settur verða á laggirnar stýrihópur til að skoða leiðir og koma með tillögur til að bregðast við mansali og koma í veg fyrir það. Stýrihópurinn samanstandi af 3 kjörnum fulltrúum og kalli til sín samstarfs- til ráðgjafar, fulltrúa ferðaþjónustunnar, verkalýðsfélaga, lögreglu, fulltrúa skrifstofu borgarstjóra og mannauðsstjóra Reykjavíkurborgar. Og það má auðvitað möndla með þetta eins og annað. Alveg eins og borgarstjóri lagði til að tillögu sósíalista yrði vísað inn í borgarráð til þess einmitt að vinna betur með hana vegna þess að þetta ekki bara samtal við verkalýðshreyfinguna, þetta samtal við alla aðila sem að koma að málinu. Ég átta mig á því að tillaga sósíalista nær lengra að mörgu leyti vegna þess að það ekki bara fjallað um mansal en þetta af sama meiði og það samhljómur með þessum tillögum. Þannig að við styðjum það og ég tel mér óhætt að tala fyrir hönd annarra sjálfstæðismanna í þetta skipti að þessari tillögu verði vísað áfram til frekari vinnslu og þökkum fulltrúum sósíalista til þess að vekja máls á þessu alvarlega og mikilvæga máli. Friðjón Friðjónsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, mér langar að koma hérna upp í þessa umræðu því ég vil fá að þakka sósíalistum fyrir að koma með þessa tillögu. Mér finnst þetta stórgóð tillaga og í rauninni eitthvað sem við þurfum sannarlega að skoða núna. Það kom hér fram fyrr í dag í umræðu skýrslu OECD, ef ég fæ að vitna í ræðu borgarfulltrúans Sabine Leskop, þar sem hún sagði að þessar fréttir í kveik hefðu ekki komið sér á óvart. Og ég vil fá að taka undir með það. Það komið mér heldur ekki á óvart, en mikið óskaplega fylltu þær mig sorg. Að við séum ekki komin lengra, við höfum alveg haft tíma og eins og borgarstjóri nýlega búin að fara yfir hérna, hefur ýmislegt gerst, en við erum langt í frá að vera á þannig stað að við séum stolt af þeim aðbúnaði sem við bjóðum upp á, okkar fína fólki sem kemur hér til að vinna með okkur í hvort sem það til skammstíma eða langstíma. Við höfum undanfarið lagt þá áherslu hér að hafa breytt samtal og vísa ég nú meðal annars í samtöl sem við fórum yfir hér á COVID-tímum, bæði með atvinnulífi og með verkalýðshreyfingunni í gegnum borgarráð á þeim tímum þar sem voru sóttvarnahömlur í gangi og við héldum þá fundi online, gríðarlega góðir og fínir fundir. Við sem erum í atvinnulífi, berum ábyrgð á atvinnulífi hér fyrir hönd borgarinnar, höfum farið fyrir ákveðinni aðgerðaáætlun þar sem verið að taka auki samtal við atvinnulífi og það partur af aðgerðaáætluninni og fyrir tæplega ári síðan var haldinn fundur með forystu fólki atvinnulífs, verkalýðshreyfingu, háskóla, samfélags og klasa, þar sem við vorum að ræða einmitt umgjörð borgarinnar og atvinnulíf. Þannig að mig langar að taka undir það að ég sammála því að tillagan
henni verið vísað til borgarráðs. Ég legg þunga áherslu á það að við bætum atvinnulífi, það er að segja forystu fólki í samtaka atvinnulífsins og þeim samtökum sem þar tengjast beint inn í þetta samtal. Ég geri ráð fyrir því að þetta sé eitthvað líka sem að önnur sveitarfélög þurfi að skoða. Mér finnst mikilvægt, við getum ekki bara alltaf kallað á einhliða umræðu þegar okkur hentar. Við höfum lagt þá línu hér að taka breytt samtal. Og þess vegna legg ég mikla áherslu á það að atvinnulífið verði með í samtalinu. Atvinnulífið er ábyrgt og það verður að kalla fram þá ábyrgð og vinna það þeim megin frá. En ég fagna því að við séum á þeim stað að ræða þetta. Þakka fyrir tillöguna og styð það að henni verið vísað til borgarráðs. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Var það réttskilið hjá forseta Andrea Helgadóttir borgarfulltrúi eða komið lokaræðu? Já, einmitt. Þá næst Heiða Björk Hilmarsdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætlaði nú að koma bara rétt upp til þess að í rauninni segja að við höfum nokkur sinnum fjallað mansal hér áður og þá oft í víðara samhengi heldur en bara vinnumansal því að auðvitað eru stærstu brotaþolar mansals konur og börn. En vinnumansal er gríðarlega alvarlegt, við höfum lagaleg réttindi til þess að fylgja því eftir og það er mikilvægt að við nýtum þau tæki sem við höfum í lögum og reglum. Og ég held að þetta sé góð tillaga og ég vil að þakka fyrir hana. Ég held að svona samtal og samráð geti alltaf verið til góðs. Ég held að væri fínt að fá umsagnir þessara aðila samstarfsvettvanginn og svo held ég að væri bara áhugavert líka að skoða hvernig sveitarfélög almennt eru að haga eftirliti og mögulega gæti Reykjavíkurborg þá deilt með öðrum sveitarfélögum sinni aðferð því ég þekki ekki nægilega vel hvernig önnur sveitarfélög er að fylgjast með þessu en ég gerir ráð fyrir því að eftir umfjöllunum daginn að þá séu margir að velta fyrir sér hvernig þeir séu að tryggja réttindi þess verkafólks sem að vinnur á þeirra vegum eða þeirra verksala sem að þeir eru að kaupa verk af. Ég sá að Landspítali uppbyggingarfélagið brást við og ég held að fleiri og fleiri fyrirtæki og mér finnst Reykjavíkurborg bara sýna gott frumkvæði að tillögu borgarfulltrúans Andreu Helgadóttur frá Sósíalistaflokki og þakka fyrir það. Þá hefur Heiða Björk Hilmarsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur. Ég ætlaði bara að taka undir almenna ánægju með þessa tillögu. Þetta er eitthvað sem við höfum öll haft áhyggjur af og viljum öll taka þátt í að berjast á móti. Það er að segja misnotkun á vinnuafli, vinnumansal og bara slæm meðferð á fólki. Eins og ég kom þetta inn á í ræðu minni undir síðasta lið, þá er þetta líka stórt vandamál þegar kemur að erlendu vinnuafli sem að fær oft ekki upplýsingar réttindi sín og er í óeðlilega, er í sambandi við vinnuveitanda þar sem vinnuveitandinn hefur óeðlilega mikið vald í því samhengi. Þetta er alltaf eitthvað sem við þurfum bara svolítið að vinna saman í að takast á við. Ég kannski rifja það upp á síðasta kjörtímabili, þá tók Reykjavíkurborg upp nýjar innkaupareglur þar sem var kveðið mjög hart á keðjuábyrgð í innkaupum og framkvæmdum á vegum borgarinnar. Það er eitthvað sem okkur hefur þótt mjög mikilvægt og það bara gleður mig að það séu komin skýrari lög það á landsvísu í heild sinni. Ég held að það sé framfaraskref, ég held að þetta sé eitthvað sem við þurfum öll að passa vel upp á. Og já, ég ætla ekki að hafa þetta eitthvað brjálæðislega langt. Þetta er góð tillaga. Ég held að við ættum að skoða hana inn í borgarráði, fá umsagnir frá hagaðilum og stéttarfélögunum og fleirum og sjá bara hvað kemur út úr þessu. En já, ég held að klárlega þurfum við að taka höndum saman og gera eitthvað í þessu. Ég styð það. Takk fyrir.
Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og aðrir þeir sem hlýða á. Ég vil taka undir þakkir fyrir það að koma þessu mikilvæga málefni á dagskrá hjá okkur. Þetta einn af þeim þáttum sem grefur undan velferðarkerfum okkar. Þetta við getum ekki sagt annað vinnumansal heldur en að það sé í hróplegu ósamræmi við það atvinnulíf sem við höfum byggt upp. En það einn þáttur og ég algjörlega sammála þeim sem hér á undan hafa komið og það ömurlegt til þess að hugsa að í því landi sem að við búum í sem nú þrátt fyrir allt saman ofarlega varðandi lífskjör að þá séu fólk staplað saman eins og það væri væntanlega dýraníð að segja að við myndum stapla saman, helst mætti kannski líka því við kjúklingarækt eins og hún fer fram og það að flytja hér inn fólk til þess að ýta undir okkar eigin lífskjör sem eru tiltölulega há algjör ömurð og verður ekkert sagt annað en það. Ég vil benda á að atvinnulífið þarf að vera eins og háttvirtur borgarfulltrúi, háttvirtur forseti núna, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir benti á að hafa atvinnulífið með, en ekki síður vil ég benda á neytendur. Það verður að verða hluti af því sem á að vera í íslenskri menningu, það það að við séum ábyrgir neytendur. Það vantar töluvert upp á það í vitund okkar íslenskra neytenda að velja bæði velja og kjósa með buddunni. Það að segja að við séum að velja að fara ekki og sniðganga þá staði þar sem við vitum að eitthvað skrítið í gangi. Það ekki hægt að fara á staði sem að þig grunar að vera að sem vinnumansal með góðri samvisku og við þurfum að láta sniðganga þá sem að koma þannig fram með virðingu samt sem áður fyrir þeim sem þar verða fyrir ekki bara fangelsun, heldur skuldsetningu á eigin frelsi fyrir því að koma hingað til lands til þess að vinna fyrir því að okkar lífsviðurværi sé betra. Og það mjög mikilvægt að við sem borg séum fremst. Við erum fremst varðandi mjög margt og bendi á þá umræðu sem hefur átt sér stað í mannréttindis- og ofbeldisvarnaráði þar sem að við erum með opna umræðu fyrir því sem snýr að mansali, ofbeldi og sérstaklega varðar vændi sem að við vitum á kemur líka inn á borð. En hér erum við að tala aðra hluti og ég tek undir það að fullum krafti að við þurfum bara að stíga fast til lands og ég veit að við erum öll sammála í þessum sal hér það. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Andrea Helgadóttir, gjörðu svo vel. Forseti, borgarfulltrúar. Það var náttúrulega ákveðin gryfja sem var svo sem fyrirséð að þið myndi falla í að þetta snerist fyrst og fremst að mansali þó að ég hafi komið að því í ræðu minni að það sem það svona hefur verið á efsta baugi svolítið þó að þessi tillaga muni vinna gegn því vegna þess að hún myndi þá koma upp þessi almennu brot sem að falla líka undir keðjuábyrgðina, ekki aðeins alvarleg brot, heldur öll brot. Það skiljanlegt að fólk hafi verið hneykslað yfir Kveiksþættinum en í sjálfu sér spratt upp hugmyndin tillöguna áður, hún spratt upp af mótmælum Eflingar fyrir utan veitingastæðin Ítalíu þar sem að fór fram og fer, eftir því sem ég best veit, ennþá fram stórfelldur launaþjófnaður þar sem að fólk bara í alvarlegum málum
og það líka eitthvað sem ætti að vekja jafnmikla hneykslun þar sem það mun útbreiddara brot heldur en mansal. Og mér finnst það svona svolítið sorglegt að einblína svona á þetta orð. Og að sjálfsögðu þetta náttúrulega hryllilegt þegar að fólk blekkt og fengi hingað til lands á fölskum forsendum og látið leggja út úr launum sínum kostnaðarliði sem það fær ekkert val sem kom náttúrulega fram þarna í þættinum. Mennirnir voru samt voru að fá greitt laun eftir kjarasamningum í launaflokki sem hefur bara þurft átök til þess að fá þernur á hótelum til þess að komast upp í. Svo það svona umhugsunarefni allavega. Það mjög gott að heyra að það sé svona mikill vilji og áhugi fyrir því að uppræta brot á vinnumarkaði. Ég mjög spennt fyrir því að þetta verði í anda þess sem að því var ætlað að þetta væri virkur samráðsvettvangur því að allir þessir hagadalir sem hafa verið nefnt og fulltrúar atvinnulífsins, þeim boðið á þessar ráðstefnur og þar samtalið, þeir hafa risastóran lúður til þess að blása í þegar þeim svo sýnist allt milli himins og jarðar, þannig að þessi hugmynd átti í rauninni bara að skapa vettvang fyrir þá sem eru beinir þáttakendur í þessum keðjum og snúast almenn kjarasamningsbrot í víðari skilningi. Og að þar gæti að sjálfsögðu orðið einhvert samtal eða hugmyndasmíði ferla sem að borgin gæti tekið upp, hugsanlega einhver kerfi sem þyrfti að koma sér upp sem að væri hægt að koma gögnum í, þannig að þetta yrði auðveldari samskipti í framtíðinni. En ég svo sem samþykki það að við tökum þetta inn í borgarráð þó að það sé ekki allir með fulltrúa þar með atkvæði. Svo takk fyrir mig. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá umræða var eitt andsvar afsakið, það fór alveg fram hjá mér, ekkert mál, það sjálfsagt mál. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar og það Alexandra Brím. Gjörðu svo vel. Forseti, já, mér langaði nú bara rétt aðeins að árétta þó ég hafi nú alveg komið inn á mansal og svoleiðis inn í minni ræðu, þá var það kannski meira því að það var fólk farið að ræða það, en ég vil bara undirstrika að ég í grunninn sammála því að við þurfum að skoða réttindi vinnufólks almennt og það sé ekki verið að stela launum eða þannig og keðjuábyrgðin ef hún framkvæmd rétt á að ná utan það líka. Og ég held að við þurfum að taka það samtal og við þurfum bara að passa að réttindi fólks séu varðveitt í Reykjavík og Íslandi og ég svo sem set mig ekkert á, já, ég held að þessi reyndar ágætis hugmynd að fá umsagnir allra hagaaðila en ég held að næsta skref sé að fara yfir þetta í borgarráði og bara, já, ég held við séum flest öll sammála það að það þurfi að gera betur í þessum málaflokki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara það andsvari, Andrea? Nei, takk fyrir það. Og þá hringjum við inn í atkvæðagreiðslu. Og þá komið að atkvæðagreiðslu í máli
3 á dagskrá borgarstjórnar í dag tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands samvinnu vettvang til höfuðs misnotkunar vinnuafls. Mér sýnist við vera fullmönnuð. Forseta hefur borist málsmeðferðartillaga að vísa málinu til borgarráðs sem eru samþykkir þeirri málsmeðferðartillögu vinsamlegast gefið merki og tillagan er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum að vísa henni til borgarráðs. Og þá er mál númer 4 sem er umræða aukið álag á starfsfólk leikskóla eftir að stytting vinnuvikunnar kom til framkvæmdar að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins. Frummælandi Kolbrúnar Áslaugar Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Þetta er ekki alveg svo mín starf. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar núna að ræða aðeins það aukna álag starfsfólks leikskóla eftir að stytting vinnuvikunar kom til framkvæmda. En styttingi vinnuvikunar tók gildi 1. janúar 2021 í dagvinnu hjá ríki og sveitarfélögum. Útfærsla vinnutímastyttinganna var sett í hendur hverrar starfsstöðvar fyrir sig. Eftir ítarlegt ferli og undirbúningsvinnu var það að lokum starfsmannanna að greiða atkvæði hvaða leið yrði farin. Tvennum sögum fer nú að því hvernig framkvæmdin hefur gengið og hvort hún hafi yfirleitt leitt til góðs fyrir alla. En aðgerðin var eðlilega fagnað hver vill ekki stytta vinnuvikuna. En með því að stytta vinnuviku eykst almenn starfsánægja og fullvíst má telja að tíðni veikinda lækkar. Ekki liggur fyrir hvort útfærslu sé ólokið á einhverju stofnun. En því miður hefur nú komið á daginn að aðgerðin hefur valdið auknu álagi á sumarstéttir og jafnvel vanlíðan. Hér er sérstaklega rætt starfsfólk á leikskólum og síðan vinnutímastytting tók gildi í leikskólum hefur álag á starfsfólk aukist sem þó var mikið fyrir. Strax í innleiðingaferlinu hjá leikskólum var ljóst að stytting vinnuvikunar yrði krefjandi verkefni, líkt og hjá öðrum starfsstöðum þar sem unnið með fólk. Vinnutímastyttingin bættist á ofan á þá manneklu og langtíma veikindi sem lengi hefur hjá starfsemi leikskólana í Reykjavík. Dæmi er einnig að á sömu starfsstöð sé tvenns konar útfærsla á vinnutímastyttingu í gangi, annars vegar hjá faglærðum leikskólakennurum og öðrum félagsmönnum félags leikskólakennara og hins vegar hjá ófaglærðu starfsfólki. Heyrst hefur einnig að starfsfólk sé beðið að taka af styttingu sinni ef það þarf að skreppa til dæmis til læknis. Meirihlutinn í borgarstjórn Reykjavíkur ítrekaði strax í upphafi ferilsins að stytting vinnuvikunar mætti ekki kosta borgarsjóð neitt. Ljóst var frá byrjun að það var með öllu óraunhæft. Útiloka var að stytta vinnuviku án kostnaðar, til dæmis hjá þeim sem vinna vaktavinnu, en einnig hjá þeim sem eru í dagvinnu. Aðgerðin var flókin og enda þurfti ekki aðeins að breyta vaktaplani, heldur einnig forritum sem halda utan launamálin. Fulltrúi Flokks fólksins hefur óskað upplýsinga hvað aðgerðin kostaði þegar upp á staðið hjá dagvinnufólki annars vegar og hjá vaktavinnufólki hins vegar. Ekki hefur borist svar frá mannauðs- og starfsumhverfissviði við fyrirspurninni kostnað við styttingu vinnuvikunar í dagvinnu, til dæmis kostnað við að bæta í mönnunargöt í dagvinnu. En sennilega stóð aldrei til að stytting vinnuvikunar myndi leiða til aukins álags á einhverja starfshópa. Fólk sá auðvitað fyrir sér þveröfugt að vinnan yrði minni og þar með álagið líka. En spyrja má þá hvað fór úrskeiðis? Hvernig gat þetta verkefni sem þó var sagt að hefði verið ítarlega undirbúið leitt til þess að 2 árum seinna finnst starfsstétt eins og leikskólakennarar þeir vera kikkna undan álagi sem aldrei fyrr. Það má líka nefna það að þessar útfærslur eru ekki sambærilegar eins og komið hefur verið að. Það er tvenns konar útfærslur í gangi og félagsmenn fá ekki að velja hvaða útfærsla henti þeim best. Félagsmenn hjá faglærðum leikskólakennurum hafa val að safna upp sinni styttingu sem í raun óheimilt en fer gegn upphaflegu markmiði styttingu vinnuvikunar. Þannig að í rauninni er svona alls konar í gangi í þessum efnum. Og nokkur orðum almenna vinnumarkaðinn. Upphaflega var hugmyndin svo að vinnutímastyttingi væri fyrirbæri sem ætti að leggjast yfir allan vinnumarkaðinn.
og stytta átti vinnuvikunni ekki bæta við orlofsdögum. Stytting vinnuvikur kannski að ganga eins og smurð vél á einhverjum stöðum en á leikskólunum hefur þetta verið verulega tyrfið. Ósamræmi milli vinnumarkað skapa vissulega vandamál og það vantar samræmi og ella þetta að sjálfsögðu að koma niður á þjónustu leikskólana. Auðvitað þyrfti að vera sambarlegt kerfi á hinum almenna markaði. Þannig að fólki sem með börnin sín á leikskóla þar hvort að vinna 40 tíma vinnuviku, þá hafa ekki allir tækifæri til að stytta vinnudag barnanna og þetta skapar ný vandamál. En hvernig hefur Reykjavík brugðist við akkurat þessu? Sum sveitarfélög hafa til dæmis tekið upp það ráð að bjóða fyrstu 6 tíma gjaldfrelsa og rukka síðan hátt gjald fyrir umframtíma. En sumir foreldrar geta með engu móti komist af í sínu lífi með barna á leikskóla í 6 tíma eða minna. Sá sem það getur þarf að hafa sterkt bakland og sjálf með sambærilega vinnutímastyttingu. Að vinnutímastytting megi ekki kosta neitt þýðir einfallega að skerða á þjónustu við börnin. Stór breyta í þessu öllu sem sennilega var ekki tekin með inn í jöfnuna hinn mikla mannekla og starfsmannavelta inn á leikskólunum og það þarf að yfirmanna í rauninni til að þetta geti gengið upp. Ég vil aðeins koma inn á andlegt álag og samviskubit sem að leikskólakennarar sumir hverjir kvarta yfir. Því að eins mikið og fólk vill að þetta gangi upp, þá fær fólk samviskubit að fara í styttingu ef það bitnar sérstaklega á einhverjum samstarfsmanni eða konu. En vegna þrautseigju og ósérhlífni þessara stéttar hafa starfsmenn reynt að láta þetta ganga upp. Hægt að ímynda sér hversu erfitt það getur verið, til dæmis að taka styttingu þegar það mikil mannekla á leikskólanum. Auðvitað getur þetta ekki verið svona til lengdar. Þetta ekki á fólk leggjandi og fólk sem komið í einhvers konar svona klemmu í vinnunni bara til þess að auka ennþá meira álag og vanlíðan sem þó hellings allavega í sumum þessum störfum. Fólk vill styttingu vinnuvikunar en þá verður það bara að vinna meira. Þetta einhvern veginn komið út í það hjá sumum. Fyrst var þetta auðvitað frábær hugmynd en nú þegar fólk búið að gangi gegnum alls konar erfiðleika í þessu ferli og þá sumir ekki jafn spenntir fyrir þessari styttingu og áður. Mér langar rétt að nefna bara hversu ólíkar útfærslur í gangi að því hver og einn leikskólakennari getur einhvern veginn ráðið hvernig þetta Sumir mega til dæmis safna upp styttingu og geta þó tekið út frí til dæmis jól, páska og í vetrarfrí. Sumir dagar séu einfaldlega verðmætari en aðrir en vegna þess er ómögulegt fyrir ófaglegt starfsfólk að taka út frídag á þessum dögum þar sem leikskólakennarar flykkast kannski frí. Leikskólinn þá opnir en fátt faglærða í húsinu og stöður verði að manna. Hvað var það vetrarfríin, þá til dæmis sumir með börn í grunnskóla og börnin náttúrulega í fríi þessa daga og þá þurfa sum einfaldlega að vera heima. Svo þetta getur verið virkilega flókið og sérstaklega því þessi mismunin svona í gangi og það einhvern veginn spurningum hvort að hægt að gæta meira jafnræðis þannig að fólk sitji dálítið við sama borð milli leikskólana. Eftir því sem fram hefur komið, þá fá faglærðir kennarar 10 tíma undirbúningi á viku sem þeim ekki skylt að taka á starfsstöð. Ef þeir einhverra hluta vegna geta ekki tekið undirbúning, fá þeir þann tíma greiddan í yfirvinnu. Því skapar svo hætta á að undirbúningstímar ófaglærðra sitja á hakanum, þrátt fyrir að hann sé jafnvel einungis 1 tími á viku. Svo heimild sem leikskólakennarar hafa til að taka undirbúning heima veitir þeim svigrúm til dæmis að fara til læknis eða klippingu á undirbúningstíma sem þeir vinna svo af sér að kvöldi til að þurfi ekki að láta það ganga upp í styttinguna. Þannig að hvað þarf til þess að þetta gangi upp? Og það kannski það sem að við viljum gjarnan fá að heyra frá fólki hér í dag þó svo að langt sé liðið á fundin. En það þarf að koma þessu verkefni í einhvern endanlega farveg með þeim hætti að allir geti raunverulega notið þess að vinnuvikan hafi verið stytt. Án þess að því fylgi einhver auka baggi. Þessar 2 leiðir sem ræddar hafa verið hér ættu auðvitað báðar að geta gengið og verið aðgengilegar fyrir báða hópa. Ella hér verið að styrkja stéttaskiptingu sem nú kannski þegar fyrir hendi í leikskólum. Öll svona mismunun ýtir einnig undir ergelsi og pirring meðal starfsfólks.
Vinnutímastyttingin mikilvæg og það vill enginn snúa held ég tilbaka. Þetta eru dýrmætir 4 tímar og skiptir máli í þessu starfi sem bæði krefjandi og álagsmikið. Og skiljanlega eru útfærslur eitthvað mismunandi, ýmist fyrir fólk úr vinnu halvan dag eða safnar upp í heilan frídag sem gefur auðvitað mestu hvíldina. En svo leið mögulega ekki svo heppilegasta fyrir þá sem eftir eru og þurfa að hlaupa hraðar. Í þessum tilvikum þarf auka mannskap og það mátti vita frá upphafi að það myndi kosta. Síðan það fjarvera fólks, veikindi og annað, svo ekki sem nefndur undirbúningur sem starfsmenn þurfa ef til að sinna. Og þegar fólk hefur lengi spennt bogan, langt umfram það sem eðlilegt og það í langan tíma, þá frídagurinn eftirsóknarverði kannski aðeins notaður til að hlaða helstu batterín fyrir næstu törn. En þetta mikið höndum leikskólakennara, en einnig þarf að taka tillit til aðstæðna og börnin ganga fyrir og þarfir foreldrana. En ég hlakka til að heyra frá ykkur og eins hvað við getum gert til að laga þetta, betrumbæta þetta annars góða kerfi. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu, tekur þá til máls Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég var eitthvað svo niðurdreginn að hlusta á borgarfulltrúann, lýsa áhyggjum sínum og vandanum sem að verkefni stytting vinnuvikunnar hefur haft í för með sér. Og svona miðja ræðu var manni einhvern veginn leið manni eins og þetta væri bara algjörlega ómögulegt og ætti bara að snúa tilbaka. Og ef ég hefði ekki haft svör frá starfsfólkinu sjálfu, þá hefði mér ekki orðið sel. Mér finnst við þurfa bara að rifja eitt upp bara alveg í upphafi. Vegna þess að ábyrgð Reykjavíkurborgar á styttingu vinnuvikunnar heilmikil. Við vorum beinlínis frumkvæðisaðili í samvinnu við stéttarfélög og opinberum vinnumarkaði að fara í þetta verkefni og fórum hér í tilraunaverkefni með 2000 starfsmönnum. 2000. Þar á meðal reyndar bara einum leikskóla en 2000 starfsmenn voru þetta í heild. Og vissum við að þetta gæti skilað árangri og starfsánægju? Já, við fengum það beint í æð úr tilraunaverkefninu. Vissum við að gæti útheimt alls konar útsjónarsemi, samstarfa vinnustað, hugsa út fyrir kassa, nýjar lausnir, eitthvað væri reynt sem þyrfti að breyta og svo framvegis? Já, við vissum bara nákvæmlega það. Voru skilaboðin eða aðferðafræðin sem að valin var það að við fólkið í borgarstjórn eða yfirstjórnin eða eitthvað ætti að útfæra þetta miðlægt og senda ordurur á hvern og einn vinnustæðum hvernig fólk ætti að útfæra þetta? Nei. Sé ég eftir því að hafa dreift ábyrgðinni og haft þetta vinnustæðalýðræði í útfærslunni? Nei, sannarlega ekki, vegna þess að vinnustæðir hafa almennt verið að leysa þetta ótrúlega vel og miklu betur heldur en flestir töldu hægt. Það ekki þar með sagt að eitthvað hafi ekki komið upp og eitthvað hafi ekki reynst flókið. En það engin leið. Það engin leið að fá skilaboðin út úr ræðu borgarfulltrúans sem við lesum út úr könnunin sem lagðar hafa verið fyrir starfsfólk. Þegar starfsfólk á leikskóla spurt hversu ánægt eða óánægt það með verkefnið betri vinnutími, styttingu vinnuvikunar, eru 90% ánægð. Það innan við 10% sem eru mjög óánægð eða frekar óánægð. Og starfsánægðin hefur auðvitað verið að hækka í skólakerfinu, hvað sem umræðunni líður stundum á undanförnum árum. Og ég held að stytting vinnuvikunnar sé hluti af því, til dæmis inn á leikskólanum, því að þar eru líka 90% sem að eru ekki neikvæð eða mjög neikvæð, heldur og langflest telja þetta hafa haft jákvæð áhrif á gæði vinnu sinnar.
og gefa þessu háa einkunn. Þegar spurningin hversu ánægt fólk með þann sveigjanleika sem að þetta gefur, þá 1% mjög óánægt og 4% frekar óánægt. Það smá hluti hlutlaus en langstærstur hópur ánægður með aukinn sveigjanleika. Þannig að með því ég ekki að segja við ekki að hlusta á þennan hóp sem að óánægður, en ég bara að segja, mér finnst bara dálítið hæpið ef það á að vera að gagna umræðum í borgarstjórn að koma hér og tala eins og það sé almenn óánægja með styttingu vinnuvikunar, eins og það sé ekki aukinn sveigjanleiki, eins og þetta hafi haft neikvæð áhrif á gæði vinnunar. Ég held að þau atriði sem borgarfulltrúinn var að nefna hér séu almennar áskoranir í starfsemi leikskóla. Pestir, veikindi, fjarvistir, mannekla á sumum stöðum, þetta eru áskoranir, en að tengja það við styttingu vinnuvikuna sem við höfum svona góð gögnum, finnst mér geta svona einhvern veginn leitt einhvern sem vissi ekki betur út á það spor að stytting vinnuvikuna sé helsti vandinn í starfsemi leikskólana en ekki vandasamt úrlausnarefni, en í grunninn mjög jákvætt atriði sem ætti að til skamstíma og lengdar að hjálpa okkur við að bæta starfsaðstæður og sett bara að segja eitt af fjölmörkum verkefnum sem við höfum verið að innleiða á leikskólunum á undanförnum árum til þess að bæta starfsaðstæður. Það eru 86% starfsfólks leikskóla sem segjast eiga auðvelt með að samræma vinnu og fjölskyldulíf. Það 1% sem segir að það ekki við. Við erum með öflugt mannauðsstarf. Við tökum þátt í könnun með stéttarfélögunum sem heitir heitir Stofnun ársins og að mæla ýmsa þætti. Og við látum ekki þarfið sitja, við notum þetta virkt í okkar mannauðsmálum til þess að vinna að úrbótum á hverjum tíma. Það ekki þannig, og það mun aldrei vera þannig að allt sé fullkomið. Það ekki þannig og verður aldrei þannig að það sé ekki áskoranir. En við erum pólitíkin og mér finnst við ekki gera rosalega mikið gagn ef við tökum einhver svona verkefni og að því að við erum í minnihluta eða meirihluta þá einhvern veginn tökum við tölurnar og ýkjum það á annarkorn veginn. Við verðum að vera bara heiðarlegur sanngjörn í þessari umfjöllun, halda hinnu rétta til haga, passa það sé að vera að vinna með þessu gögn og vinna því að gera betur og ég fæ ekki betur séð en að það sé verið að gera það. Við vissum að því fylgdi kostnaður að fara í þetta gagnvart vaktavinnu starfsfólkinu, en ekki bara í leikskólum, heldur bara almennt hjá dagvinnufólki var tilraunaverkefni þannig sett fram að við vorum að prófa hvort að það væri hægt að stytta vinnutíman án aukins kostnaðar. Hvers vegna? Vegna þess að það var bæði verið að kalla eftir styttingu vinnuvikunar og launahækkunum. Ef það hefði kostað mjög mikið að stytta vinnuvikuna, nú þá hefði þurft að draga úr launahækkunum sem því nam. Og það var vilji í starfsmannahópnum til að gera bæði. Stytta vinnuvikuna án þjónustuskerðingar og án aukins kostnaðar. Vissulega metnaðarfullt markmið, en við skulum ekki koma í dag og segja, herru, þetta var alveg fáránlegt. Vegna þess að þetta var sameiginleg ákvörðun og sameiginlegt verkefni, eins snúið og það var, en ég sé ekki betur en við höfum mjög prýðilega vísbendingar það að margt hafi heppnast vel. Við erum líka með ábendingar það, til dæmis frá leikskólastjórahópnum, þar helmingur sem segir að það þurfi að gera ákveðna breytingar á framkvæmdinni. En helmingur sem segir
Framkvæmdin hefur bara gengið eftir og gengið vel. Og svo eru svona 10-15 leiðir sem listaðir eru upp sem algengustu leiðirnar sem hafi verið farið til þess að útfæra þetta. Þannig að það er heilmikil þekkingar og reynslusjóður sem allir leikskólastjórar geta sótt í og starfsfólk. Bæði þeir sem að telja að ekki þurfa að gera frekari breytingar og hinir sem telja að það þurfi að sníða einhverja agnúa af. Og mér fannst nú glitta í það hjá borgarfulltrúunum í setningunni ég held að vilji nú enginn fara tilbaka. Að ég held að það sé mjög vægt til orða tekið. Ég held að það er bara allt vitlaust ef að við færum tilbaka miðað við þau skilaboð sem við erum að fá úr þessum könnunum. En eigum við þá að fara alveg á hinreitin að segja, hefðu nei, nú skulum við athuga hvort að það eigi ekki að setja fjármagn til að borga fyrir styttingu vinnuvikunar. Það var ekki verkefnið. Í dagvinnunni vorum við sameiginlega, við og starfsfólki að reyna að leysa þetta án aukinskostnaðar og án þjónustufalls til þess að ná báðum markmiðunum. Að geta hækkað laun og breytt vinnutímanum til þess að dreifa og minnka álagi. Við sjáum í könnunum að svona styttra skrepp hefur minnkað, fólk er að sinna það á styttingatímanum. Það var eitt af því sem við vildum sjá. Þannig að við erum auðvitað vissuleyti í miðri á, þetta er ekki mörg ár sem eru liðin, en ég held að getum bæði verið stolt að því að hafa verið brautryðjendur í þessu, að því hvernig við gengið, við skulum hafa opin augu gagnvart því að það er ýmislegt sem við þurfum að huga að í svona margbrotinni framkvæmd á svona mörgum og fjölbreyttum vinnustöðum. Og gerum það þá bara. Búin til betri vinnustæði áfram. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu, 3 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar í þessari röð. Kolbrún Baldursdóttir, Andrea Helgadóttir og Marta Guðjónsdóttir. Kolbrún, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir. Ég hef búin að gleyma hvað var gaman að hlusta á fyrrverandi borgarstjóra, en bara skemmtilegt að upplifa aftur hans málflutning, því að talandi að ýkja á annarkotn veg, já, forseti ágæta borgarstjórn ætla ég nú að segja fyrst, að þá eins mikið og borgarstjóra fannst ég kannski vera einhverjum pólnum, þá fór hann alveg yfir á hinn pólinn. En já, það er bara, ef að borgarstjóri hefur hlusta á ræðuna alveg, á þess að vera kannski ómikið að hugsa hvernig hann ætlaði nú að bregðast við, því að sennilega fór nú púðrið dálítið mikið í það, þá kom ég oft á mörgsunum að því að þetta er fólk var mjög spennt fyrir þessu og fyrir mjög marga hefur þetta bara komið vel út. En borgarstjóri þarf líka að geta þolað að þegar koma ábendingar, þegar að kallað eftir einhverjum breytingum, þegar að einhver segir, já þetta er frábært en það þarf að laga þetta. Þannig að það má ekki alveg vera þannig að haldið að þetta væri bara endalaust gott og aldrei mætti segja neitt meira það. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla svo sem ekki að biðjast velvirðingar á því að ég kannski dró fram jákvæðu þættina því mér fannst áherslan hafa verið á svona áskoranirnar eða það neikvæða, en þá er kannski komin einhver balans. Þegar við spurjum leikskólastjórana síðustu áramót hvernig gengur að koma styttingu vinnuvikunar fyrir, þá eru 21% sem segja mjög vel, 42% frekar vel, 22% hvorki né, 12% frekar illa og 3% mjög illa. Þannig að það er þarna ákveðin hópur sem þarf kannski aukinn stuðning til þess að sækja í sjóði á þeim sem þetta við gengið vel hjá og svo framvegis og við skulum ekki torfa fram með því. En þessar tölur kalla svolítið á við starfsánægjutölurnar sem ég var líka að fara yfir frá starfsfólkinu sem segir að í meginatriðum í langstærstu dráttum gengur þetta vel og það er ánægja með þetta og þetta verður skilað sínum markmiðum en ekki að öllu leyti og ekki alveg allstaðar og þannig að verkefnið heldur áfram. Ég ætla ekki að draga fjöður við það en heildarmyndin finnst mér svona, jákvæð í grunninn. Borgarstjóri hefur lokið við að svara ansvari og veiti þá ansvar öðru sinni Kolbrúnar Áslaugar Baldursdóttur, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, já og það var kannski það sem að við vildum kannski sjá að það kæmi ekki upp þessi pirringur. Það er einmitt ákveðin hópur að kalla eftir einhverjum breytingum sem þetta er ekki að virka nógu vel fyrir að því væntingarnar voru vissulega gríðarlega miklar.
og innan sama kannski, sömu starfsstöð eru 2 hópar og fyrir annan virkar þetta kannski alveg 100% og fyrir hinn alls ekki eins vel. Og þessi hópur, hann bara talsverður eins og kom fram í þessum tölum og hann að kalla núna og biðja svona einhvern stuðning og líka kannski meira fjármagn til þess að gera þetta auðveldara á þeim stöðum þar sem þetta mest krefjandi. Og þá þýðir ekkert að fara í einhverja skotgrafir og verða pirraður og verða hneykslaður á að þetta sé nú svo frábært. Sko við verðum líka að geta sýnt hérna smá hóvarð og lítillæti þó við teljum okkur vera að gera góða hluti. Og ég held að það sé alveg tímabært að viðurkenna það að þetta kosta þetta verkefni, átt að kosta og það hefði aldrei átt að vera þessi harka í því að þetta mætti ekki kosta krónu. Það setti strax þetta verkefni í svona ákveðna pressu að okkar mati. Og borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvaraðri sinni og svara þá andsvaraðri sinni borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, við skulum bara aðeins fjalla þetta með kostnað eða ekki kostnað. Það hefði alveg verið hægt að hugsa sér að það hefði verið forsenda í verkefninu að hækka laun minna en að stytting vinnuvikuna myndi kosta. Það er að segja að það væri borga fyrir í raun og veru styttinguna með minni launahækkun. En það var ekki niðurstaðan. Og ég nú bara það verkalýðssinnaður að mér finnst þetta sameiginleg niðurstaða í kjarasamningum og þessu samtali vera síðan sameiginlegt verkefni að því loknu að ná þeim markmiðum bæði varðandi launaliðinn. Það náttúrulega engin spurning það við borgum samkvæmt honum en líka varðandi útfærsluna og við réðumst ekkert í smá stórt verkefni til þess að vita miklu meira það hvort það væri hægt. Það var 2000 manna tilraunaverkefni. Það bara ótrúlega stórt en það lærðum við alveg gríðarlega mikið af því, meðal annars það að við treystum okkur að fara í þetta. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Tekur þá upp andsvar Andrea Helgadóttir. Gjörðu svo vel. Nú ekki alveg viss á formlegheitunum í þessu. Forseti. Forseti. Ég borgarstjóri, já. Ég gleðst yfir því að borgarstjóri Dagur B. Eggertsson skuli draga fram þessa kjarasamninga þar sem að stytting vinnuvikunar kom upp og talar það hér að það hafi alltaf verið markmiðið að ná fram styttingu og hækkunum án þess að af því hlýtist einhver kostnað vegna þess að þegar að við sátum þessa fundi og ég sat í samninganefnd Eflingar á þessum tíma og það var langt ferli sem að hófst á því að ekki átti að ræða einu sinni styttinguna var það alltaf okkar innlegg í þetta var að það væri óeðlilegt álag á starfsfólki og að ef að stytting ætti að vera eitthvað sem ætti að ræða við okkur að þá þyrfti það að koma fram þessi í rauninni hagnaður sem að myndi koma af því með tímanum að minnka álagið að fólk gæti sloppið út af vinnustaðanum fyrr eða vinnuvikan styttist og með því myndi nást fram árangur með því að viðveran batnaði og annað en það var alltaf okkar álit að álagi væri nú þegar orðið og mikið vettum ekki taka út þessa hluti með meira álagi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, þetta var mikið rætt og vangaveltur og ekki skilja með þannig að launahækkanirnar og styttingin áttu í heild ekki að kosta neitt. Launin hækkuðu og það kostaði en útfærslan og hinu átti að vera án þjónustuskerðingar og aukins kostnaðar og það var ekkert einfalt og það er alveg rétt að voru ákveðnar væntingar að viðveran myndi aukast á móti og þetta myndi draga úr veikindaforföllum og annað slíkt. Inn í þá mynd blandast hugsanlega eftirleikur COVID og bara mjög margt annað, bara hækkandi aldur starfsfólks að meðaltali og svo framvegis, þannig að við höfum ekki alveg séð þá lækkun sem við kannski hefðum viljað sjá varðandi veikindaforföllin. En það er kannski of snemmt að fullyrða eitthvað. Við sjáum allavega að
að uppgefið álag ekki rángátt, frekar rétt átt ef eitthvað en erfitt að draga mjög stóra ályktanir þar, satt verið að segja. Það bara dálítið svipað. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni. Andrea Helgadóttir, gjörðu svo vel. Já, álag í starfi í skólakerfinu, í leikskólum og annar staðar bara í sjálfu sér líka inni í allri þjónustunni sem snýr að því að umönnun. Þar bara álagið gríðarlegt og stytting vinnuvikunar átti að sjálfsögðu að miða að því að minnka álagið en ekki að auka það. Svo það var okkar viðhorf til þess að ræða styttingu vinnuvikunar vegna þess að við vissum að launahækkanir væru og yrðu alltaf takmarkaðar. Okkar markmið var aldrei að stytta vinnuvikuna með það markmið að auka álag. Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjóri, það sannarlega mikið álag í skólakerfinu, það mikið álag í leikskólum. Á undanförnum árum höfum við ekki bara horfst í augu við það heldur gripið til ýmsa aðgerða til þess að draga úr því, meðal annars fækka börnum að meðaltali per starfsmann, auka undirbúningstíma, við fjölguðum starfsdögum og við styttum vinnuvikuna. Ekkert gerir allt en allt gerir eitthvað og síðan náttúrulega vil ég trúa því, bara vegna þess að ég hef trú á lýðræði á vinnustöðum, að í raun samtalið og ferlið sem að styttingunni tengdist hafi nýst til að taka upp og fá inn raddir alls starfsfólksins á gólfinu hvernig það teldi vinnudeginum best háttað. Það hefur kannski verið mismunandi á mismunandi vinnustöðum en ég held að það sé einhver svona kúltúr sem sé góður að ræða hvernig vinnudeginum best fyrir komið, hvernig álaginu dreift á sanngjarnan hátt og að fólk sé þátttakandi og hluti í því að skapa góðan, metnaðarfullan vinnustað með góðum anda. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og veitir þá andsvar Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég tel að borgarstjóri sé algjörri afneitun þegar kemur að starfsmannaveltu á leikskólunum og þegar hann segir að tölurnar séu ýktar. Það hefði verið gott að hann hefði farið við tölurnar í máli sínu en ég skal bara gera það fyrir hann og upplýsa ykkur það hvernig staðan raunverulega hefur verið undanfarin ár. Haustið 2017 átti eftir að ráði 119,2 stöðugildi. Haustið 2018 átti eftir að ráði í 84,5 stöðugildi. Haustið 2022 153,7 stöðugildi. 2023 148,7 stöðugildi. Þannig að stytting vinnuvikunar og hún hefur ekki skilað sér í því að minnka starfsmannaveltuna. Þannig að það ágætt að borgarstjóri kynni sér þessar tölur áður en hann fer að fullyrða það að tölurnar séu ýktar. Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, tölurnar sem borgarfulltrúar nefna eru alls ekki tölur starfsmannaveltu, þær eru miklu hærri. Á hverju ári miklu fleiri, til dæmis ungt fólk sem kemur inn í leikskóla og fer aftur, þannig að starfsmannaveltu tölurnar eru hærri. Það tölur sem borgarfulltrúar nefna eru það sem upp á vantar í ráðningum á hverju hausti. Það ekki starfsmannavelta heldur mannekla. Og fyrir því eru nokkra skýringar. Í fyrsta lagi erum við að stækka kerfið á hverju ári, við erum að fjölga plássum og brúa bilið. Í öðru lagi þá erum við að fækka börnum per starfsmann sem hefur kallað á meira starfsfólk akkurát á undanförnum árum síðan 2018 þegar við byrjum að innleiða þetta í skrefum. Þannig á hverju ári höfum við verið að sækja meira og meira starfsfólk til þess að bæta aðstæður, til þess að fjölga plássum, til þess að veita eins góða leikskólaþjónustu og við getum í Reykjavík. En við skulum ekki blanda því saman við það mikilvæga viðfangsefni sem starfsmannaveltan, sem mjög mikil en meðal annars vegna þess að stóri hópar ungs fólks kynnast leikskólastarfi með að koma inn eitt ár eða í styttri tíma. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég tiltók að ég var að lesa tölur frá hausti og tiltekinna ára hér, en það lítur að segja sér sjálft
að mannekla skapast af mikill starfsmannaveldu þegar að fólk sífellt að hætta og það þarf að ráða á ný í störfin. Þannig að ég líti á þetta sem útúrsnúning frá borgarstjóra. Borgarfulltrúum lokið við að veita andsvöru sinni og svara þá andsvöru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, mannekla í raun, það ómönnuðu stöður sem eru eftir til þess að fullmanna leikskólana. Starfsmannavelta hvað þarf að ráða inn í mikið af stöðum í heild á hverju ári vegna þess að einhver hættir. Þetta hugsanlega einhverju leyti skylt, en þetta eru tveir mjög ólíkir hlutir. Bæði manneklan og starfsmannaveltan kallar eins var á aðgerðir til þess að bæta starfsumhverfi og það nákvæmlega þess vegna sem við höfum verið að fækka börnum per starfsmann, hækka launin, auka undirbúningstíma, stytta vinnuvikuna og gera ýmsa hluti inn í leikskólaumhverfinu, reyndar líka víðar í borgarkerfinu til þess að þróa metnaðarfulla og góða starfsstaði með starfsfólkin okkar. Þeim leiðangri verður aldrei lokið en við höfum verið að stíga mjög stór skref á undanfarnum árum sem ég held við verðum að minna okkur á að halda til haga þó að við séum og eigum að ræða á hverjum tíma þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir hverju sinni. Borgarstjóri hefur þá lokið við að svara öllum andsvörum og komið að næsta borgarfulltrúa á mælendaskrá, það Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Ég vil byrja á því að þakka borgarfulltrúa Kolbrúnu Áslaugar Baldursdóttur fyrir að setja þetta á dagskrá. Ég vil gjarnan, og það mjög gott að borgarstjóri Dagbjörg Eggertsson hefur farið mjög vel yfir það sem gert hefur verið áður og það mikilvægt að halda því til haga að Reykjavíkurborg hefur í rauninni reið á vaðið í því að bæta og gera starfsumhverfi leikskólana eitt það besta á landinu, ef ekki kannski mættu við alveg halda því til haga að segja það besta. Það líka rétt hjá Kolbrúnu Baldursdóttir borgarfulltrúa að það ýmislegt sem við höfum þurft að sem ýmsir agnúar sem hún fór yfir á því kerfi, en það hins vegar sem að bæði hefur komið fram í máli Andreu borgarfulltrúa og sem sagt Kolbrúnu Baldursdóttir borgarfulltrúa, þá náttúrulega eðlilega ekki hægt að fullyrða að álag per starfsmann hafi aukist þegar að viðkomandi fer frá því að vinna 40 tíma yfir í 36, það eitthvað sem að einfaldlega held ég að hnjóti nú bara þá staðreynd, en hins vegar hefur álag á stjórnendur og álag vegna mönnunar aukist og það mjög mikilvægt að halda því til haga sem að koma ágætlega fram í máli beggja þeirra sem að hafa komið hér upp, að álag á kerfið hefur aukist og við að bregðast við því á skóla- og frístundasviði og núna bara þessa dagana að halda vinnustofur þar sem að við að vinna með þeim skólastjórnendum og eins og borgarstjóri Dagbjörg Eggertsson kom ágætlega inn á að þá svona, gætu við sagt tæplega helmingur sem að á í erfiðleikum með það að finna út úr því hvernig þetta virkar. Ég líka mjög ánægð með það og aftur vil ég hrósa þeim meirihluta sem undan mér kom, það ekki einhver hluti sem ég gerði, það það bara að vera framsýn og fara inn í styttingu vinnuvikunar og taka á þeim þáttum sem að þeir fylgdu, en það sem að skiptir verulega miklu máli að gera sig grein fyrir að við þurfum einfaldlega að fara að horfa inn í leikskólakerfi allt saman og við þurfum að meta það út frá gæðum miðað við börnin sjálf og hvernig tíminn nýtist sem allra best og höfum við nú þegar sett af stað þá vinnu og við við að horfa í kringum okkur og sjá hvernig það sem hvernig við getum tekið það sem kallaði best practices með leyfi forseta, þar sem að við einfaldlega að velta fyrir okkur og lyfta upp steinum til þess að leita góðra fyrirmynda, en ég algjörlega sammála því að í Reykjavíkurborg hefur þetta verið sett í hendur á hverjum stjórnanda fyrir sig, hvernig vinnu styttingin útfærð og það ólíkt með að við til dæmis önnur bæjarfélög
og þar af leiðir að við erum í rauninni að valdefla stjórnendur til þess að takast á við þetta fyrir sig, en á sama tíma eru sumir sem að lenda í meiri vandræðum en aðrir. Og til upplýsingar þá höfum við í sem sagt hérna því að við erum að hlusta og við viljum styðja við leikskólastjórnendur og við viljum styðja kerfið þannig að það hérna geti unnið áfram sitt gæðastarf og því höfum við sett af stað starfshóp innan hérna skóla og frístundar sem að núna í rauninni að fara yfir það með öðrum hérna aðilum hvernig við getum sem best komið til móts við það sem að hvernig hægt að sníða kerfið og gera það ef hægt að segja straumlínulaga það miðað við það sem að við sjáum nú að eru agnúar sem þarf að fara betur í gegnum. Því það mikilvægt að við erum í fyrsta lagi stolt af því hvernig kerfið hefur verið búið til, en í öðru lagi erum við líka að horfast í augu við það að það eru ýmsir þættir sem þetta hefur haft í för með sér varðandi stjórnun, varðandi mönnun og svo framvegis. En öðru leyti þakka ég fyrir þessa umræðu hér. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, komið að lokum þessar dagskrárliðar og mun ljúka þeirra umræðu. Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég vil gjarna koma hérna upp í aðra ræðu og fá síðan að segja nokkur orð í lokin. Ég vil bara þakka þeim fyrir sem að tóku þátt í þessari umræðu, því að mér finnst hún mikilvæg og ég verð að fylgjast með og hlusta eftir, já, bara taka eftir þegar að leikskólakennarar og starfsmenn leikskóla hafa verið að tjá sig þessi mál og það hefur verið talsvert í umræðinu núna í seinni tíð og eins góð hugmynd og styttingin og við öll fögnuðum að sjálfsögðu að létta aðeins á þessum löngum vinnudögum fólks og sérstaklega þessum álagsstörfum að þá ekki þar með sagt að maður eigi bara að berja sér á brjóst og halda allt sér búið. Það fór fyrir brjóst á mér reyndar að þessi mikla klifun á því þannig í upphafi að þetta mætti ekki kosta eina einustu krónu. Og mér fannst það ganga á langt vegna þess að mér fannst erfitt að byrja eitthvað svona verkefni sem var dálítið óvissa með hvernig myndi ganga. Svona stífur á því sem meirihluti sem var að það mætti ekki kosta krónu. Það var hreinlega sagt, þetta má ekki kosta krónu. Það var náttúrulega bara mjög, já, mér fannst það ekki mjög skynsamlegt að segja svoleiðis því að það þurfti svolítið bara að meta og sjá hvernig þetta með hann að gengi. Auðvitað er frábært að auðvitað hefði getað gengið algjörlega frítt en það segir sér sjálf bara þegar að vaktadæmið kom inn í þetta og í ljósi manneklu og veikinda og álagsins sem fyrir að þá myndi það náttúrulega sannarlega aldrei alveg ganga og það hefur komið á daginn að þetta hefur kostað og hérna meira heldur en kannski jável nokkur hélt að myndi gera því að þetta virkilega hefur kostað og ég reyndar ekki fengið að heyra neitt hvað þetta hefur kostað í dagvinnu en auðvitað hefur það eitthvað kostað líka því að við þurfum að yfirmanna stundum til þess að myndi geta gengið. En kostnaðurinn fyrir það fólk sem að er með samviskubit að fara í styttingu þegar að til dæmis mikið manneklar á starfsstöðinni, það er líka dýrkeypt og við skulum aldrei gleyma því að vinna lengi undir álagi og þegar bætist við samviskubit að þú ert að leggja eitthvað á starfsfélagina því að þú ert að fara í styttingu sem þú átt rétt á. Það er frekar ónotaleg tilfinning. Við getum kannski reynt hérna í borgarstjórn og borgarfulltrúar að setja okkur í þau spor. En ég vil þakka þó fyrir það að borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir að mér fannst hún sýna með þessari umræðu skilning og eins og kom fram hjá henni að þá er búið að setja á laggirnar hóp sem á að rýna þetta og það er bara mjög jákvætt og það er kannski það sem ég var svona vænta þess að borgarstjóri myndi líka upplýsa mig og fagna því frekar en að ráðast á málið sem sagt. Það er einmitt akkurat kannski það sem við erum bara að kalla eftir hérna að nú heyrum við í fólki sem að þetta er ekki að virka fyrir nógu vel og það er þetta misræmi og þetta er svona bara svolítið kannski hips haps og það er að biðja að fá einhvers konar skoðun og einhverja lagfæringar og þá er það auðvitað okkar sem stjórnvald og með ábyrgðina
að bjóða upp á bæði hlustun, skilning og koma síðan inn með tillögu til úrbóta og sjá hvort að þetta eigi mitt eftir bara að verða ennþá betra. En mér langar kannski að lokum að vitna hérna í ritgerð, B.Ed. ritgerð eftir Mörtu Kristínu Jónsdóttur. Hún skrifaði áhrif af styttingu vinnuviku á gæði leikskólastarfs og í hennar niðurlagi með leyfi forseta kannski bara akkurat það sem að tekur dálítið saman umræðina og eins og tala út mínu hjarta. Og ég ætla að hefja lesturinn, ég á smá eftir þessa ræðu og vík til hliðar í þriðju ræðu með þar, við sjáum hvert ég kemst. En hún segir hér í lok ritgerðar sinna þegar rýnt í niðurstöður þá verður styttingin valda ákveðinni togstreitu hjá starfsfólki þar sem flestir eru fylgjandi og ánægðir með tilkomu styttingu vinnuvikunar og áhrif á líðan en á sama skapi veldur það ákveðinni vanlíðan að starfsfólk finnst það ekki ná að sinna börnunum betur, meira álag á samstarfsmenn og börnin. Margir svarenda í þeirri könnun sem að hún gerði þessi kona vilja halda í styttinguna en vilja að það verði komið á móts við leikskóla auka stöðugildi þar sem hægt sé að flétta skipulagið betur saman þannig að það komi betur út fyrir alla. Og áfram segir í þessum lokaorðum það á ábyrgð stjórnvalda og sveitarfélaga að taka umræðuna og það var það sem Flokkur fólksins var að gera hér og nú og koma með lausnir á því hvernig halda eigi gæði náms og tryggja öryggi ef ekki kemur til fjármagn til að leysa starfsfólk af inn á deildum. Í því samhengi kemur ekkert í stað starfsfólk nema annað starfsfólk. Og með leyfi forseta vil ég að ég víki til hliðar og komi aftur upp í loka ræðu. Borgarfulltrúinn hefur lokið ræðu sinni og tekur þá til máls aftur undir loka ávarpi. Gjörðu svo vel, Kolbrún Ásta Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla rétt að ljúka við að lesa loka orð í þessari B.Ed. ritgerð Mörtu Kristínar Jónsdóttur. Og þar segir ekki hafa verið gerðar margar rannsóknir á áhrifum á styttingu vinnuvikunar á leikskólum og skólastofum og því von að þessi rannsókn sem í þessari ritgerð muni nýtast til umbóta og sýna fram á mikilvægi þess að veita börnunum gæðamenntun. Og það væri óskandi að stjórnvöld tæki menntun barna á yngsta skólastiginu og alvarlega til þess að gera umbætur þannig að úr vegi verði að styttingin sé ekki tekin út á kostnað barnanna. Og síðan bara rétt að lokum sem mér finnst líka ótrúlega góðu punktur og ég ekki vissum að við höfum kannski svo mikið rannsakað eða kannað að það viðhorf foreldra á styttingu vinnuvikunar og með tilliti til líðan barnsins í leikskólanum. Það nú sennilega búið að gera einhverja könnun, ég sjálf ekki með tölur það eða hef ekki séð neitt nýlegt en ég held að það væri mjög mikilvægt kannski og ég beini því til skóla- og frístundasviðs og ráðs að kanna kannski með að heyra í foreldrum hvernig þetta að koma út á hinum ýmsu starfsstöðum því að það má telja alveg ljóst að þetta mjög mismunandi eftir því á hvaða leikskólum að ræða. Það bara ýmsar útfærslur og svona ýmis konar sem að og jável innan sömu starfsstöðvar sem að fólk auðvitað sjálfsögðu að bera sig saman og þetta virkilega sennilega virka vel fyrir einhverja misjafnlega fyrir einhverja aðra og kannski bara alls ekki fyrir síðan einhvern hóp sem að vonandi ekki stór en samt nokkuð. Þetta ekkert, við erum ekki að tala 10 einstaklinga hérna. Við erum að tala einhverja 10 sem að þetta ekki alveg einhvern veginn að koma vel við og þá þetta vandamál með að þessi svona andlega líðan með þetta og eitthvað stress sem fylgir þessu, eitthvað samviskubit og það ekki góði förunautur á vinnustað að þurfa að glíma við slíkt þegar að maður í rauninni að gera það sem maður búið að bjóða upp á og á að virka fyrir alla. Og þá læti þessu hér með lokið. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og umræða mál 4 á dagskrá borgarstjórnar í dag. Umræða aukið álag á starfsfólk leikskóla eftir að styttingu vinnuviku kom til framkvæmda að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins lokið.
Við tökum örstutt fundarhlé.
borgarstjórn. Það hefur komið fram ósk frá Sjálfstæðisflokki að fresta máli nr. 5 sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins deilibíla og ef enginn hefur mótmæli við því þá lít ég á að það sé samþykkt. Þá göngum við til máls nr. 6 sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins verndarmörk vegna friðlýsingar Grafarvogs. Til máls tekur frummælandi Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Þessi fyrirsögn á glærukynningunni sem ég vonaði sáið, hún segir halva söguna og ég ætlaði samt að segja hinn helmingin líka. En frá árinu 2021 hefur verið unnið að tillögu friðlýsingu Grafarvogs í samvinnu Reykjavíkurborgar og umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytisins. Við höfum nú oft fjallað friðlýsingar hér í þessum sal og mér svona skilja að fólk sé frekar hlynnt en ekki. Markmiðið að vernda mikilvægar fjöru vistgerðir og búsvæði fugla og eins og við vitum þá vogurinn vinsælt útivistarsvæði og það eru fá svæði eins aðgengileg fyrir fuglaskoðun og aðra náttúruupplifun í borginni. Friðlýsingin afar stórt skipulagsmál sem varðar fjölmarga íbúa, ekki bara í Grafarvogi heldur öllum austurhluta borgarinnar. Það hins vegar álitamál í þessu eins og öðru og það hversu stórt svæði skuli friðlýsa. Reykjavíkurborg hefur hingað til miðað við að verndarmörkin fylgi flæðarmálinu sem eru frekar þröng mörk. Guðlaugur Þór Þórðarson umhverfisráðherra hefur hins vegar lagt til að verndarmörkin fylgi göngustígu við norðanverðan Grafarvog en nái jafnframt inn á skógræktarsvæðið við Funaborg. Þaðan fylgi mörkin göngustígu í átt að Stórhöfða og síðan að lóðamörkum til og með Stórhöfða 45. Þaðan liggja þau síðan með Stórhöfða að Grafarlæk meðfram læknum 50 til 100 metra og síðan með göngustíg. Og já, þarna sjáum við kannski betur kortið, hún upplýstin sér nógu góð, hún sýnir nokkuð vel munin á þessum verndarmörkum. Þau verndarmörk sem hingað til hefur verið miðað við hjá borginni og því sem umhverfisráðherra leggur til. Það vantar kannski einhvern smá bút þarna austast en hann er mjög lítill. Þannig að þetta er að mestu leyti það svæði sem ræðir. Útvíkkun markana sem þetta myndi fela í sér til að vera samþykkt skynsamleg að mati Náttúrufræðistofnunar. Í umsögn stofnunarinnar segir að Grafarlækur sé mikilvægur fyrir lífríki Grafarvogs því hann sé stærsta inntak ferskvatns í voginn og skapi þannig aðstæður sem eru mikilvægar fyrir lífríki, ekki síst fuglalíf. Með slíkri útvíkkun svæðisins mun það einnig ná yfir jökulmenjar og menningarminjar í innanverðum Grafarvogi sem eykur gildi þessa sjálfsögðu í þágu fræðslu og útivistar. Kannski bara meira. Málið var tekið fyrir og tillaga ráðherra í umhverfis- og skipulagsráði Reykjavíkur í desember síðastliðnum. Þar samþykktu fulltrúar Samfylkingar, Framsóknarflokks, Pírata, Viðreisnar og VG að leggjast gegn tillögu ráðuneytisins verndarmörk friðlýsingarsvæðisins. Þeir vilja því að verndarsvæðið sé mun minna en ráðuneytið leggur til og að mörkin fylgi flæðarmálinu. Við afgreiðslu málsins í umhverfis- og skipulagsráði var lagt til að ráðherra útvíkkun verndarmarkanna yrði kynnt fyrir íbúaráði Grafarvogs og íbúasamtökum Grafarvogs. Þessum aðilum yrði þannig gefinn kostur á að skila umsögnum málið áður en ráðið taki endanlega afstöðu til þess. Samráðstillögunni var hins vegar hafnað af fulltrúum meirihlutans. Voru það vissulega vonbrigði að meirihlutinn hafi ekki viljað viðhafa þetta íbúasamráð og kalla fram álit íbúa í þessu stóra skipulagsmáli sem snertir alla Grafarvogsbúa og þó víðar væri leitað. Í kjölfar afgreiðslunnar var málið þó tekið upp í íbúaráði Grafarvogs og það var flutt sameiginleg tillaga
íbúasamtaka Grafarvogs, foreldrafélagi í Grafarvogi og fulltrúar Sjálfstæðisflokksins að íbúaráðið styddi tillögu ráðuneytisins stækkun verndarsvæðisins. Tillagan var samþykkt á fundi ráðsins í júní og hlaut þar stuðning með öllum greiddum atkvæðum, nema fulltrúar Framsóknarflokksins sem satt hjá. Það liggur sem sagt fyrir skýr afstaða íbúaráðsins og íbúasamtaka Grafarvogs í þessu máli. Nú auk þess hafa fjölmargir íbúar í Grafarvogi og nágrenni tjáð sig málið og ljóst að yfirgnæfandi meirihluti þeirra styður tillöguna útvíkkun verndarsvæðisins. Það því rík ástæða til þess að Reykjavíkurborg endurskoði verndarmörkin. Það hefur ekki verið gengið frá þessu, það ennþá var að vinna að þeim, en Reykjavíkurborg hefur þá ákveðna afstöðu en það rík ástæða til þess að Reykjavíkurborg endurskoði þessa afstöðu og útvíkki þau í samræmi við ekki bara vilja umhverfisráðherra, heldur íbúasamtakana, íbúaráðsins og almennan vilja Grafarvogs búa. Og það er tillagan sem liggur hér fyrir í dag. Eins og við vitum þá verið að skipuleggja næsta nágrenni þessa svæðis en það ljóst að ef það er miðað við þrengri verndarmörkin þá er alls engin trygging fyrir því að ekki verði með þessari væntanlegu byggð gengið inn á þetta svæði bara með einhverjum óafturkræfum hætti og það er alveg ljóst að það er ekki vilji íbúa í Grafarvogi. Við hljótum að taka tillit til þess að þegar að vera að skipuleggja nýtt hverfi sem er bara viðbót við Grafarvoginn, liggur beint af 2 ef ekki 3 hverfum Grafarvogs, þá sé áhersla lögð á að gera það í sem mestri sátt íbúa. Og að svo mæltu leggja þetta mál bara í traustar hendur borgarstjórnar. Borgarfulltrúi er lokið máli sínu, tekur þá til máls Dóra Björt Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í mars 2021 var það innmitt að frumkvæði Reykjavíkurborgar að óskað var eftir því við Umhverfisstofnun og Umhverfis- og auðlindaráðuneytið að hafið yrði formlegt samtal friðlýsingu 3 fjörusvæða í Reykjavík. Það er að segja Blikastaðakró, Grafarvog og Þangfjörusvæði í Skerjafirði. Samstarfshópur var skipaður vinnuna og undirbúningur hafinn. Friðlýsingu er þegar lokið á Blikastaðakró ásamt Leirvogi. Á fundi Umhverfis- og skipulagsráðs þann 29. nóvember 2023 var lagt fram erindi Umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytis með tillögu að beiðni ráðherrans Guðlaugs Þórs Þórðarsonar að stækka svæðið í Grafarvogi sem falla ætti undir friðlýsingu vogsins. Erindinu var svo vísað til umsagnar Umhverfis- og skipulagssviðs skrifstofu umhverfisgæða. Í kjölfar barst umsögn og byggt á henni var á fundi ráðsins þann 13. desember 2023 samþykkt að mæla með að haldið verði áfram með þau áform friðlýsingu Grafarvogs sem lagt var upp með. En ráðið leggist gegn tillögu ráðuneytisins stækkun marka friðlýsingarsvæðisins upp að Grafarlæk. Á þessum fundi lögðu fulltrúar Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar fram eftirfarandi bókun með leyfi forseta. Málið hefur þegar farið í opið umsagnarferli og mun gera það aftur. Umsögn Umhverfis- og skipulagssviðs er í meginatriðum samhljóða áliti Náttúrufræðistofnunar. Í umsögninni er lagt til að haldið verði áfram með þau áform friðlýsingu Grafarvogs sem lagt var upp með en ekki fallist á tillögu ráðuneytisins verulega stækkun marka friðlýsingar svæðisins. Við styðjum umsögnina og undirstrikum leið mikilvægi Grafarlæks í samhengi við skipulagsvinnu Keldnalandsins, bókun lokið. Svæðið innan Gullinbrúar er hverfisverndað í dag. En í greinargerð borgarinnar vegna áformaðra friðlýsinga er ekki gert ráð fyrir að mörkin nái eins langt inn á land eins og hverfisverndin gerir.
Við erum því að vernda þetta svæði umfram það sem við erum að tala hér að friðlýsa. Markmið með friðlýsingu Grafarvogs að vernda mikilvægar fjöruvistgerðir og búsvæði fugla, en Grafarvogur einn af fáum óspilltum leirusvæðum innan borgarmarkana og alþjóðlega mikilvægur viðkomustaður farfugla, einkum vaðfuglategunda. Grafarvogur einnig mikilvægur fæðuöflunarstaður fugla allt árið kring og þar sjást alla jafna margar fuglategundir. Enda var það svo að Reykjavíkurborg fór af stað með þetta verkefni að sínu einn frumkvæði að friðlýsa Grafarvoginn. Í umsögn Náttúrufræðistofnunar stækkunartillögu ráðuneytisins kemur fram að stofnunin telji skynsamlegt að skilgreina jaðar á friðlýsta svæðinu í Grafarvogi sem gott og gilt að gera og skoðað. Jafnvel upp að göngustígnum, það að segja kringum fjöru- og strandsvæði sjálft. En telji ekki ástæðu út frá hagsmunum verndargildis náttúruminja að víkka afmörkunina út fyrir göngustíginn. Í ljósi þessa legg ég til að við fellum tillögu þessa að víkka friðlýsingarsvæðið út að svo miklu leyti. Ég skil að þegar þið lesið textan þá sjáu þið ekki alveg hvað ræðir, en við erum að tala stórt svæði út frá því sem að við höfum lagt til, langt út í átt að Keldnalands uppbyggingunni. Við erum þegar að vernda stærra svæði með hverfisvernd og munum skoða verndun á grafarlæknum sérstaklega í skipulagsvinnu við Keldnalandi. Verið að skoða jaðarsvæðið sömuleiðis. Tillaga ráðherrans, sú sem liggur hér fyrir, gengur einmitt lengra en Náttúrufræðistofnun leggur sjálf til. Þó hún segja að kom ekki í veg fyrir að ganga lengra, þá sé ekki þörf á því. Þessu hefur ráðherra verið tjáð, en samt heldur ráðherran tillögunni til streitu. Hvers vegna ráðherra sem sjálfur býr þarna neðst í Grafarvogi leggur til að ganga lengra en Náttúrufræðistofnun leggur til og friða sinn eigin bakgarð og stóran hluta síns nærumhverfis veit ég eigi, en það lítur að teljast í það minnsta sérstakt að beita sér með þessum hætti. Við vitum sömuleiðis að yrði afmörkun með þeim hætti sem hér lagt til, gæti það haft neikvæð áhrif á uppbyggingu Keldnalandsins og borgarlínu á svæðinu. Það því farið að virðast sem ráðherra umhverfis- og loftslagsmála sé með þessu að gera það einu af sínum viðfangsefnum að vinna gegn einni mikilvægustu loftslagsaðgerð samtímans hér á landi sem borgarlína. Á sama tíma hefur hann í sinni stjórnartíð stimplað orkuskipti sem mikilvægustu loftslagsaðgerðina. En það ansi mikil einföldun á viðfangsefninu, en það PR-trix hefur þó virkað, jafnvel þó að standist ekki skoðun, en sé þó góður að gjalda vert af vissu mörgu leyti. Það hefur svo leitt af sér að sett hefur verið fram svo sviðsmynd að frekari virkjana sé þörf í þá loftslagsins. Sami ráðherra og reynir með eigin pennastriki að friðlýsa stærra svæði en þörf á samkvæmt fagfólki til að koma niður á uppbyggingu Keldnalandsins og þar með framgangi borgarlínu hefur skapað þann pólitíska umræðujarðveg að virkja þurfi umfram það sem sérfræðingar mæla með og að það sé hreinlega mikilvægt umhverfis- og loftslagsmál að virkja meira. Jafnvel þó að stóriðjan fái niðurgreidda orku og jafnvel þó að vanti skýran ramma sem tryggja að þessi umframorka nýtist í þá samdráttar gróðurhúsalofttegunda. Talandi ramma en nú verið að endurskoða rammaáætlun á beiðni þessa sama ráðherra. Því núgildandi rammaáætlun skilar ekki nægum árangri í hans huga, árangur því þá án takmarkum of tækifærin til að hunsa fagfólki þegar kemur að virkjanakostum. Sami ráðherra hefur beitt sig fyrir því að gera aðhaldsafli sem kallast loftslagsráð bitlust með því að krefjast þess að geta handvalið fulltrúa með því að biðja nokkrar tilnefningar til að velja úr frá hverjum tilnefningar aðila. Sami ráðherra hefur svo lagt fram loftslagsáætlun sem mun ekki ná markmiðum Íslands samdrátt í losun, nennir ekki hafa fyrir því að eigi samráði við fagfólkum aðgerðir sem að leggur til og virðist ekki hafa hugmyndum ábyrgð sína þegar kemur að stærsta losunarþætti Íslands. Ég held að ég velji frekar að hlusta á fagfólkið og legg eins og áður sagði til að þessi tillaga verði felld. Borgarfulltrúar lokið máli sínu óska eftir að koma upp í andsvar, það ekki rétt skilja á forseta? Einn hefur óska eftir að koma upp í andsvar og það Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það mætti nú margt segja ræðu Dóru Bjartar Guðjónsdóttur borgarfulltrúa og væri þetta svarin í löngu máli, en það erfitt að gera það því að við höfðum eiginlega gert samkomulag það að hafa þessa umræðu mjög stutta þar sem fundurinn langt kominn. En ég samt að segja að það ótrúlegt
með hvaða hætti að borgarfulltrúinn kýs einhvern veginn að fjalla sem minnst efni málsins en setur aðal svona púðrið í ræðunni í persónlegar árásir á Guðlaug Þór Þórðarson umhverfisráðherra og embættisfærslu hans og stefnu í alls ólíkum málum en hér eru til umfjöllunar. Við frábýðum okkur þannig málflutning og teljum að það hefur farið betur á því að það verður reynt að tína til efnisrök sem í meiri mæli sem tengjast málinu sjálfu heldur en að fara í slíkar árásir en þessi málflutningur dæmir sig sjálfur og við hörmum að það skuli vera ætlun meirihlutans að fella þessa tillögu sem margvísleg rök hafa verið færð fyrir og studd af meginhluta íbúa í Grafarvogi, íbúasamtök Grafarvogs og íbúaráðs Grafarvogs. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Hyggst borgarfulltrúinn svara andsvari? Nei. Þá umræðu þetta mál lokið og gengið til atkvæðagreiðslu tillögu númer 6 á fundi borgarstjórnar í dag verndarmörk vegna friðlýsinga. Gjörðu svo vel. Get ég fengið, forseti, má ég fara fram á frestun málsins? Það hefur komið fram ósk að fresta málinu. Borgarfulltrúinn getur óskað eftir að málinu verði frestað og borgarfulltrúinn þarf ekki að rökstyðja það. Það getur hver sem borið fram frestunartillögu, margoft gert hér. Við leggjum þá upp í atkvæðagreiðslu. Forseti mun fyrst leggja til frestunartillögu. Þeir sem eru samþykk því að fresta málinu, þeir sem eru samþykk. Forseti gerir örstutt fundarhlé. Atkvæðagreiðslu málið því ekki frestað og þá tökum við tillöguna sjálfa upp til atkvæðagreiðslu. Þeir sem samþykkja. Já, það vantar einn borgarfulltrúa í herbergið. Borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur vikið að fundi. Búið að færa það til bókar. Og mun ekki taka þátt í þessari atkvæðagreiðslu. Þá göngum við til atkvæða tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að vernda mörk vegna friðlýsingar. Þeir sem eru samþykkt tillögunni vinsamlega skrifi merki og það samþykki frá Sjálfstæðisflokki, þeir sem á móti kunna vera, og það eru atkvæði meirihlutans og hjásata hjá Sósíalistaflokknum og Vinstri grænum. Við höldum áfram dagskrá og höfum tæmt þá dagskrárliði sem umræða verður málefni.
Við förum í fundargerðir borgarráðs frá 19. september en þar er einn liður sem greiða þar atkvæði Það er 4. liður. Það er frá umhverfis- og skipulagsráði og kemur þar inn í borgarráð. Það er hlemmur á nágrenni og hlemmur umferðarskipulag, breyting og deiliskipulagi vegna gatnamóta við Katrínartún sem greiða þarf atkvæði Enginn hefur óskað eftir að taka til máls undir þeim lið. Og við erum einnig með fundargerð borgarráðs frá 27. september. Og enginn hefur óskað eftir að taka til máls undir þessum 2 fundargerðum. Þá göngum við til atkvæða. 4. lið, hlemmur og nágrenni og hlemmur og umferðarskipulag, þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlega skrifi merki. Og það er meirihlutinn Vinstri grænir og sósíalistar. Þeir sem á móti kunna vera. Sýnist mér vera Sjálfstæðisflokkurinn að öllu leyti. Og þá hafa verið lagðar fram fundargerðir borgarráðs frá 19. september og fundargerðir borgarráðs frá 27. september. Þá leggjum við hér fyrir fundargerð forsætisnefndar frá 27. september, fundargerð mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs frá 12. september, fundargerð menningar, íþrótta- og tómstundaráðs frá 13. september, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 23. september, fundargerð stafrænsráðs frá 25. september, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 8. og 25. september og fundargerð velferðarráðs frá 18. september. Enginn hefur óskað eftir að taka til máls undir þessum fundargerðum. Höldum við þá áfram. Eins og kom fram í upphafi fundar barst fundinum ósk borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks að leitað verði afbrigða við að taka á dagskrá tillögu að ráðast í tafarlausar neyðaraðgerðir til að bæta umferðaröryggi við gatnamót Sæbrautar og Kleppsmýrarvegar og var það upplýst að sú afgreiðsla færi fram í lok fundar. Forseti mun leggja til, það er einhver óróleiki í salnum. Forseti leggur til að borgarstjórn samþykki að taka tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins bætt umferðaröryggi við gatnamót Sæbrautar og Kleppsmýrarvegar á dagskrá með afbrigðum og að málinu verði frestað. Eru athugasemdir við þessa málsmeðferð? Ef ekki, þá er gengið til atkvæða tillögun á dagskrá með afbrigðum og fresta henni í einu lagi. Skoðast það samþykkt ef að enginn hreyfir mótmælum. Takk fyrir það. Þá geri ég ráð fyrir því að allar bókanir séu komnar inn. Hún óskiði eftir að við göngum til atkvæða. Það er sjálfsagt mál. Gert er örstutt fundarhlé.
atkvæðagreiðsla en ekki ef enginn hreyfir mótmæli. Það er sjálfsagt að verða við því. Ég mun endurtaka, forseti leggur hér til að borgarstjórn samþykki að taka tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins bætt umferðaröryggi við gatnamót Sæbrautar og Kleppsmýrarvegar og dagskrá með afbrigðum og fresta henni. Þeir sem eru samþykkir þessari tillögu vinsamlegast gefi merki. Og það er samþykkt með flestum greiddum atkvæðum. Og þá erum við með eina bókun að mér skilst sem þarf að lesa, ekki satt, 2. Ein er frá Friðjóni og ein er frá Kjartani. Búið er að senda þær til ritar, ekki satt? Nei. Kjartan, þú hefur 15 sekúndur. Friðjón, gjörðu svo vel, þú mátt kveikja á mikrofóninu. Hef ég 15 sekúndur til að lesa hana? Nei, þú mátt lesa, bara hægt og rólega. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins benda á að forsendur svæðisskipulags höfuðborgarsvæðisins eru brostnar og tímabært er að endurskoða vaxtamörk þéttbýlis á svæðinu. Mannfjöldatölur að baki vaxtamörkunum eru verulega vanáætlaðar og breytt samfélagsgerð hefur leitt af sér breytt búsetuform, lækkandi fæðingatíðni og öldrun þjóðar leiða til þess að til framtíðar verða færri hverja íbúð en áður. Forsendur að baki nýsamþykktum samgöngusáttmála gera ráð fyrir 50.000 fleiri íbúðum á höfuðborgarsvæðinu árið 2040 heldur en forsendur svæðisskipulagsins gera. Þá er ljóst að hátt í 10.000 íbúðir sem eru í áætlunum borgarinnar verða ekki byggðar fyrir lok skipulagstímans 2040. Munar þar mestu 7.500 íbúðir sem ætlunin var að byggja á Reykjavíkurflugvelli. Þá er ótalin íbúðað skuldin sem nú þegar er til staðar. Skortstefna Reykjavíkurborgar í húsnæðismálum, húsnæðisstefna Samfylkingarinnar, er einn vegamesti þátturinn í háu vaxtastigi. Úr skortinu verður ekki leyst nema með að byggja meira og ódýrar en stefna meirihlutans býður upp á. Til þess mun reynast nauðsynlegt að útvíkka vaxtamörkin og skipuleggja fleiri lóðir undir íbúðarhúsnæði í Reykjavík. Kjartan, ertu búin að senda á frábært, ritari búin að fá, þá má ég bara bjóða þér að lesa bókunina upp og kveikja á mikrofónum. Hljóðnemanum. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég kynni hér bókun borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins vegna tillögu eða afgreiðslu máls vegna friðlýsingar Grafarvogs. Við hörmum að borgarfulltrúar Samfylkingar, Framsóknarflokks, Pírata og Viðreisnar kjósa að fella tillögu Sjálfstæðisflokksins að rýmka mörk þess verndarsvæðis sem fyrirhugað er að friðlýsa í Grafarvogi. En hingað til hefur verið miðað við af hálfu Reykjavíkurborgar. Er að ræða afar stórt skipulagsmál sem snertir íbúa í Grafarvogi og nærliggjandi hverfum, enda er vogurinn afar vinsælt útivistarsvæði. Þessi afstaða meirihlutans gengur í berhögg við afstöðu íbúaráðs Grafarvogs, íbúasamtaka Grafarvogs sem og afstöðu flestra þeirra Grafarvogsbúa sem hafa tjáð sig málið. Afgreiðsla málsins sýnir að háleitar yfirlýsingar vinstri meirihlutans umhverfisvernd eru innantómar og merkingarlausar. Bókanir hafa verið lesnar. Stóðst með mikilli prýði, kærar þakkir fyrir það. Þá er okkur ekkert að vanbúnaðinn að slíta fundi. Klukkan er 18:51, fundi borgarstjórnar 1. október er slitið.